Fundur settur á Alþingi. Borist hefur bréf frá formanni Miðflokksins að Bergþór Ólason, 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, verði fjarverandi á næstunni. Í dag tekur því sæti á Alþingi 1. varamaður á lista flokksins í kjördæminu Sigurður Páll Jónsson. Hann hefur áður tekið sæti á Alþingi og boðinn velkominn til starfa að nýju. Borist hefur bréf frá formanni þingflokks Flokks fólksins að Inga Sæland, 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, mun ekki geta sinnt þingstörfum á næstunni. Í dag, fimmtudaginn 10. mars, tekur því Wilhelm Wessman, 1. varamaður á lista flokksins í kjördæminu, sæti á Alþingi sem varamaður fyrir hana. Kjörbréf Wilhelms hefur þegar verið rannsakað og samþykkt en hann hefur ekki tekið sæti á Alþingi áður og ber því að undirskrifa drengskaparheita stjórnarskránni. Ég vil biðja hv. þingmann að rita undir heitstafinn. Wilhelm Wessman hefur undirritað drengskaparheita stjórnarskránni og boðinn velkominn til starfa á Alþingi. Hv. þingmaður Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir hefur óskað eftir að taka til máls fundarstjórn forseta. Vænti ég. Virðulegi forseti. Ég kom hingað upp einaferðina enn í gær vegna sífelldra lögbrota Útlendingastofnunar í skjóli hæstv. Dómsmálaráðherra þar sem að stofnunin neitar að afhenda þinginu gögn sem að þingið þarf á að halda. Það var einhver ágreiningur það hvort að Útlendingastofnun bæri skylda til þess að afhenda þinginu gögn sem að þingið fór fram á. Allsherjar- og menntamálanefnd fór formlega fram á í lok desember síðastliðinn og ítrekaði í janúar. Hefur hæstv. Dómsmálaráðherra haldið fram í fjölmiðlum og annars staðar að ákvæði það sem Alþingi vísaði til, 51. grein laga þingsköp Alþingis, ætti ekki við í málinu. Nú hefur komið fram lögfræðiálit frá lagaskrifstofu þingsins sem að staðfestir það að stofnuninni ber að afhenda þinginu gögn samkvæmt þessari beiðni og bar raunar að gera það innan 7 daga eftir að beiðnin var lögð fram. Og í allra síðasti 1. febrúar sem að nefndin náðarsamlegast veitti stofnuninni frest til þess að veita gögnin. Það sem ég vil ítreka hér í dag beiðni mín til forseta þingsins, hæstv. forseta, að grípa inn í málið og tala fyrir hönd þingsins, gæta að virðingu þess og ég óska eftir svörum við því hvernig forseti hyggst bregðast við þessu valdaráni. Forseti hyggst halda áfram samtölum til þess að finna praktíska lausn á þeim málum sem þarna að ræða og mun í því skyni ræða við bæði nefndina og hæstv. Dómsmálaráðherra til þess að fylgja þessu eftir þannig að málið verði með einhverjum hætti leyst. Þá næstur á mælendaskrá hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson fundarstjórn forseta. Forseti, mig langar til þess að þingmenn íhugi aðeins súrrealismann í þessu máli. Þarna ráðuneyti einfaldlega að segja við þingið nei, þið fáið ekki gögn. Þetta á við öll mál. Þetta sambærilegt öllum málum þingsins, allri lagasetningu þingsins. Ef í einhverju öðru máli þingið að vinna að lagasetningu við hvaða mál sem og segir við ráðuneytið við þurfum gögn sem að útskýra þetta betur og þá á ráðuneytið að svara, að sjálfsögðu, útvega gögnin, að sjálfsögðu. Þetta ekkert öðruvísi en neitt annað mál sem að viðkemur eftirlitshlutverki þingsins, lagasetningu þingsins, því þetta nú einu sinni snýst að setja lög ríkisborgararétt, ekkert flóknara en það, þetta lagasetning þingsins og að framkvæmdarvaldið ætli að reyna einhvern veginn að snúa því út úr að nei, þetta varðar ekki eftirlitsskyldu þingsins, þar af leiðandi ætlum við ekki að láta ykkur fá gögnin, forkastanlegt. Þá tekur til máls að nýju hv. þingmaður Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir. Virðulegi forseti, ég vil bara rétt bæta við það sem ég var að segja hér áðan og langar að biðja hv. þingmenn að íhuga hvaða afleiðingar það hefur ef Alþingi lætur það óátalið að stofnun,
hvað þá í skjóli og að mér skilst samkvæmt fyrirmælum ráðherra, sinnir ekki lagaskyldu til þess að afhenda þinginu gögn samkvæmt þingskapalögum. Mig langar bara að biðja hv. þingmenn að íhuga það, hvaða fordæmi þetta setur ef við bregðumst ekki við, hvað sem fólki má finnast þetta tiltekna mál. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta hv. þingmaður Sigmar Guðmundsson. Virðulegur forseti, ég vil taka heils hugar undir þau orð sem hér hafa fallið í dag og undanfarna daga hér í þingsalnum þetta mál. Og ég myndi nú gjarnan vilja brýna forseta Alþingis aðeins meira til dáða. Ég efast ekki eina einustu mínútu það að forseti þingsins ber hag þingsins fyrir brjósti og vill veg þess sem mestan. En mér finnst svör forseta hér til okkar vera pínu veik. Það að halda áfram einhverju samtali við ráðuneytið, ráðherrann, við Útlendingastofnun, það myndi ég ekki flokka sem það að stíga svolítið fast til jarðar. Það bara einfaldlega þannig að það verið að hindra þingið í því að geta sinnt sínu hlutverki sem í þessu tilfelli að veita fólki ríkisborgararétt með lögum. Og mér finnst að forseti Alþingis, hæstvirtur, ætti að upplýsa okkur betur það hvað fram hefur komið í þessum samtölum og hvort honum finnist ekki full ástæða til þess að stíga núna fastar til jarðar þegar algjörlega búið að eyða allri óvissu það að þinginu ber að fá þessi gögn ef kallað eftir því. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. þingmaður Helga Vala Helgadóttir. Virðulegur forseti, ég tek undir orð hv. þingmanns Sigmars Guðmundssonar. Mér þykir ekki fullnægjandi meðferð á málinu hjá hæstv. forseta að íhuga að fara í einhvers konar viðræður við stjórnvöld sem eru að koma í veg fyrir að Alþingi geti uppfyllt sínar lagalegu skyldur. Hér ekki að ræða að neita að afhenda gögn sem fastanefnd biður vegna sinna eftirlitsskyldu. Þetta eru gögn sem lögbundið að Útlendingastofnun afhendi. Þannig að ég átta mig ekki alveg á því af hverju var yfirleitt verið að skoða þessu 51. grein, af því það í rauninni annars konar málsmeðferð. Hér bara að ræða að Útlendingastofnun, sem hefur verið falið þetta verkefni að taka á móti umsóknunum af framkvæmdarvaldinu, sem við getum bara ákveðið að hætta að hafa með þeim hætti, Útlendingastofnun skal hins vegar afhenda ákveðin gögn. Skal, og þetta ekki valkvætt. Útlendingastofnun skal útvega gögn frá lögreglu og skal veita umsögn. Það ekkert val, herra forseti. Þannig að nú þarf herra forseti að standa með þinginu og berja í borðið. Hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir tekur til máls fundarstjórn forseta. Virðulegur forseti, enn og aftur stöndum við hér og ræðum þetta mál. Og ég verð að viðurkenna, mér finnst býsna langt seilst þegar hér því haldið fram að það sé sífellt lögbrot að ræða hjá Útlendingastofnun í skjóli ráðherra. Svo öllum sé það ljóst, þá hefur Útlendingastofnun aldrei sagst ekki ætla að afhenda þessi gögn. Þetta snýst ekki það. Útlendingastofnun það fyllilega ljóst að henni ber að fara yfir þessar umsóknir og veita okkur umsögn. Þetta snýst tíma. Það engu að síður alveg ljóst að tíminn í mínum huga núna orðinn allt of langur. Og ég vænti þess, eins og við vitum að Útlendingastofnun búin að vera að fara yfir þessar umsóknir og búin að afhenda okkur hluta af þessum umsögnum sínum, að þau þurfa að klára það nú hið fyrsta. En eins og ég sagði hérna í gær, stóra máli að horfa til framtíðar. Hvernig viljum við hafa þetta? Og það það sem að allsherjar- og menntamálanefnd þarf að leggjast yfir núna. Við þurfum að finna framtíðarfyrirkomulag sem okkur öllum til sóma. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson. Forseti, það var beðið þessi gögn með 51. grein þingskapalaga að framkvæmdarvaldinu bæri að afhenda gögn innan viku. Það bara í lögum. Það kom svar nei, okkur ber ekki að framfylgja þeim lögum. Það eitthvað sem varðar eftirlitshlutverk Alþingis en ekki þetta verkefni. Það snýrist minnisblaðið sem við fengum að, jú víst, framkvæmdarvaldinu ber að afhenda Alþingi gögn samkvæmt 51. grein í þessu tilviki.
það var það sem ráðuneytið og stofnunin var að segja, við viljum ekki afhenda ykkur þessi gögn samkvæmt þingsköpum. Við segjum, jú, víst, og lögfræðiálit þingsins segir, það er rétt hjá okkur, rangt hjá ráðherra, rangt hjá Útlendingastofnun. Það á að afhenda gögnin. Þannig að það var víst reynt að koma í veg fyrir að Alþingi fengi þessi gögn. Það var fyrirsláttur að segja að við ætlum bara að gera það einhvern tímann þegar okkur hendar. Það var reynt að koma í veg fyrir það. Þá tekur til máls hv. þingmaður Sigmar Guðmundsson fundarstjórn forseta. Herra forseti, ég verð að segja það að orð formanns allsherjar- og menntamálanefndar, hæstv. þingmanns Bryndísar Haraldsdóttur, ollu mér svolítið vonbrigðum hérna áðan. Þetta snýst ekkert bara um tíma. Þetta snýst um það að það er fólk þarna úti í samfélaginu sem hafði væntingar um það að það yrði farið eftir ákveðnu verklagi sem hefur verið viðhaft í mörg ár. Og inn í þessu öllu er að það er einhliða verið að breyta því hvernig þingið hefur starfað með þessa hluti og unnið með þessi mál í gegnum tíðina. Þannig að þetta er ekki bara spurning um tíma, þetta er spurning um svona einhliða afstöðu ráðuneytis og stofnunar sem að valta yfir það hvernig þing hefur unnið þessi máli gegnum tíðina. Og það er fólk að holda á blóðu þarna úti sem hefur væntingar um að þetta verði gert með sama hætti og verið hefur undanfarin ár og jafnvel lengur. Og svo myndi ég nú gjarnan vinsamlegast vilja fara þess á leit við hæstv. Forseta Alþingis að hann gæfi okkur kannski pínu litla innsýn inn í það hvers konar svör hann hefur verið að fá við sínum málaleitunum þegar hann hefur haft samskipti við annaðhvort ráðuneytið eða stofnunina út af þessu máli. Máls tekur fundarstjórn forseta, hv. þingmaður Helga Vala Helgadóttir. Virðulegur forseti, já, þetta er auðvitað spurning um tíma, en það er líka verið að brjóta hér áratugalanga venju og Útlendingastofnun hefur tvisvar sinnum á ári auglýst tímafresti til að senda inn umsóknir ríkisborgararétt fyrir Alþingi. Það hefur verið 1. október og 1. mars ár hvert, tvisvar á ári. Þetta inngrip inn í venjubundið ferli hjá Alþingi er algjörlega ótækt og ég óska eftir því að hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir, sem líka er formaður allsherjar- og menntamálanefndar, geri ekki lítið úr því þegar framkvæmdarvaldið fer fram með þessum hætti gegn Alþingi. Alþingi er það mikilvæg stofnun og er með lögbundnar skyldur hvað þetta varðar og það hefur ekkert val um það. Okkur ber að gera það, okkur ber þá að taka ákvörðun eins og hv. þingmaður segir, að breyta þessari venju, en við gerum það ekki með því að vera þvinguð inn í það af framkvæmdarvaldi að áeggjan ráðherra að breyta því. Það er ekki þannig sem að hlutinni gerast. Ég óska eftir meiri virðingu fyrir störfum Alþingis. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta, hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson. Herra forseti, hv. þingmanni Bryndísi Haraldsdóttur þykir býsna langt seilst þegar því er hér haldið fram að það séu sífelld lögbrot hjá Útlendingastofnun í skjóli ráðherra að ræða. Ég er ekki sammála því að sé of langt seilst en það mætti kannski vera nákvæmara orðalag. Það eru sífelld lögbrot að fyrirskipan ráðherra. Eins og kom fram hér í ræðustól 10. febrúar, við erum alltaf búin að ræða þetta máli í næstum 2 mánuði af því að vandinn er búin að vera viðvarandi það lengi. 10. febrúar sagði hæstv. Dómsmálaráðherra að hann hefði falið stofnuninni að vinna með þessum hætti. Þvert á áratuga hefð í samskiptum Alþingis við stjórnsýsluna í þessum málum, þá fól ráðherra stofnuninni að haga sér svona. Og ég held, herra forseti, að það að eiga eitthvað samtal við nefndina og ráðherra um það hvernig eigi að koma þessu í betra horf, mér finnst það nú dálítið milt á þessum tímapunkti hjá hæstv. Forseta þegar 2 mánaða ítrekaðu brotavilji ráðherrans er mjög ljós. Til máls tekur fundarstjórn forseta, hv. þingmaður Guðmundur Ingi Kristinsson.
Virðulegur forseti, einu sinni kemur hérna upp og ég fann að halda að þetta sé ein mesta mála langa vitleysa sem ég var, minnst ég var á þessu þingu. Ég spurði mig hvort þetta fer að slá í met í vitleysu hérna á þinginu vegna þess að málið ekkert svo ofboðslega flókið. Ég skil ekki alla þennan tíma sem við tekið að leysa þetta mál og ég spyr mig ekki eiga sjálfskiptin að löng í dag og ekki að það að fara langa veg til þess að fá eitthvað svör í þessu mál vegna þess að sá sem ræður þessu og getur leyst þetta mál situr hérna einhverjum nokkra metra frá okkur og þannig að ég spyr mig bara hversu úrskupunum sér ráðherrann ekki til þess bara ég geti verið að leysa þetta mál og sýna þá allavega þinginu þá virðingu að við þurfum ekki að vera að ræða þetta hérna dag eftir dag og mér vonandi ekki næstu 2 mánuði. Tekið fyrir fyrsta dagskrármálið og undirbúinn fyrirspurnatími. Til svara eru forsætisráðherra, utanríkisráðherra, dómsmálaráðherra, háskóla-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra og menningar- og viðskiptaráðherra. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður K. Gunnarsdóttir og beinir fyrirspurn til hæstv. Forsætisráðherra. Virðulegi forseti, það algjör grundvallarskylda stjórnvalda hverju sinni það að verja öryggi borgaranna. Það þarf reglubundið stöðumat og stjórnvöld þurfa að hafa bæði þor og kjark til þess að gera það en ekki ýta sjálfkrafa kostum út af borðinu sem geta reynst þjóðinni mikilvægir til að verja landið og tryggja öryggi borgaranna. Ég tók reyndar eftir því að forsætisráðherra taldi með öllu óþarfi að tryggja viðveru varnarliðs hér á landi. Gott og vel, þetta getur verið að sé yfirlýsing ætluð til heimabrúks innan VG, en mér þykir verra að ekkert mat á samt að gera á öryggishagsmunum í þessu samhengi. Að minnsta kosti hefur okkur í utanríkisnefnd ekki verið kynnt það. Við þurfum að meta þetta og kortleggja hvernig okkar öryggis- og varnarhagsmunum best borgið, hvort sem að það í gegnum markvisst varnarstarf eða annað alþjóðlegt samstarf sem getur stuðlað að friði og öryggi. Og þess vegna höfum við í þingflokki Viðreisnar lagt fram tillögu alþjóðlegt samstarf í öryggis-, utanríkis- og varnarmálum. Varnarsamningurinn við Bandaríkin, hann einn af hornsteinum okkar Íslendinga þegar kemur að þjóðaröryggi og hann frá árinu 1951. Aðstæður eru verulega breyttar. Varnarsamningurinn þarf með ótvíræðum hætti að taka til netárása sem beinast gegn öryggi landsins. Hann þarf líka að taka til mikilvægis órofinna samgangna, innviða og samskipta Íslands við umheiminn á ófriðartímum eins og burðarflutninga, sæstrengja eða orkuöryggis. Þetta gerir samningurinn ekki í dag. Hann þarf að geyma skýr ákvæði verkferla. Þetta gríðarlega mikilvægt. Hann þarf að geyma skýr ákvæði verkferla og ábyrgð á töku ákvarðana komi til þess að við þurfum að virkja aðstoð Bandaríkjanna samkvæmt samningnum. Það ekki skýrt í dag, það ógnar öryggi okkar Íslendinga og það heldur ekki skýrt hversu langur þessi lágmarkstími þarf að vera til þess að aðstoð berist til landsins. Þannig að mín spurning til hæstv. Ráðherra í þessu ljósi, telur forsætisráðherra og formaður þjóðaröryggisráðs ekki ástæðu til þess að taka upp varnarsamninginn við Bandaríkin í þessu ljósi, ekki síst þegar við höfum í huga öryggi og varnarhagsmuni landsins? Til máls tekur hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Herra forseti, ég held að það sé mjög mikilvægt að Alþingi allt starfi og vinni samkvæmt hinni samþykktu þjóðaröryggisstefnu. Hv. þingmaður nefnir hér einn þátt hennar sem varnarsamningurinn við Bandaríkin, annar þáttur hennar aðildin að Atlantshafsbandalaginu en alls hún í 10 liðum og mér finnst ástæða til að vekja máls á því að því þetta að sjálfsögðu og eðlilega til umræðu núna. Þá ræðum við hvernig okkar öryggi sem best tryggt. Og ég vil leyfa mér að segja það á undanförnum 4 árum á vettvangi þjóðaröryggisráðs hefur verið unnið alveg gríðarlegt starf í því að fylgja eftir öllum þáttum þjóðaröryggisstefnunnar, öllum 10 þáttunum. Og yfir það ágætlega farið í þessari skýrslu framkvæmd þjóðaröryggisstefnunnar því það liggur algjörlega fyrir að það eru mjög margir þættir sem þarf að hafa í huga þegar við hugum að öryggi okkar borgara. Það netöryggi, það fjarskiptaöryggi. Og þegar við horfum á þau átök sem núna eru fyrir hendi, held ég að við getum algjörlega óhikað metið það svo
að sú áhætta felst ekki eingöngu í því sem við getum kallað hefðbundna hernaðarlega þætti, ekki síður í netöryggismálum, fjarskiptaöryggi og öðrum þeim þáttum sem lúta að því að við tryggjum öryggi mikilvægra innviða. Og að því hefur verið unnið. Hv. þingmaður spyr hér áhættumat og eins og hún þekkir vel þá var gefið út áhættumat af hálfu Þjóðaröryggisráðs 2021. Við erum núna búin að ákveða á vettvangi Þjóðaröryggisráðs að uppfæra það mat með hliðsjón af þessari stöðu til að geta lagt sjálfstætt mat á það hvað er mikilvægast að gera til að bregðast við. Enn fremur liggur fyrir og það hefur komið fram að viðbúnaðaráætlanir Atlantshafsbandalagsins fyrir öll svæði bandalagsins hafa verið virkjaðar, sem þýðir það að þau svæðin sem eru 5, að þar er alls staðar sérstök viðbúnaðaráætlun í gildi og að sjálfsögðu tökum við fullan þátt í því. En næsta skref á vettvangi Þjóðaröryggisráðs er að uppfæra þetta mat þannig að við getum lagt sjálfstætt mat á það hvar þörfin er í raun og veru brýnust. Og tekur til máls að nýju hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Virðulegi forseti, þetta er athyglisvert. Forsætisráðherra sem situr í ríkisstjórn sem að meðal annars Sjálfstæðisflokkurinn er aðili að, getur ekki sagt hér skýrt og klárt að það eigi að taka upp varnarsamningi við Bandaríkin sem er frá árinu 1951 í ljósi þjóðarhagsmuna, þjóðaröryggis. Það segir ekki skýrt í samningnum hversu langan tíma Bandaríkjamenn hafa til þess að bregðast við ef við köllum eftir aðstoð. Það segir ekki skýrt þar. Og svo að skýla sig bak við eitthvað áhættumat sem var gert fyrir ári síðan. Þegar aðstæður hafa gjörbreyst í heiminum. Það er eitthvað mjög erfitt og viðkvæmt hér í gangi. Og ég vona að það sé ekki stefna Vinstri grænna sem leiðir til þess að við sýnum ekki festu og ákveðni strax í okkar viðbrögðum við því hvernig við eigum að verja okkar öryggi, treysta okkar öryggi. Þannig að spurningin er einföld. Mun ráðherra beita sér fyrir því að taka upp varnarsamninginn við Bandaríkin í ljósi þess að hann geymi skýrari ákvæði til þess að verja okkur Íslendinga, ekki bara fyrir netöryggi, heldur líka til þess að vita það hversu langan tíma Bandaríkjamenn ætla sér til þess að bregðast við ef við óskum eftir aðstoð þeirra í óöruggum aðstæðum. Ég greinilega sé að það er allt í pati hér á ríkisstjórnarbekknum. Ég skil vel að það sé svo. Til máls tekur hæstv. forsætisráðherra að nýju. Já, herra forseti, já, ég verð nú að segja það að þessi spurning kemur mér meira á óvart en mín svör. Og mér finnst það svona varasamt hjá hv. þingmanni að vera sá þeim fræjum hér að varnarsamningurinn standist ekki tímans tönn. Hann er fyrir hendi, hann hefur verið uppfærður 2 sinnum, 2006 og svo 2016 og það er ekki bara mitt mat sem formanns Þjóðaröryggisráðs sem hv. þingmaður vill helst reyna að láta líta hér tortryggilega út, heldur mat ríkisstjórnarinnar á þessu sé ekki þörf. Þetta sé algjörlega skýrt sem og aðildin að Atlantshafsbandalaginu sem einnig er kveðið á í þjóðaröryggisstefnunni. Þannig að ég held nú að hér sé hv. þingmaður að grípa til ákveðinna mælskubragða. Ég held ekki að það sé ástæða til að grípa til slíkra mælskubragða þegar ástandið í heiminum er jafn alvarlegt og raun ber vitni. Ég held að það sé engin ástæða til þess að koma hér upp og reyna að láta líta svo upp að íslensk stjórnvöld séu ekki að gera allt sem í þeirra valdi stendur til að tryggja öryggi íslenskra borgara leið og við leggjum það að mörkum sem við getum til þess að koma í veg fyrir þær hörmungar sem fólkið í Úkraínu stendur frammi fyrir og við erum að beita okkur með mannúðaraðstoð og öðrum þáttum. Ég held að samstaðan sem hér hefur verið á þingi sé eitthvað sem við ættum að reyna að halda í, herra forseti, þegar ástandið er jafn alvarlegt og raun ber vitni. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson og beinir fyrirspurn til hæstv. forsætisráðherra. Herra forseti, að undanförnu hafa þingmenn stjórnarmeirihlutans hver af öðrum komið fram og lýst því yfir að þeir hafi uppgötvað að það sé þörf fyrir meiri orkuframleiðslu í landinu. Það hefur nú verið reynt að benda á þetta í allmörg ár en vakið takmarkaða athygli hjá þessari ríkisstjórn. En nú hefur hæstv. forsætisráðherra bæst í þennan hóp og tekur undir það að það muni þurfa að auka hér framleiðslu á orku, virkja meira. Þetta er nú meðal þess sem kemur fram í nýrri skýrslu sem að stjórnvöld létu taka saman, þar sem að
kemur á daginn að það muni þurfa að auka orkuframleiðslu 125% meðal til að ná markmiðum ríkisstjórnarinnar orkuskipti. En hvernig stendur á því að ekki var hugað að þessu sem hlýtur nú að vera grundvallaratriði í orkuskiptum? Hvers vegna var ekki hugað að orkunni sjálfri þegar ríkisstjórnin var að undirbúa og kynna áform sín eða markmið að minnsta kosti í loftslagsmálum? Ég geri mig grein fyrir að loftslagsstefna ríkisstjórnarinnar var fyrst og fremst hugsuð sem einhvers konar pótemkin tjöld í skýrsluformi. En hefði ekki verið skynsamlegt að huga að framleiðsluhlið málsins og því hvernig menn myndu standa að því að uppfylla hana? Hvað sem því líður þá spyr ég nú hæstv. Forsætisráðherra: hvernig verður farið að því að tryggja næga orkuframleiðslu á Íslandi næstu árin? Og nú bið ég tiltölulega einfalt og skýrt svar, ekki erindi eins skemmtilega og þau geta nú verið frá hæstv. Ráðherra eins og við heyrum stundum hér en ættu betur heima á flokksfundi hjá Vinstrihreyfingunni – grænu framboði, heldur skýr svör til Alþingis. Hvernig sér hæstv. Forsætisráðherra fyrir sér að hægt verði að auka orkuframleiðslu á Íslandi eins og þörf er fyrir? Hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir svarar fyrirspurn. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni leiðbeiningarnar framgöngu í ræðustóli og við getum jafnvel saman sett á laggirnar lítinn skóla fyrir þingmenn þau málefni. Hv. þingmaður virðist vera undrandi á því að það hafi komið fram í mínu máli að það sé eðlilegt að horfa til þess að frekar verði virkjað. Ég vil bara minna hv. þingmann á að hér var lögð fram árið 2020 þriðji áfangi rammaáætlunar til afgreiðslu þingsins. Þeirri afgreiðslu var ekki lokið og þar með talið ekki þeim kostum þar sem þar var áætlað að setja í nýtingarflokk. Þannig að ég held að sú yfirlýsing mín þurfi ekki að koma hv. þingmanni á óvart að ég telji eðlilegt að við mótum hér skynsamlega stefnu nýtingu grænnar orku og tryggjum leið þetta mikilvæga jafnvægi milli verndar ósnortinnar náttúru og nýtingar á grænni orku. Fyrir mér fer það saman að ná loftslagsmarkmiðum og vernda náttúruna og þess vegna hef ég talað fyrir því að við horfum til fjölbreyttra kosta þegar kemur að virkjunum, nýtum tækniþróun eins og frekast er unnt og ég vil minna á það að það er fyrirhugað frumvarp það til að mynda stækkanir á virkjunum þurfi ekki að fara í gegnum rammaáætlun eins og verið hefur, sem ég tel mjög skynsamlegt skref til að mynda. Síðan vil ég nefna það í tengslum við skýrsluna, þar sem settar eru fram 6 sviðsmyndir sem ég tel að kalla á það að stjórnmálin ræði það í hvað viljum við nýta orkuna. Vissulega er það svo að ég tel að við eigum að nýta þessa orku í orkuskipti hér á landi. Mér finnst það vera forgangsmál okkar en það eru ýmsar aðrar hugmyndir hér sem hv. þingmaður þekkir vel útflutning á orku og annað slíkt. Forgangsmálið á að vera að mínu viti orkuskipti hér innanlands. Þannig getum við gert áætlanir okkar út frá það sem ég vil kalla skynsemisrökum, þar sem við höfum faglega ferla í því að flokka virkjunarkosti út frá þessum sjónarmiðum sem ég fór yfir hér. Til máls tekur að nýju hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, það er ánægjulegt að hæstv. Ráðherra skuli taka undir það og ítreka það að það þurfi að virkja meira og framleiða meiri orku á Íslandi. Mér þykja það ákveðin tímamót miðað við hvernig umræðan hefur verið hér að undanförnu og það er líka jákvætt að hæstv. Ráðherra telji rétt að við framleiðum sem mest á Íslandi, ef ég skildi hæstv. Ráðherra rétt. En ráðherrann virðist fyrst og fremst horfa til rammaáætlunar. En fyrir aðeins fáeinum dögum má segja að hæstv. Fjármálaráðherra, formaður Sjálfstæðisflokksins, hafi nánast gefist upp á rammaáætlun, að minnsta kosti gefið út loka viðvörun, svo má segja, hér í ræðustól, gagnvart þessari tilraun sem hefur nú staðið í áratugi, að ef að það tækist ekki að klára rammaáætlun, þá væri betra að hverfa frá verkefninu í heild og taka aftur fyrir hvern virkjunarkost fyrir sig og afgreiða hann sérstaklega. Mun hæstv. Forsætisráðherra tryggja það að 3. áfangi rammaáætlunar og svo 4. áfanginn muni klárast hér og þar verði að ræða
næga virkjanakosti til þess að standa undir orkuþörfinni? Til máls tekur að nýju hæstv. Forsætisráðherra. Herra forseti, já, ég vil nú ítreka út af lokaorðum hv. þingmanns til að standa undir orkuþörfinni. Ég vil kalla eftir því líka að við leggjum mat, stjórnmálin leggi mat á þær sviðsmyndir sem þarna eru teiknaðar upp. Sumar hafa verið meiri í fréttum en aðrar, en ég held að það sé full ástæða til þess að við ræðum það í hvað viljum við nýta orkuna. Í hvað ætlum við að nýta orkuna, því hún er ekki ótakmörkuð gæði og mín sýn er þess vegna að það eigi að vera þessi skýra forgangsröðun til innlendra orkuskipta. Því ég tel að vernd náttúru og loftslagssjónarmið verði bæði að fara saman hér og það finnst mér mikilvægt. En hv. þingmaður spyr svo rammaáætlun. Já, síðasta rammaáætlun var samþykkt þegar Vinstri græn voru í ríkisstjórn, þannig að síðan var samþykkt einn kostur ef ég man rétt á árinu 2015 þegar Hvammsvirkjun var sett í nýtingarflokk eða einhver hluti rammaáætlunar ef ég man rétt. Ég hef alltaf talið þetta besta tækið, því þar með erum við að horfa heildstætt í raun og veru á einhverja mynd þar sem við getum náð þessu jafnvægi, sem ég trúi því að langflestir þingmenn vilji ná milli verndar náttúru og því að tryggja græna orku til mikilvægra verkefna. Tekur til máls hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kristrún Frostadóttir, og beinir fyrirspurn til hæstv. Forsætisráðherra. Virðulegi forseti, hetjuleg barátta Úkraínumanna fyrir frelsi sínu hefur kallað fram ótrúlega samstöðu vestrænna ríkja gagnvart innrás Rússa. Efnahagsaðgerðir sem beinast að Rússum eru af sögulegum toga. Að sama skapi rennur nú upp fyrir heiminum mikilvægi þessara tveggja landa í heimshagkerfinu enda miklar framleiðsluþjóðir. Efnahagslegu áhrif stríðsins verða mikil og munu dreifast allan heim. Þær efnahagslegu fórnir sem Íslendingar þurfa að færa eru þó í engu samhengi við fórnir Úkraínumanna fyrir frelsi sínu. En staðreyndin er engu að síður sú að högg munu dynja hér á efnahagnum og það fellur ekki jafnt á fólk. Viðkvæmni gagnvart verðlagsbreytingum er mismikil og það hlýtur að vera markmið stjórnvalda að koma í veg fyrir að efnahagsáfall sem stríðinu fylgir bitni á ungu fólki og tekjulágu fólki hér á landi. Verðbólgan er nú 6,2%, hingað til fyrst og fremst er það húsnæði sem hefur hækkað 25% á 2 ára tímabili, önnur slík hækkun á tímabili þessarar ríkisstjórnar sem drífur áfram verðbólguna. Vaxtahækkunarferli er farið hratt af stað. Við förum inn í þetta ástand með stóran hóp af ungu fólki sem er mjög skuldsett vegna óhæflegra verðhækkana á húsnæðismarkaðnum. Bensínlítrinn er kominn upp í 300 krónur og þetta er bara toppurinn á ísjakanum. Við í Samfylkingunni og fulltrúar fleiri flokka í minnihlutanum teljum mikilvægt að ráðstöfunartekjur ákveðinna hópa rýrni ekki of vegna þessara kostnaðarkreppu. Ríkið er með tól til að dreifa svona álagi. Við höfum nú þegar lagt fram tillögur mótvægisaðgerðir fyrir umrædd heimili. Styður hæstv. Forsætisráðherra slíkar mótvægisaðgerðir? Þá tekur til máls hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir og svarar fyrirspurn. Herra forseti, ég tek undir með hv. þingmanni að þær hörmungar sem fólkið í Úkraínu stendur frammi fyrir láta þetta allt annað blikna, en það breytir því ekki að við þurfum að vera meðvituð þau efnahagslegu áhrif sem þetta stríð getur haft á okkur. Og síðast í gær var fundað í ráðherranefnd efnahagsmál með Seðlabankanum til að leggja mat á þau áhrif. Hv. þingmaður kom hér inn á olíuverð sem hefur hækkað nærri 20% í kjölfar innrásarinnar, hefur auðvitað mikil áhrif á hitunarkostnað og rafmagnskostnað í Evrópu. Það getur aukið verðbólguvæntingar því við erum auðvitað öll nátengd eins og hv. þingmaður kom hér inn á. Þannig að staðan hefur auðvitað breyst með róttækum hætti á þessum 2 vikum sem liðnar eru, þar sem við vorum einmitt að ræða verðbólguna hér í þessum sal og hvernig við myndum takast á við hana. Við getum séð fram á að efnahagsbatinn verði hægari og brokkingari en áður var útlit fyrir. Hins vegar erum við að þeim stað sem maður horfi inn á við út frá okkar hagsmunum. Þá hefur verð á áli verið gott og sömuleiðis gott verð fyrir útfluttar sjávarafurðir. En hins vegar ef það dregur úr efnahagsbati helstu viðskiptalöndum Íslands eftir Covid þá getur það haft áhrif hér og þetta veit hv. þingmaður og þetta veita hv. þingmenn. Við vitum ekki enn
hver áhrifin geta orðið á ferðaþjónustu, hvaða áhrif hefur stríð á ferðavilja og væntanlega það breytilegt eftir löndum. En hvað varðar sértækar aðgerðir þá það mín skoðun að við eigum að huga sérstaklega að þeim sem höllustum fæti standa. Íslensk heimili almennt standa vel vegna þess að kaupmáttur hefur vaxið, einkaneysla hefur verið sterk, vanskil mjög lítil hjá þeim sem eru inni á fasteignamarkaðnum. En það sem þarf að horfa til fólki á leigumarkaði og það sem þarf að horfa til fólki sem hefur ekki komist inn á fasteignamarkaði. Það sem við höfum auðvitað séð mikla fjölgun fyrstu kaupenda á undanförnum árum, þá breytir það því ekki að það ennþá mjög þungt að fara inn á þennan markað. Þess vegna hef ég sett af stað sérstakan hóp húsnæðismálin sem á að skila sér tillögum núna fyrir 1. apríl, þar sem á að meta sérstaklega stöðu þeirra sem höllustum fæti standa á þeim markaði. Til máls tekur að nýju hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kristrún Frostadóttir. Virðulegi forseti, ég þakka hæstv. Forsætisráðherra fyrir yfirferð á efnahagsmálum. Það fór ekki mikið fyrir svörum við hvað eigi að gera nú. Mér langar til þess að ítreka það að vanskilatölur eru margra mánaða gamlar tölur. Við erum að tala hvað að fara að gerast núna næstu mánuði. Það liggur fyrir að þessar verðlagshækkanir munu rata mögulega í kjarasamningaviðræður í haust. Og það einfaldlega ábyrg efnahagsstjórn að reyna að komast á undan þessum vanda. Og þrátt fyrir ég fagni því að sé verið að boða hér breytingar mögulega á húsnæðismarkaðnum, þá vitum við öll hér inni að þetta langtímaverkefni. Það mun taka mörg ár að vinda ofan af aðstæðum á húsnæðismarkaði. Í millitíðinni stendur fólk, viðkvæmir hópar sem hæstv. Forsætisráðherra vissulega segist standa með, höllum fæti. Við munum sjá þetta birtast í haust í kjarasamningum, þá fáum við aftur af stað víxlverkun launa og verðlag sem þekkt fyrirbrigði hér. Ætlar ríkisstjórnin að beita sig fyrir því að fara í sértækar aðgerðir til að koma í veg fyrir að við lendum aftur í verðbólguhækkunum strax í haust? Ég ítreka spurninguna, hvað ætlar ríkisstjórnin að gera á næstu vikum, ekki á þessu kjörtímabili? Hæstv. forsætisráðherra tekur til máls öðru sinni. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni sömuleiðis fyrir yfirferð efnahagsmál og kjarasamninga kærlega. Að sjálfsögðu skiptir máli hvernig tekst til í aðdraganda kjarasamninga og ég var að koma af fundi þjóðhagsráðs sem var í morgun þar sem sitja einmitt aðilar vinnumarkaðarins. Sá undirbúningur er löngu hafinn, þar sem við erum meðal annars að ræða afkomu þeirra sem lakast standa en einmitt húsnæðismálin hafa verið stóra áherslumáli því það þar sem stjórnvöld geta beitt sér þannig að það bæði hafi áhrif á þróun efnahagsmála en ekki síður lífskjör fólks því þetta svo gríðarlega stór þáttur í því sem hver og einn þarf að leggja af mörkum. Þess vegna átakshópurinn farinn af stað, þess vegna mun hann skila núna vormánuðum tillögum að því ég alveg sammála hv. þingmanni. Við höfum gert mjög margt á undanförnum árum, þessi ríkisstjórn í því að koma af auknum krafti inn á húsnæðismarkaðinn, í gegnum stofnframlögin, í gegnum hlutdeildarlánin. Það þarf að skoða hvernig við getum byggt ofan á það. Því að mínu viti það algjörlega ljóst að húsnæðismál eru velferðarmál og það þarf aðkomu hins opinbera til þess að tryggja öllum þak yfir höfuðið. Þar standa ákveðnir hópar höllustu fæti eins og ég kom að í fyrra svari. Þá tekur til máls hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásthildur Lóa Þórsdóttir og beinir fyrirspurn til hæstv. forsætisráðherra. Virðulegi forseti. Verðbólga mælist í dag 6,2%, þriðjung þeirra verðbólgu að rekja til hækkandi húsnæðisverðs. Húsnæðisverð hefur undanfarið hækkað í veldisvexti og fjölmörg dæmi um spákaupmennsku á íbúðamarkaði. Íbúðir sem eru auglýstar aðeins nokkrum mánuðum eftir sölu á langtum hærra verði og helstu greiningaraðilar spá áframhaldandi framboðsskorti á íbúðum. Húsnæðisliðurinn hefur í gegnum vísitöluna keðjuverkandi hækkunaráhrif á húsnæðisverð og hefur þar með skelfileg áhrif á heimilin. Þær fjölskyldur sem sitja fastar í viðjum verðtryggðra lána mega horfa upp á eignarhlut sinn minnka hver mánaðamót, að auki bætast einnig hækkandi fasteignagjöld við útgjöld heimilanna. Leigusamningar eru að jafnaði vísitölutengdir þannig að leiga hækkar einnig gríðarlega hjá þeim sem ekki hafa komist inn á húsnæðismarkað. Kjarabætur lífskjarasamninganna að þurrkast út. Ljóst að grípa þarf til aðgerða strax til að vernda heimilin frá hörðustu áhrifum verðbólgunnar. Flokkur fólksins vill húsnæðisliðinn úr vísitölunni. Við höfum lagt fram frumvarp þess efnis sem nú til umfjöllunar í efnahags- og viðskiptanefnd.
Hæstv. Innviðaráðherra hefur einnig lýst þeirri skoðun sinni að tilefni sé til þess að taka húsnæðisliðinn út úr vísitölunni. Því spyr ég hæstv. forsætisráðherra, er hún sammála Flokki fólksins og hæstv. Innviðaráðherra að nú þurfi að taka húsnæðisliðinn úr vísitölunni og mun hún styðja frumvarp Flokks fólksins þess efnis? Til máls tekur hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir og svarar fyrirspurn. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir fyrirspurnina sem tengist þeirri sem hér var á undan og ég bara vil vísa til þess hóps sem settur hefur verið af stað til þess að leggja til frekari tillögur og ég vil minna á það að sá árangur sem hefur náðst í því að tryggja hér aukið framboð á húsnæði kemur til vegna tillagna þessa hóps þegar hann var síðast settur á laggirnar 2019. Í gegnum þær tillögur var ráðist í aukningu á stofnframlögum, í breytingar á í raun og veru fyrirkomulagi húsnæðismála hjá hinu opinbera. Húsnæðis- og mannvirkjastofnun hefur í raun og veru fest sig í sessi sem lykil stefnumótandi aðili þegar kemur að húsnæðismarkaðnum og við réðumst síðan í hlutdeildarlánin. Þannig að þessi hópur er farin aftur af stað. Viðfangsefnin eru önnur núna en þau voru þá og það tengist einmitt ekki síst verðlagsþróun en ekki síður skorti á framboði. Og að því hv. þingmaður gerir hér sérstaklega að umræðu efni húsnæðislið vísitölunnar, þá held ég að rót vandans sé miklu heldur skortur á framboði. Því við erum að horfa hér á mannfjöldaspá Hagstofunnar og við erum að horfa á spár íbúðir á markaði og við erum að sjá að þetta fer ekki saman. Það er ekki verið að byggja nægjanlega mikið húsnæði. Þrátt fyrir að í gegnum stuðning stjórnvalda eða stuðningur stjórnvalda hefur í raun og veru verið komponent eða þáttur í þriðjungi allra nýrra íbúða á síðustu 2 árum. Og það er mikið umhugsunarefni. Við þurfum að huga því hvernig við getum komið inn með enn sterkari hætti til þess að tryggja þetta framboð. Þegar kemur á húsnæðislið vísitölunnar, þá var þetta tekið til ítarlegrar umræðu á síðasta kjörtímabili. Í samráði við aðila vinnumarkaðarins var fenginn hér sérstakur sérfræðingur í málefnum vísitölunnar til þess að leggja á þetta mat. Niðurstaðan varð og við það voru allir aðilar sáttir, aðilar vinnumarkaðarins líka, að fara ekki í það að taka húsnæðisliðinn úr vísitölunni. Þetta væri ekki lausn á vandanum. Við þurfum að horfa á rót vandans, herra forseti, og þar þurfum við að horfa á framboð á húsnæði. Til máls tekur að nýju hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Ásthildur Lóa Þórsdóttir. Þannig að svarið er sem sagt að ekki eigi að taka húsnæðisliðinn úr vísitölunni af því að virðulegi forseti. Þannig að af því að rót vandans sé skortur á framboð á húsnæði sem aftur veldur hækkunum í vísitölunni. Hvernig er sú hækkun fólkinu í landinu að kenna? Hvernig er þetta réttlæta það að skortur á framboð á húsnæði sem er fyrst og fremst yfirvöldum að kenna, hvort sem það er sveitarstjórnum eða ríkisstjórninni, og hvernig er þetta réttlæta það að velta þeim vanda yfir á fólkið í landinu? Og ætlar ríkisstjórnin ekki að grípa til neinna almennra aðgerða, eiga þær allar bara að vera sértækar fyrir ákveðna hópa, hvað á að gera fyrir unga fólkið, hvað á að gera til að sporna gegn spákaupmennsku sem keyrir upp íbúðaverðið, hvað á að gera til þess að auka framboð íbúða vegna þess að þessi hópur, hann virkaði nú bara hreinlega ekki neitt. Og hvenær á að gera það? Og hvernig sér hæstv. forsætisráðherra kjaraviðræður haustins fyrir sér fari allt sem horfi án þess að ríkisstjórnin grípi inn með raunhæfum hætti eins og með því að taka húsnæðisliðinn úr vísitölunni? Fólkið þarf aðgerðir núna. Hæstv. forsætisráðherra svarar fyrirspurn öðru sinni. Herra forseti, sá hópur sem ég vitnaði til sem hv. þingmanni finnst ekki neitt, hann er skipaður með aðkomu fulltrúa fólksins. Það er að segja aðkomu fulltrúa stjórnmálanna, verkalýðshreyfingarinnar, atvinnurekenda, sveitarfélaga. Þar situr þetta fólk saman sem skilaði góðum tillögum síðast sem tryggði stóraukið framboð á íbúðum. Það hefur sjaldan verið byggt meira en á þessum árum vegna aðkomu hins opinbera ríkisins. Og við skulum hafa það í huga, herra forseti, þegar við ræðum þessi mál. Þar með er ég ekki að segja að vandinn sé leystur. En við þurfum líka, þegar við tökum ákvarðanir aðgerðir, að vera viss að þær styðji við þau sem einmitt þurfa á því að halda. Og ég hef rætt það hér áður og þar vil ég sérstaklega nefna þau sem eru á leigumarkaði, sem er bæði ótryggur en líka mjög næmur fyrir verðhækkunum, en ekki síður þau sem eru utan fasteignamarkaði.
og komast ekki inn á þennan fasteignamarkað. Þess vegna settum við af stað hlutdeildarlánin. Þau hafa gengið vel og við þurfum að huga að slíkum aðgerðum, herra forseti. Þá tekur til máls hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Arndís Anna Kristínadóttir Gunnarsdóttir, og beinir fyrirspurn til hæstv. Dómsmálaráðherra. Virðulegi forseti. Þegar flóttafólk sækir hér alþjóðlega vernd á það rétt samkvæmt lögum á því að þeim sé skipaður talsmaður. Talsmaður samkvæmt lögunum talar máli umsækjanda og gætir hagsmuna hans við meðferð málsins gagnvart íslenskum stjórnvöldum. Frá árinu 2014 hafa lögfræðingar á vegum Rauða krossins á Íslandi sinnt þessu hlutverki að megninu til. Fyrir stuttu þá tók hæstv. Dómsmálaráðherra þá ákvörðun á sérdeilis ógegnsæjan hátt, og ég ætla að leyfa mér að segja af ákveðnu virðingarleysi við Rauða krossinn og við umsækjendur alþjóðlega vernd hér á landi, að framlengja ekki samkomulag við Rauða krossinn þessa þjónustu. Það fyrirkomulag sem nú komið í ljós að mun taka við, það er þannig að Útlendingastofnun skipar fólki talsmann úr hópi lögmanna utan úr bæ. Á heimasíðu Útlendingastofnunar stendur síðan, með leyfi forseta: faglegt skilamat. Svo tryggja megi gæði þjónustunnar verður virt faglegt skilamat með kaupunum þar sem Útlendingastofnun leggur mat á frammistöðu talsmanna. Við mat á frammistöðu talsmanns verður meðal annars litið til þess hvort starfshættir talsmanns hafi stuðlað að skilvirkri málsmeðferð og sanngjarnri afgreiðslu, hvort viðtöl og gagnaafhending hafi einkennst af fagmennsku og samviskusemi, og hvort talsmaður hafi brugðist vel við ef fram koma ábendingar annmarka sem bæta þyrfti úr. Í ljósi þessa langar mig að spyrja hæstv. Dómsmálaráðherra hvort hann sjái ekki augljósan hagsmunaárekstur í hvað þetta faglega skilamat varðar, hvort hann sé þeirrar skoðunar að þetta standist lög miðað við hlutverk talsmanns, en fyrst og fremst vil ég spyrja hæstv. Dómsmálaráðherra: var þetta innan gæsalappa faglega skilamat samið með vitund og vilja hæstv. Dómsmálaráðherra? Til máls tekur hæstv. Dómsmálaráðherra Jón Gunnarsson og svarar fyrirspurn. Virðulegur forseti, fyrst af öllu þá vil ég gera athugasemdir við það sem kemur hér fram hjá hv. þingmanni, að þessi ákvörðun að breyta þjónustuaðila við skipun talsmanns þeirra sem eru hér að leita hælis hafi verið gert á ógegnsæjan hátt og á óvirðingu við flóttamenn og Rauða kross Íslands. En þetta er svo sem í takt, virðulegur forseti, við annan málflutning fólks í þessum málefnum, þar sem reynt að fara fram með gífuryrðum og fullyrðingum sem auðvitað standast síðan enga skoðun og ekki rökstudd. Hér er spurt að því hvort að þau mælanlegu viðmið sem Útlendingastofnun hefur birt og verði lögð til grundvallar til að meta það störf þeirra sem taka að sér þessa talsmannaþjónustu í framtíðinni samkvæmt samningi við stofnunina, hvort að þau hafi verið samin með minni vitund og mínu samþykki og hvort að ég telji þau fullnægjandi. Ég hafði ekkert séð þessi viðmið neitt sérstaklega áður heldur en að þau voru birt, frekar heldur en þessa auglýsingu sem birtist til þess að auglýsa eftir lögmönnum, lögfræðingum til að sinna þessari lögbundnu þjónustu okkar við þá sem að leita hér til okkar og biðjum vernd. Ég geri ráð fyrir því að það er mikið fagleg þekking til innan stofnunarinnar á einmitt þessari málsmeðferð og ég bara geri ráð fyrir því að þarna séu talin upp þau atriði sem að stofnunin telja þurfa að vera til grundvallar til þess að þjónustan gangi sem best fyrir sig, sé skilvirkust, og það er eðlilegt að stofnunin birti eitthvað slíkt mat þannig að þeir sem að taka að sér þessi störf í framtíðinni að þeir viti að hverju þeir ganga. Til máls tekur að nýju hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Arndís Anna Kristínadóttir Gunnarsdóttir.
Virðulegi forseti, ég þakka hæstv. Dómsmálaráðherra fyrir svarið þó hann hafi ekki svarað einni spurningu minni sem var sú hvort að hann sé þeirrar skoðunar að þessi viðmið standist lög í ljósi hlutverks talsmanns umsækjenda alþjóðlega vernd. Það sem að þarna það Útlendingastofnun sem hefur eftirlit með því hvort að talsmenn séu að standa sig, hvort að stofnuninni finnist viðkomandi vera að vinna samviskusamlega og þetta verður ekki skilið öðruvísi en svo en að stofnunin líti svo á að hún geti hætt að skipa tiltekna lögmenn ef að þeir haga sér ekki gagnvart stofnuninni. Síðari spurningi sem mig langaði að beina til hæstv. Dómsmálaráðherra hvort að hann myndi telja, við berum þetta saman við önnur mál þar sem stjórnvöld skipa fólki talsmann eða verjanda, svo sem í sakamálum, hvort að hann teldi það eðlilegt að hægt væri að taka lögmenn af lista lögreglunnar yfir hugsanlega lögmenn, hugsanlega verjendur í sakamálum, ef þeir færu ekki að fyrirmælum lögreglu og höguðu sér gagnvart henni. Þá svarar fyrirspurn öðru sinni hæstv. Dómsmálaráðherra Jón Gunnarsson. Virðulegur forseti, hvort að þau viðmið sem að Útlendingastofnun setur sér til þess að mæla þann árangur sem að samstarfi við ákveðna lögmenn, hvernig þeir skila sinni vinnu gagnvart stofnunum sem samið standist lög eða ekki. Ég hef ekki heyrt neinn ágreiningur það að það standist ekki lög. Ég tel reyndar sjálfur mjög eðlilegt að stofnunin leggi til grundvallar einhver viðmið í því hvernig þjónustan mæld þegar verið að kaupa hér aðkeypta þjónustu af lögmönnum úti í bæ og að það að mínu mati eðlilegt að slíkt sé birt þannig að það viti allir aðilar svona hvað er skoðað til þess að endurmeta það hvort að aftur keypt þessi þjónusta. Varðandi það hvort að lögreglan eigi að skipa verjanda til lögfræðinga og ég geta ráðið því. Ég ætla ekki að blanda því í þessa umræðu. Ég hef ekki áhyggjur af því að þeim málum sé ekki sinnt af kostgæfni. Spurningum lokið. Tekið fyrir annað dagskrármálið stjórnsýslu. Hv. þingmaður Jóhann Páll Jóhannsson óskar eftir að taka til máls fundarstjórn forseta. Virðulegi forseti, ég finn mig knúinn til að taka til máls hérna undir þessum lið. Nú gerist það hérna á þinginu trekk í trekk þegar hæstv. Forsætisráðherra spurð húsnæðismál og aðgerðir í þágu tekjulágra heimila og skuldugra heimila að ráðherra vísar sérstaklega til þess að það sé fólki á leigumarkaði sem hafi það verst og þar þurfi að bretta upp ermarnar og grípa til aðgerða. Og svo vísað til hóps húsnæðismál sem sé að störfum og svo framvegis. Nú það þannig að þegar lífskjarasamningurinn var undirritaður hérna 2019 þá gaf einmitt hæstv. Ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttur launafólki ákveðin loforð sem lúta einmitt að þessum hópi. Loforð réttarbætur fyrir leigjendur, ákveðnar skorður við svona skyndilegri hækkun leigufjárhæðar, leiguverðs og svo framvegis. Ákveðnar varnir á þessum sturlaða leigumarkaði. Þetta var lagt fram á síðasta kjörtímabili, nokkrum dögum, nánast eða 2 vikum, kannski í mesta lagi fyrir þinglok. Það var ekki einu sinni mælt fyrir þessu og stóð augljóslega ekki til. Nú átti það að koma inn í janúar, samkvæmt þingmálaskrá, enn bólar ekkert á því, þannig að ég vil spyrja forseta hvernig þessu miði, hvort þetta mál komi núna fram á næstunni. Og það væri auðvitað fróðlegt að heyra það líka frá fulltrúum ríkisstjórnarinnar og stjórnarliða. Hvort þetta séu bara orðin tóm leigjendur eða hvort það verði staðið við þetta. Forseti getur ekki svarað þessari spurningu hér á staðnum en skal afla upplýsinga þetta. Hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kristrún Frostadóttir, tekur til máls fundarstjórn forseta. Virðulegi forseti, ég vil taka undir þessar athugasemdir hv. þingmanns. Hér kemur alltaf upp sama svarið. Það stýrihópur sem verið að skipa, það nefnd sem í vinnslu.
fólki virðist vanta bara þingmál til að leggja fram. Við í stjórnarandstöðunni lögðum til að mynda fram þingsályktunartillögu fyrir nokkrum vikum síðan þar sem við leggjum til úrbætur fyrir þessa hópa. Ef fólki vantar hugmyndir þá eru þær til staðar. Það er alltaf verið að endurvinna sömu klausuna, fá sama hópinn að borðinu, svo gerist ekkert. Það er verið að hampa sér fyrir staðreyndir sem að bara í rauninni þessar endurteknu staðreyndir sem standast ekki skoðun. Ég meina, við heyrðum það í gær frá Húsnæðis- og mannvirkjastofnun til að mynda þessi þriðjungur af opinberum íbúðum sem eiga að hafa verið byggðar í fyrra. Það var ekkert þriðjungur, það var markmiðið einfaldlega. Það er verið að vitna hér í gömul fyrirheit sem hafa ekki staðist og svo er þeim lofað aftur. Þannig ég tek undir með hv. þingmanni. Hvar eru þessi þingmál? Hafið ekki bara áhuga á því, hæstv. ríkisstjórn, að samþykkja okkar þingsályktun? Til máls tekur fundarstjórn forseta, hv. þingmaður Þórunn Sveinbjarnardóttir. Hæstv. forseti, ég tek undir með félögum mínum í Samfylkingunni. Við þurfum að fara að sjá þessi stjórnarfrumvörp og þessi stjórnarmál. Við erum komin fram í mars, það var kosið í september ef ég man rétt og það hlýtur eitthvað að fara að ganga undan þessari ríkisstjórn. Skárra er það nú. En ég bý að þeirri reynslu að hafa setið í átakshópnum sem að skilaði tillögum til ríkisstjórnar Katrínar Jakobsdóttur fyrir 2 árum rúmlega. 40 tillögum í húsnæðismálum. Sumar þeirra hafa verið settar í farveg, en þar var af hálfu aðila verkalýðshreyfingarinnar lögð þung áhersla á stöðu leigjenda á húsnæðismarkaði. Þung áhersla. Og þar hefur ekki bólað á neinum tillögum. Og það þýðir ekki að koma hér upp dag eftir dag og skreyta sig með frösum eitthvað sem að kannski hafi gerst eða markmiðið hafi verið þegar að þau markmið hafa ekki verið uppfyllt. Og ég skora á hæstv. forseta að setja nú tangirnar á ríkisstjórnina og láta eitthvað fara að gerast hérna. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta, hv. þingmaður Ásthildur Lóa Þórsdóttir. Já, ég vil taka undir, virðulegi forseti, ég vil taka undir hérna með þeim sem hér hafa talað, aðgerða er þörf strax. Það var ekki ætlun mín hérna áðan og ég held að hæstv. forsætisráðherra hafi vitað það að gera lítið úr þeim sem voru í þessum hópi sem var rætt. En það varð ekkert úr aðgerðum, ekki neitt. Og ég hef séð greiðsluseðili frá janúar 2020 fyrir leigu upp á 280.000. 2 árum síðar, sama fjölskylda, sama hús, greiðsluseðill upp á 310.000. Ef allt fer sem horfir þá hækkar leiga 20.000 í viðbót ofan á allt annað. Og það eru kjaraviðræður í haust. Ríkisstjórnin hefur það í hendi sér hvernig verkalýðshreyfingin mætir til leiks. Hvort hún mætir vitandi það að eitthvað hafi verið gert eða hvort hún mæti og verður þá krafin skynsemi þegar ekkert hefur verið gert. Ég ætla að segja það að kröfur til þess að bæta fólki hverja einustu krónu af þessu eru skynsamlegar vegna þess að það er hrein heimska að fara á eitthvað sem ekki, fara fram á eitthvað sem dugar ekki fyrir útgjöldum. Þannig að ég fer fram á að ríkisstjórnin geri eitthvað sem allra fyrst. Þá tekur til máls hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson fundarstjórn forseta. Forseti, ég tek hjartanlega undir með hv. þingmanni Jóhanni Páli Jóhannsssyni. Þingmálaskráin er rosalega mikilvægt plagg fyrir Alþingi. Þannig að ríkisstjórnin að koma og segja hvaða mál þingið þarf að undirbúa sig undir að afgreiða. Og gefinni reynslu stenst það aldrei. Það er gagnslaust plagg. Það hjálpar okkur nákvæmlega ekki neitt til þess að undirbúa störf okkar hérna, að skipuleggja störf okkar. Ekki neitt. Og að mínum mati þá er það forseta að vera dálítið harður við það að það sé staðið við þessa þingmálaskrá. Þetta á að vera ákveðinn samningur framkvæmdarvaldsins sem kemur hérna, þingið, þetta er það sem þið þurfið að undirbúa okkur fyrir, skipuleggja ykkur fyrir. Og það er forsetið sem þarf að sinna því að framfylgja þessum þingmálasamningi í rauninni. Því að þetta er okkar vinna og okkar tími sem fer í að undirbúa okkur fyrir verkefni sem að ríkisstjórnin segist að leggja fyrir þingið, svo kemur ekkert og það er tímaeyðsla fyrir okkur að vera eitthvað að undirbúa okkur fyrir eitthvað sem að er svona brotið
gríðarlega oft. Ég legg það til hæstv. Forseta að sýna þessu núna alvarlegan skilning og ganga á eftir ríkisstjórninni að það sé staðið við þingmálaskrána. Tekur til máls að nýju hv. þingmaður Jóhann Páll Jóhannsson fundarstjórn forseta. Já, virðulegi forseti, eins og ég kom inn á hérna áðan þá lofaði ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttur því samhliða lífskjarasamningunum 2019 að hæstv. Þáverandi félagsmálaráðherra Ásmundur Einar Daðason myndi standa hérna fyrir lagabreitingum. Það átti að gerast á síðasta kjörtímabili til þess að verja leigjendur, þessa viðkvæmu hópa sem hæstv. Forsætisráðherra svo annt fyrir verðhækkunum á leigumarkaði. Þetta loforð var bara svikið á síðasta kjörtímabili. Þáverandi ráðherra lagði þetta frumvarp fram, ég búinn að gá að því, 2 dögum fyrir þinglok. Nógu seint til þess að tryggja að það yrði ekki samþykkt. Eftir standa leigjendur varnarlausir á gersamlega sturluðum leigumarkaði. Núna átti frumvarpið að vera komið fram 31. janúar. Það er komin 10. mars og þetta frumvarp hvergi. Og hæstv. Forsætisráðherra sér ekki einu sinni ástæðu til þess að sitja hérna í salnum meðan við tölum þetta. En samt svarar hún öllum spurningum kjaramál og húsnæðismál með því að vísa til þess að leigjendur eigi bágt. Hvað gert fyrir þennan hóp? Ekki neitt. Þetta allt í plati. Allt í plati. Hv. þingmaður Logi Einarsson tekur til máls fundarstjórn forseta. Herra forseti, það gengur nú nógu erfiðlega að draga með töngum svör upp úr ráðherrum og það þarf nú sennilega stórvirkari verkfæri til þess að fá þau til að leggja fram mál vegna þess að þau draga lappirnar og vísa í samráðshópa. Hér liggja fjölmörg frumvörp fyrir frá stjórnarandstöðunni sem hægt væri að samþykkja, en líklega á að nota gamla trikkið. Við getum ekki samþykkt eitthvað sem að stjórnarandstaðan gerir. Við ætlum að gera eins og að gert til dæmis í tilfelli banns við olíuleitar sem að hv. þingmaður Andrés Ingi lagði fram og það fékk ekki afgreiðslu en er svo á þingmálaskránni núna. Svo ekki sé nú talað neyslu afglæpavæðingar frumvarp hv. þingkonu Halldórar Mogensen. Spurningin hlýtur að vera fyrir hvern vinnum við hérna inni? Fyrir hvern vinnum við, bæði þing og ráðherrar? Við hljótum að hvetja stjórnarliða núna til að taka þó að skoða málin sem komur frá stjórnarandstöðunni sem að geta verið líkleg til þess að laga þann vanda sem að minnstakosti Framsóknarflokkurinn hefur talað fyrir að þurfi að gera. Til máls tekur hæstv. ráðherra Lilja Alfreðsdóttir í fundarstjórn forseta. Virðulegur forseti, ég vildi byrja á því að fagna því hversu miklar umræður efnahagsmál hér í þinginu og það löngu tímabært og það mjög ánægjulegt að sjá nýliða hér fjalla efnahagsmál af miklum þunga og mikilli ástríðu og koma jafnvel með ágætistillögur. Það svo að verðbólga orðin 6,2% og helmingurinn af þeirri hækkun húsnæðisliðurinn, helmingurinn. En hvað að gerast þarna? Það auðvitað þannig að það skortir framboð. Það skortir framboð. Og hver ætli beri nú mikla ábyrgð á því að það skorti framboð hér á höfuðborgarsvæðinu? Ja, það nú Samfylkingin. Og ég ætla að leggja það til að hv. þingmaður Kristrún Frostadóttir boði til félagsfundar hér í Reykjavík og ræði framboðsmálin við borgarstjórn í Reykjavík, þann ágætismann Dag B. Eggertsson. Tekur til máls fundarstjórn forseta hv. þingmaður Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, það þarf enginn að vera hissa því að við þurfum að ræða til dæmis þingmannamálaskrá ríkisstjórnarinnar vegna þess að þetta árlegur viðburður sem ég hef komið á þing.
það dembist allt inn, seint og síðan meir, allt fer í hnút. Og við verðum líka átt okkur á því að þingið þetta er svolítið furðuleg stofnun vegna þess að það var auðvitað samþykkt lög um málefni fatlaðra, lögfesting samnings Sameinuðu þjóðanna. Það er ekki búið að klára það. Það var samþykkt mál um hagsmunafulltrúa aldraðra. Horfið. Það virðist ekki hvorki duga að samþykkja lög né að fá þingmálaskrá lagða fram, en við megum ekki gleyma í sambandi við leigumarkaðinn að þeir sem eru núna í verstri aðstöðu fólk sem á lægstu almannatryggingabótum og þarf að borga leigu. Þetta er fólki sem fékk engar hækkanir sína, nema mestalagi 1% minna heldur verðbólgan og það eftir á. Þetta er fólkið sem núna að ströggla og þetta er fólkið sem á að hjálpa en ríkisstjórnin ætlar sér alls ekki að hjálpa. Tekur til máls fundarstjórn forseta, hv. þingmaður Guðbrandur Einarsson. Virðulegur forseti. Forsætisráðherra hæstv. Sagði í ræðu hér áðan að rót vandans væri húsnæðisskortur og ráðherrar í ríkisstjórn Íslands hafa greinilega komið sér saman um að kenna borgarstjórunum í Reykjavík um það allt saman. Þrátt fyrir að sá meirihluti hafi kannski staðið sig best allra meirihluta á Íslandi í því að úthluta lóðum. En annað mál sem að mig langar að nefna hér, það er ekki hægt að leysa húsnæðisskort á morgun, en það er hægt að setja fjármuni inn í tilfærslukerfin til að styðja við þá sem sárt eiga að binda vegna þess vanda sem upp er kominn. Og ég bendi hér á húsnæðisstuðning sem hæstv. Innviðaráðherra vildi bara slátra. Og ég held að þessi ríkisstjórn ætti að líta sér nær og skoða þá möguleika sem að hún getur farið í til þess að bæta þessa stöðu. Forseti bendir hv. ræðumönnum á að með því að berja stöðugt í pontuna verið hugsanlega að trufla upptökuna. En þá tekur til máls fundarstjórn forseta hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson. Herra forseti, já, þingmálaskrá ríkisstjórnar nú plagg sem væri ágætt að væri stundum tekið eitthvað mark á. Mig langar að nefna eitt dæmi úr umhverfis- og samgöngunefnd. 31. janúar stóð til að nefndin fengi til sín frumvarp heildarendurskoðun fjarskiptalaga sem var það gríðarlega hagsmuni eins og við sáum vel í Mílumálinu. Það að núverandi ríkisstjórn hafi heykst á því að klára málið 2 síðustu þing, það er bara hættulegt. Það var þar ekki bara neytendamál, heldur líka öryggismál og alls konar hagsmuni. Núna er hæstv. háskóla-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra komin næstum 6 vikur fram yfir frest með það mál. Þannig að það er ekkert víst við sjáum þetta mál klárast á þessu þingi heldur. Og vel að merkja, þetta er eitt af 5 málum í kafla hæstv. ráðherra og eitt af 2 sem ekki hafa verið strikuð út og það eina sem hún á að vera búin að koma með. Eftir áramót hefur hæstv. ráðherra ekki skilað af sér eina málinu sem hún er komin á tíma með á þessu ári. Þá tekur til máls að nýju fundarstjórn forseta hv. þingmaður Kristrún Frostadóttir. Virðulegi forseti. Samfylking gæti haldið félagsfundum hversu vel hefur einmitt gengið hjá Samfylkingunni í hinum ýmsu bæjarfélögum þar sem Samfylkingin stýrir að stuðla til að mynda af opinberri uppbyggingu. Ég get talið hér til Reykjavík, Reykjanes, Akureyri, Ísafjörð. Það er verið að tala hér hlutfall íbúða og hversu vel er byggt. 50% af nýjum íbúðum sem hafa verið byggðar undanfarnum 2 árum í Reykjavíkurborg. Þar býr aðeins 1/3 landsmanna. Hvernig er það í þeim sveitarfélögum þar sem Framsókn í stjórn?
Til að mynda í Hafnarfirði hefur lítið sem ekkert gerst í húsnæðismálum allan þennan tíma. Þetta bara enn annar útúrsnúningurinn þegar kemur að húsnæðismálum hjá ríkisstjórninni. Það alltaf bent puttana á sveitarfélögin eins og ekkert geti gerst hjá ríkisstjórninni í þessum málum. Hvernig væri að innleiða til að mynda hlutfallum fjölda félagslegra íbúða í sveitarfélögum? Hvernig væri að horfa til þess að hér eru skjalatösku verktaka sem halda á lóðum og neita að byggja á þeim, en það engar kvaðir á þessu sömu verktaka að byggja á þessum lóðum eins og í löndunum í kringum okkur? Þetta bara orðið fjárfestingar verkfæri. Það nóg hægt að gera hjá ríkisstjórninni. Hv. þingmaður Logi Einarsson tekur til máls að nýju fundarstjórn forseta. Herra forseti, þessi innkoma hæstv. Ráðherra með því ósmekklegra sem ég hef heyrt hérna býsna lengi. Hún hefur nú verið býsna yfirlýsingaglöð og tekið meira sér að miklu leyti undir með okkur í stjórnarandstöðunni, en hrakin til baka af bæði formanni Sjálfstæðisflokksins og Vinstri grænum, og hennar útspil hafa orðið til þess að Framsóknarflokkurinn hefur neyðst til þess að koma hingað upp í pontu og segja ósatt, og það gerði hann í síðustu viku. Staðreyndin tala sínu máli. Við erum með ótal gögn sem sýna stöðuna hér í Reykjavík og annars staðar. 4 af hverjum 5 íbúðum sem eru ætlaðar efnalitlu fólki eru byggðar hér á höfuðborgarsvæðinu, sem miklu hærra en hlutfall Reykjavíkur á landsvísu. Framsóknarflokkurinn ætti kannski, hv. þingmaður, að skoða hvernig staðan í Hafnarfirði. Hér sitja þingmenn sem voru í bæjarstjórn Hafnarfjarðar og koma í viðtöl og tala Reykjavík. Ég heldur ættu kannski aðeins að svara fyrir Hafnarfjörð, og að því að hv. þingmaður ætlar að koma inn upp, þá ætla ég að skilja þessa töflu eftir hérna fyrir framan hann. Hv. þingmenn eru áminntir það að það ekki við hæfi að klappa í þingsal. Þingmenn verða aðeins að stilla sig. En til máls tekur hv. þingmaður Þórunn Sveinbjarnardóttir fundarstjórn forseta. Hæstv. forseti, hér höfum við sannarlega hitt á snöggan blett hjá ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttur, og innlegg hæstv. ráðherra Lilju Alfreðsdóttur kemur kannski ekki á óvart, af því að við vitum að pólitík Framsóknarflokksins byggist á billugum frösum. Billugum frösum og loforðum sem aldrei eru uppfyllt, og það sama á við í sveitarstjórnum og í landsstjórninni. Og þannig það í hverju einasta sveitarfélagi í mínu kjördæmi, Suðvesturkjördæmi, þar sem Framsóknarflokkurinn á nokkur stöðum í meirihluta, að þar menn með allt niður sig í uppbyggingu nýrra íbúða. Og það vita þingmenn sem hér inni sitja og sitja líka í bæjarstjórnum. Og það svo billegt að benda á höfuðborgina sem stendur undir framkvæmdum hér í þessu landi, stendur undir byggingu félagslegra íbúða, stendur undir félagslegri aðstoð og stendur undir og með efnaminnsta fólkinu hér í þessu landi. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson, og forseti minnir á að hér til umræðu fundarstjórn forseta. Forseti, hér kom hæstv. ráðherra Lilja Alfreðsdóttir og áður hæstv. forsætisráðherra og talaði einmitt hvernig hlutirnir alveg hefðu virkað vel. Húsnæðis- og mannvirkjastofnun var einmitt bara á fundi fjárlaganefndar í gær og sagði að þau hefðu ekki virkað mjög vel, alls ekki. Af ýmsum ástæðum, góðum og slæmum til dæmis. Hérna verið að halda því fram ítrekað að það sé einhvern veginn Reykjavíkurborg að kenna að það sé húsnæðisvandi. Það í fyrsta lagi sá vandi að það spávandi. Spárnar voru einfaldlega rangar. Sveitarfélög vinna eftir þeim, það mjög eðlilegt. Það ekki hægt að kenna þeim það. En það hægt að miða við hvernig spárnar voru og hvernig þeir voru framkvæmdar, og þar Reykjavík að standa sig betur heldur en spárnar gerðu ráð fyrir. Í Reykjavík búa 35% landsmanna. Reykjavík að byggja 40% íbúða. Í nágrannasveitarfélögum búa 28% landsmanna og að byggja 28% íbúða. Ekki 35% eða eitthvað svoleiðis, ekki umfram þeirra hlutdeild af landsbúum. Nei, Reykjavík að gera það
umfram sitt hlutfall, virðulegi forseti. Tekur til máls fundarstjórn forseta, hv. þingmaður Sigmar Guðmundsson. Já, virðulegur forseti, ég ætlaði líka að fá að bregðast hérna aðeins við orðum hæstv. Ráðherra Lilju Alfreðsdóttur. Hún er að birtast okkur svolítið sérkennilega þessi nýja byggðastefna Framsóknarflokksins sem hingað til hefur talað fyrir því að það eigi að efla byggð út á landi og að fólksstraumur til höfuðborgarinnar sé ekki endilega það sem við viljum. Þegar að staðreyndin er sú að Reykjavíkurborg hefur byggt umfram hlutfallslegan fjölda á landsvísu og gert lengi, og önnur sveitarfélög hér á höfuðborgarsvæðinu eru með allt niður sig í þessu, ekki síst Hafnarfjörður, ekki síst Garðabær, ekki síst Kópavogur og ekki síst Mosfellsbær, að það er alveg með ólíkindum að heyra þetta. Og þegar að síðan við bætist að 3 af hverjum 4 félagslegum íbúðum eru byggðar hér í Reykjavík, þá eru menn að tala hér bara tóma þvælu og steypu. Framsóknarflokkurinn er að biðja um það að það verði fjölgað ennþá meira hlutfallslega að byggingum og nýbyggingum í Reykjavík. Það þýðir það að hlutfallslega miðað við mannfjölda á landinu öllu þá mun fækka á landsbyggðinni. Þá tekur til máls öðru sinni fundarstjórn forseta hv. þingmaður Guðbrandur Einarsson. Já, virðulegur forseti, ég er orðinn rólegur. Ég ætla ekki að berja í pontun aftur, ég ætla að biðjast afsökunar á því. En mér verður bara heitt í hamsi þegar við stöndum hér eins og í einhverjum sirkus, talandi um það hver gerði hvað og hver gerði ekki hvað. Á sama tíma og úti er fólk sem að blæðir. Fólk sem að sér reikningin sinn hækka um 10.000 í hverju mánuði. Láglaunafólk sem hefur reynt að koma sér þaki yfir höfuðið vegna þess að því var lofað lágu vaxtaumhverfi. Nú situr það með þetta í fanginu og veit ekkert hvað á að gera. Lausnin hér það er hægt að grípa til hennar strax. Stöndum í lappirnar og styðjum við þennan hóp. Við höfum til þess tilfærslukerfi og nýtum þau. Þá tekur til máls að nýju hæstv. Ráðherra Lilja Alfreðsdóttir. Virðulegur forseti, ég man nú bara ekki eftir því að það hafi verið svona mikið stuð hérna á þingi í langan tíma og vil nú bara þakka stjórnarandstöðunni fyrir það. Alltaf stuð hjá okkur. Ekki eins mikið hjá okkur en þetta eru við í ríkisstjórn, en það sem ég vildi sagt hafa með leyfi forseta, þá ætla ég aðeins að vitna í peningamál Seðlabanka Íslands, síðustu peningamál, virðulegur forseti. Árshækkun íbúðaverðs á höfuðborgarsvæðinu nam 18,4% í desember og jókst hún verulega framan af síðasta ári samhliða mjög aukinni veltu. 18,4% og þetta hækkar enn áfram af því að það skortir húsnæði. Það þýðir ekkert fyrir fólk að koma hingað í pontu og tala um einhver hlutföll. Skiljanlega kemur meirihlutinn hér í Reykjavíkurborg, Viðreisn, Píratar og Samfylkingin og fjalla um einhver hlutföll. Það dugar þessu fólki ekki til. Það dugar ekki ungu fólki sem þarf að komast í húsnæði. Það þarf húsnæði. Virðulegur forseti. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta hæstv. Ráðherra Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir. Virðulegi forseti, þó það væri gaman að fara að ræða um málefni höfuðborgarinnar og Reykjavíkur hér, þá á það ekki kannski heima undir fundarstjórn forseta, en hér kom hv. þingmaður og spurði um stöðu á frumvarpi sem ég býst að verði dreift á þinginu í dag og ef ekki í dag á morgun, mjög mikilvægu fjarskiptafrumvarpi sem hefur verið að vinna að vegna athugasemda sem komu meðal annars fram í umhverfis- og samgöngunefnd sem afgreiddi mál í febrúar sem þurfti þá að skoða, þar sem beint var til nefndarinnar að skoða sérstaklega atriði varðar neyðar- og öryggisfjarskipti og frumvarpið er tilbúið og verður lagt hér fram á þingi ef ekki í dag þá á morgun. Þannig að hv. þingmaður þarf nú ekki að bíða lengur eftir því
spennandi og mikilvæga frumvarpi sem ég býst mikla vonir við að klárist eins hratt og örugglega, sem skiptir miklu máli fyrir fjarskiptaöryggi, samkeppnishæfni og ekki síst netöryggi. En svo kannski minni ég líka góðfúslega hv. þingmenn á það að árangur ráðherra ekki mældur í fjölda frumvarpa. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta hv. þingmaður Ágúst Bjarni Garðarsson. Virðulegur forseti, hér hefur átt sér stað mjög áhugaverð umræða húsnæðismál á höfuðborgarsvæðinu og það bæði ljúft og skylt að koma hér upp og ég sé að það hafa verið skildir eftir hér pappírar fyrir mig sem þótti eitt sinn ekki við hæfi. En í allri þessari umræðu að þá verðum við að horfa á staðreyndir máls og þær eru einfaldlega sú vegna þess að hér hefur Hafnarfjörður verið nefndur á nafn en staðan einfaldlega sú að það allar lóðir í Hafnarfirði fardar. Við eigum ekkert svæði til uppbyggingar. Það búið að úthluta öllum þessum lóðum á því kjörtímabili frá 2018 til 2022 og uppbyggingin hafin af miklum krafti. Þetta eru 7.000 íbúðir fyrir 17.000 íbúa. Eina sveitarfélagið sem á land fyrir nýbyggingar Reykjavík og ég mæli með því að hv. þingmaður Logi Einarsson fari og ræði við sinn borgarstjóra og hvetji hann til uppbyggingar í borginni. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta hv. þingmaður Oddný G. Harðardóttir. Þingmenn eru beðnir að gera út sín mál utan kallfæris við salinn. Herra forseti, nú fer verðbólgan upp, vextir fara upp, leiguverð hækkar sjálfkrafa, afborganir af lánum hækka og þetta bitnar harkalega á fólki sem má ekki við slíkum breytingum. Og ég vil benda hæstv. Ráðherra Lilju Alfreðsdóttur á ágæta grein sem birtist í Kjarnanum eftir Sigurð Guðmundsson skipulagsfræðing þar sem farið yfir útgjöld til félagsmála á höfuðborgarsvæðinu. Og niðurstaðan þar sú að árið 2020 þá greiddi Reykjavíkurborg 2/3 hærra á íbúa en til félagsmála heldur en öll önnur sveitarfélög á höfuðborgarsvæðinu. Ég held að fólkinu sem nær ekki endum saman sé ekki skemmt að hlusta á fullyrðingar úr lausu lofti gripnar hjá hæstv. ráðherrum, ættu frekar að gera líkt og hv. þingmaður Guðbrandur Einarsson sagði hér áðan, virkja tilfærslukerfin sem eru til, vaxtabætur, húsaleigubætur og barnabætur. Þá tekur til máls hv. þingmaður Þorgerður K. Gunnarsdóttir fundarstjórn forseta. Virðulegi forseti, það er áhugavert að heyra að þingmaður Reykvíkinga og hæstv. ráðherra finnst ekki mikið til borgarinnar að koma. Ég bý ekki í borginni en mér finnst frábært að sjá hvernig borgin að þróast, hvernig þróunin almennt í borginni bæði varðandi skipulag, en líka auðvitað forvitnilegt að rýna í tölur og framlög og frammistöðu borgarinnar þegar við lítum til annarra sveitarfélaga, meðal annars míns heimasveitarfélaga Hafnarfjarðar. Það hefur komið hérna fram, félagslega íbúðir 34 eða 76% eru skipulagðar í Reykjavík, samt búa bara 56% íbúa. Bara 56% íbúa. Og ég veit ekki hversu mörgum sinnum bæjarstjóri Hafnarfjarðar búið að verðlauna 30.000. íbúðan í Hafnarfirði. En bara við erum alltaf núna 29.600, svo náum við aftur upp, en okkur búið að fækka á kjörtímabilinu. Því kjörtímabili sem að Sjálfstæðisflokkur og Framsóknarflokkur hafa ráðið í Hafnarfirði hefur íbúum Hafnarfjarðar fækkað. Það öll ráðin á dáðin? Við getum talað já, það bara þannig að fjölgað íbúum á kjörtímabili í Hafnarfirði? Nei,
þeim fækkaði. Þetta eru bara tölur á blaði, en tölur hafa aldrei verið sterkasta hlið Framsóknar. Forseti biður hv. þingmenn að gefa ræðumönnum tækifæri til að ljúka máli sínu og biður ræðumenn jafnframt að virða tímamörk. En þá tekur til máls fundarstjórn forseta hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson. Herra forseti, þetta er nú skemmtileg sérstök umræða húsnæðismál á höfuðborgarsvæðinu sem forseti hefur stýrt af miklum sóma og kannski ágætt að rifja einmitt upp tölurnar fyrir Framsókn að það er mesta uppbyggingarskeið á íbúðarhúsnæði í Reykjavík í sögunni. Næstum 1300 íbúðir voru samþykktar á síðasta ári. Og það sem að Reykjavíkurborg gerir, sem ég heyri að Hafnarfjörður gerir ekki, er að hugsa til framtíðar. Hér kom hv. þingmaður Ágúst Bjarni Garðarsson, sem situr vel að merkja í bæjarstjórn Hafnarfjarðar, og sagði að þau voru bara búin. Það er bara búið að klára allt. Það er bara ekkert eftir. Hvað, voru plön Hafnarfjarðar bara til 2020? Ætlaði ekkert að gera í bænum eftir þann tíma? Hvar er langtímasýnin? Hvað er skipulagið? Hvað er húsnæðisáætlunin? Hvað er að frétta? Það er ekkert að frétta í Hafnarfirði, það sem Framsókn stýrir, en það sem að félagshyggjuflokkarnir stýra í Reykjavík, þar er allt að frétta. Hefur aldrei verið meira. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta hv. þingmaður Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir. Herra forseti, hér erum við búin að ræða húsnæðismál. Ég ætla að leyfa mér að skipta umræðuefni og ræða nokkuð sem að ég held kannski að forseti sé meira sammála mér að heyra undir fundarstjórn forseta. Hér fyrr í dag kom ég upp og óskaði eftir því að herra forseti gerði grein fyrir því hvað hann ætlaði að gera til þess að stöðva lögbrot stjórnsýslunnar gagnvart þinginu, og annar hv. þingmaður óskaði eftir upplýsingum það hvað fælist í þeim samskipti sem forseti hefði þegar átt í þessu tilgangi, og þar sem að það kom ekki svör við sérstaklega síðari spurningunni ætla ég bara að fá að ítreka þessa spurningu til hæstv. forseta. Forseti tekur undir að þetta heyrir undir fundarstjórn forseta. En lítið hefur gerst í þessum málum frá því að þeirri spurningin var borin fram hér fyrir 11 í dag. En það stendur sem sagt að forseti mun halda áfram samtölum til þess að reyna að leysa þau mál sem þar var að ræða. En þá tekur til máls fundarstjórn forseta hv. þingmaður Ágúst Bjarni Garðarsson. Já, virðulegur forseti, þessi umræða verður alltaf áhugaverðari eftir því sem fleiri taka hér til máls. Það sem ég hef einfaldlega verið að benda á í þessari umræðu og sem hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson þekkir greinilega ekki, og það er svæðisskipulag höfuðborgarsvæðisins til 2040, og Hafnarfjarðarbær hefur alla tíð tekið virkan þátt í þeirri vinnu. Það sem við höfum verið að segja er einfaldlega það: við getum ekki þanið okkur meira út. Við þurfum bæði að brjóta nýtt land og þétta akkúrat, hv. þingmaður Helga Vala, þétta byggðum leið, og það er nákvæmlega það. Það er nákvæmlega það sem er að gerast í Hafnarfirði. Það er nákvæmlega það sem er að gerast í Hafnarfirði. Já, Reykjavík, það hefur svæði til nýbyggingar og á að nýta sér það. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta hv. þingmaður Þorgerður K. Gunnarsdóttir. En ástkæri ylhýri virðulegi forseti Hafnarfjarðar er hér til umræðu. Ég er íbúi í Hafnarfirði og það er bara einfaldlega staðreynd að okkur hefur fækkað undir stjórn Sjálfstæðismanna og Framsóknarmanna, undir þess sem að meðal annars er formaður bæjarráðs í Hafnarfirði. Þannig er bara staðan. Og talandi um framsýni, að það var framsýnin ekki meiri en svo í bænum, en að það mátti ekki nefna orðið borgarlínu framan af. Svo allt í einu núna er bærinn vaknaður til lífsins, en það breytir ekki því að við Hafnfirðingar erum mjög aftarlega á meirin þegar kemur að borgarlínu. Það var engin metnaður í upphafi, það var metnaður í Kópavogi.
Það eru komnar 2 línur fyrir 2027 eða 8 en við Hafnfirðingar, við fáum ekki að sjá borgarlínu sem skiptir lykilmáli einmitt fyrir uppbyggingu þéttingu svæða, fyrir það að koma upp öflugu starfi heima í Hafnarfirði, ekki fyrir svona árinu 2033-45, að því metnaðarleysi var algjört. Það mátti ekki minnast á orðið borgarlínu. Eins og við sjáum reyndar í ríkisstjórnarsáttmálanum, það er ekki minnst á hana þar heldur, þetta öll framsýnin heima í Hafnarfirði. Þá tekið fyrir annað dagskrármálið. Stjórnsýsluendurskoðun á samningi íslenska ríkisins við Microsoft, beiðni skýrslu, 437. mál, þingskjal 628. Forseti ætlar að kalla til atkvæðagreiðslu, en atkvæðagreiðslu hefur beðið orðið hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson. Forseti, á afmælisdaginn minn 2018 var skrifaður undir heildarsamningur hugbúnað við Microsoft sem var titlaður með 200 milljóna árlegum sparnaði. Í vinnu minni í fjárlaganefnd þá hefur það berlega komið í ljós að þann sparnað er hvergi að finna. En þá komið sjónarmið upp á móti að ýmiss konar annar hugbúnaður hafi nú nýst ágætlega, Teams og eitthvað svoleiðis, sérstaklega í faraldrinum og því líkt. Þannig að það getur alveg verið jákvætt að skrifa undir þennan samning. Hvað sparnaðinn varðar? Líklega ekki. Þannig að mér finnst allavega eðlilegt og þeim þingmönnum sem hér skrifa undir beiðni skýrslu að spyrja þá gagngert í rauninni hver er hagnaðurinn og ábatinn af því að hafa skrifað undir svona samning og að læsa í rauninni ríkið inn í samstarfið eitt fyrirtæki. Það er ágætlega mikil ábyrgð sem því fylgir og ekkert endilega sparnaður eða ábati þar af því að þetta svið er á stöðugri ferð og það þarf að grípa hratt í taumana ef að það er einhver þróun sem kemur upp svona á nýjum vettvangi. Þannig að ég bið skýrslu til þess að sjá hvernig þessu máli reiðir fram. Þá fer fram atkvæðagreiðsla það hvort að skýrslubeiðnin skuli leyfð og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu er lokið og er skýrslubeiðnin samþykkt með 45 atkvæðum. Tekið fyrir 3. dagskrármálið utanríkis- og alþjóðamál 2021, skýrsla 441. mál, þingskjal 634, ein umræða. Til máls tekur hæstv. Utanríkisráðherra Þórdís Kolbrúnar Gylfadóttir. Þingmenn eru beðnir að hafa hljóð í salnum og hæstv. ráðherra tekur til máls. Herra forseti, upphafsorðin í ræðu utanríkisráðherra til Alþingis úr þessum stól á síðasta ári er ágætur vitnisburður hverfulleika tilverunnar. Þá talaði forveri minn að faraldurinn sem nú loks sér fyrir endan á. Sú var ekki alveg raunin þótt nánast allir hafi ályktað sem svo þegar bóluefnin voru í augsýn. Heimsfaraldur kórónuveirunnar setti svip á árið 2021 og það er kannski ekki fyrr en nú á síðustu vikum sem Ísland og flest grannríki okkar hafa tekið síðustu skrefin út úr ástandi sem einkenndist af sóttvarnaaðgerðum og ótta við faraldurinn. En ekki tekur betra við. Það var lítill ef nokkur tími til þess að njóta þess að geta loksins hægt að velta sér upp úr faraldrinum þegar innrás Rússa í Úkraínu umturnaði heimsmynd okkar enn á ný. Þótt fátt annað en innrásin komist að á vettvangi utanríkismála þessa mundir, að þá er ætlunin hér að horfa yfir breiðara svið enda skýrsla fyrir árið 2021. Skýrsla þessi sem utanríkis- og alþjóðamál sem árlega lögð fyrir Alþingi er nú í breyttu formi, annars vegar samantekt og það sem hæst ber í hefðbundnu þingskjalsformi, hins vegar yfirgripsmikil skýrsla sem þið hafið fengið í hendur. Hún miðast við almanaksárið. Með þessari breytingu verður unnt að leggja skýrsluna fram fyrr á árinu, gera vinnslu hennar auðveldari og lesturinn aðgengilegri, en einnig að auka til lengri tíma samræmi í þessari mikilvægu upplýsingagjöf. Og ég hvet þingheim til þess að
kynna sér skýrsluna til hlítar því hún veitir mjög góða innsýn í starf Íslands á alþjóðlegum vettvangi. Því miður verður ekki litið fram hjá því að horfur í alþjóðamálum eru verri nú en verið hefur langa hríð. Fyrir utan stríðsrekstur Rússa í Evrópu má nefna að áhrifa heimsfaraldurs gætir enn mjög. Truflanir á efnahagsstarfsemi í tengslu við faraldurinn hafa stuðlað að aukinni neyð, einkum í fátækari löndum. Eftir að heimsfaraldurinn skall á fjölgaði sárafátækum í fyrsta skipti í 2 áratugi. Nemur fjölgunin ríflega 100 milljónum. Þá hefur víða orðið mikil röskun á skólagöngu barna, bólusetningar vegna alvarlegra smitsjúkdóma hafa komist í uppnám og bakslag orðið á sviði jafnréttis og mannréttindamála. Vegna náttúruhamfara og vopnara átaka þurfa nú fleiri en nokkru sinni fyrr á mannúðaraðstoð að halda. Þetta gerist heim allan og ástandið alls ekki bundið við þau svæði sem mest fjallað í fréttum. Í byrjun þessa árs ætluðu Sameinuðu þjóðirnar að 274 milljónir manna þyrftu á mannúðaraðstoð og vernd að halda á árinu 2022 eða 39 milljónum fleiri en árið á undan. Reikna má með að þessar tölur muni hækka eftir því sem líður á árið. Ríflega 1% mannkyns á flótta eða vergangi 84 milljónir manna og þeim fækkar stöðugt sem eiga kost á að snúa aftur til síns heima. 85% flóttamanna eru í þróunarríkjum, 811 milljónir manna búa við vannæringu og hungursneyð, vofir yfir 44 milljónum manna í 38 löndum. Þar af fólk í Suður-Súdan, Jemen, norðurhluta Eþíópíu, Afganistan og Nígeríu í sérstakri hættu. Ástandið í Afganistan eftir valdatöku talibana átakanlegt. Þar hefur verið þrengt að mannréttindum, einkum réttindum kvenna, en efnahagurinn hefur líka hrunið með þeim afleiðingum að helmingur 40 milljóna manna þjóðar talinn búa við hungur. Á mið-Sahel-svæðinu í Afríku mikil og vaxandi neyð, þar sem saman koma pólitísk og trúarleg átök, afleiðingar loftslagsbreytinga og glæpastarfsemi þar sem báindi fólks hagnýtt til hagnaðar. Þá rétt að geta þess að víða ástæða til að hafa áhyggjur af þróun mannréttindamála. Stjórnvöld í ýmsum ríkjum hafa skákað í skjóli þess að lýðræðislegt aðhald þar lítið til þess að takmarka í nafni sóttvarna margvísleg einstaklingsbundin mannréttindi. Hið sama átti sér stað í mismiklu mæli heim allan, þar á meðal í löndum þar sem virðing fyrir borgaralegum réttindum á djúpar rætur í samfélagi og þjóðarsál. Ég hef lýst áhyggjum mínum af þessari þróun og því hversu takmörkuð umræða hefur átt sér stað skerðingu þessara réttinda. Ýmis veigamikil verkefni falla utanríkisþjónustu Íslands í skaut á næstunni. Þar má meðal annars nefna formennsku í Evrópuráðinu og setu í framkvæmdastjórn UNESCO. Þótt íslensk utanríkisþjónusta sé smá í sniðum í samanburði við stærri ríki, munu við rækja okkar hlutverk af alúð og metnaði eins og sæmir þjóð sem vill vera fullgildur þátttakandi á alþjóðavettvangi. Vera fullvalda þjóð meðal fullvalda þjóða. Verkefni utanríkisþjónustunnar verða líkindum stærri og vandasamari á næstu árum og í því sambandi skiptir ekki síst máli að efla samstarf við þau ríki sem standa okkur næst hvað varðar hagsmuni og hugsjónir. Árið 2021 einkenndist af aukinni spennu og óstöðugleika þar sem alþjóðakerfið, lýðræðissamfélög og sameiginleg gildi áttu í vaxandi mæli undir högg að sækja. Þetta gildir einnig það regluverk sem öryggi Evrópu hefur grundvallast á undanfarna áratugi. Hernaðaruppbygging Rússlands í og við Úkraínu bar þar hæst og aukinn óútreiknanleiki ráðamanna í Kreml á alþjóðasviðinu. Aðild Íslands að Atlantshafsbandalaginu og varnarsamningurinn við Bandaríkin eru hornsteinar íslenskrar öryggisstefnu. Þá hefur Ísland lagt áherslu á að þétta samráð og samstarf við hin norrænu ríkin og ýmis önnur líkt tengjandi ríki sem deila sameiginlegum hagsmunum á norðurslóðum. Ísland mun áfram leggja áherslu á framlag sitt til varnarsamstarfs, meðal annars með því að tryggja viðbúnað og gistiríkjastuðning við liðsveitir Bandaríkjanna og annarra ríkja Atlantshafsbandalagsins sem hafa viðkomu á öryggissvæðunum, en líka með aukinni þátttöku í samstöðuverkefnum bandalagsins, til dæmis með því að senda íslenska sérfræðinga til starfa á vettvangi. Ísland hefur skipað sér í hóp líkt tengjandi ríkja, Atlantshafsbandalagsríkja, norrænna vinaþjóða og annarra sem deila með okkur gildum og sýn á þær öryggisáskoranir sem við stöndum frammi fyrir. Aukinn þungi var í samstarfi öryggis- og varnarmál vegna þessa áskorana á vettvangi Atlantshafsbandalagsins og í svæðisbundnu samstarfi á borð við norræna varnarsamstarfið, Norðurhópinn og sameiginlegu viðbragðssveitina sem við köllum JEF, sem Bretland leiðir og Ísland gerðist aðili að í apríl í fyrra. Í september var undirrituð sameiginleg yfirlýsing Íslands og Svíþjóðar samstarf í varnarmálum. Undirbúningur hafinn að aðild Íslands að öndvegissetri Atlantshafsbandalagsins netöryggismál í Tallinn og í desember fékk Ísland aðild að evrópska öndvegissetrinu fjölþáttaógnir í Helsinki.
Versnandi staða öryggismála hefur haft í för með sér aukin verkefni bandalagsríkja á Norður-Atlantshafi og norðurslóðum og aukið umfang starfseminnar á öryggissvæðinu í Keflavík. Eins og sést hefur glöggt að undanförnu skipar Ísland sér dyggilega í hóp með lýðræðisríkjum sem fylkja sér virðingu fyrir mannréttindum, lýðræði, jafnrétti og frelsi. Þetta eru þeir þræðir sem eru samofnir öllu starfi Íslands á alþjóðavettvangi. Á vettvangi alþjóðlegra stofnana á borð Sameinuðu þjóðirnar, Öryggis- og samvinnustofnun Evrópu og Evrópuráðið tala íslensk stjórnvöld skýrt fyrir þessum gildum. Rödd Íslands er sterk á alþjóðavettvangi. Hún heyrðist hátt og skýrt þegar við settumst í mannréttindaráð Sameinuðu þjóðanna. Því höfum við ákveðið að bjóða fram kraft okkar að nýju í ráðinu á tímabilinu 2025 til 2027. Áfram ætlum við að beita okkur fyrir réttindum hinsegin fólks, kynjajafnrétti og réttindum barna, svo nokkuð sé nefnt. Íslensk stjórnvöld veita alþjóðlegu aðgerðabandalagi kynbundið ofbeldi forystu í verkefninu Kynslóð jafnréttis eða á ensku með leyfi forseta Generation Equality Forum. Á árinu var unnið að megináherslum bandalagsins og mótun skuldbindinga til aðgerða og verkefna. Forsætisráðherra kynnti skuldbindingarnar í júlí og lúta þær bæði aðgerðum sem miða að því að uppræta kynbundið ofbeldi og kynferðislega áreitni hér á landi og verkefnum sem unnin verða fyrir tilstilli alþjóðasamstarfs og í þróunarsamvinnu. Í haust tökum við að okkur formennsku í Evrópuráðinu. Þar mun vinnan í mannréttindaráðinu skila sér því svo mikla ábyrgð að veita ráðinu formennsku á þessum tíma krefst að til staðar sé djúpur skilningur á mannréttindamálum og pólitísku ástandi í Evrópu. Verkefninu lýkur með ráðherrafundi í Reykjavík vorið 2023 sem utanríkisráðherrum allra aðildarríkjanna er boðið að sækja. Þróunarsamvinna er ein af meginstoðum íslenskrar utanríkisstefnu og liggur henni til grundvallar stefna alþjóðlega þróunarsamvinnu Íslands 2019 til 2023. Heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna eru leiðarljós með yfirmarkmiðum að draga úr fátækt og hungri og stuðla almennri velferð og grundvelli mannréttinda, kynjajafnréttis og sjálfbærrar þróunar. Framlög til þróunarsamvinnu hækkuðu á árinu eins og þau hafa gert síðastliðin ár. Stuðningur er við tvíhliða samstarfslönd, svæðisverkefni og fjölþjóðastofnanir á sviði þróunar og mannúðarsamstarfs. Þá hefur vægi samstarfs við atvinnulífið og frjáls félagasamtök aukist til muna. Rík áhersla er lögð á skilvirkni, gagnsæi og fagleg vinnubrögð við framkvæmd þróunarsamstarfs í samræmi við alþjóðleg viðmið faglega starfshætti. Í samræmi við markaðastefnu Íslands eru Barnahjálp Sameinuðu þjóðanna, UNICEF, Stofnun Sameinuðu þjóðanna kynjajafnrétti og valdeflingu kvenna, sem við köllum oft UN Women, Mannfjöldasjóður Sameinuðu þjóðanna og Alþjóðabankinn, áherslustofnanir í fjölþjóðlegri þróunarsamvinnu. Talsvert samstarf er við þessar stofnanir í samstarfslöndum okkar í Afríku. Forseti, viðbrögð og viðspyrna við COVID-19 heimsfaraldrinum voru áberandi í fjölþjóðlegri þróunarsamvinnu á árinu. Íslensk stjórnvöld hafa frá upphafi faraldursins talað fyrir mikilvægi alþjóðlegrar samvinnu þróun og framleiðslu bóluefnis og jafns aðgangs ríkja óháð greiðslugetu þeirra. Þannig lagði Ísland á árinu öðru sinni fram 500 milljónir króna til COVAX-samstarfsins sem snýr að kaupum og dreifingu COVID-19 bóluefnaskammta fyrir þróunarlönd. Til viðbótar var 250 milljónum króna veitt til mannúðarákalls UNICEF vegna COVID-19 bóluefnasamstarfs og þá hafa heilbrigðisráðuneytið og utanríkisráðuneytið unnið saman að því að gefa umframskammta af COVID-19 bóluefnum til efnaminni ríkja í gegnum COVAX. Á árinu lauk tímabili þar sem fulltrúi Íslands, Geir H. Haarde, skipaði stöðu aðalfulltrúa kjördæmis Norðurlanda og Eystrasaltsríkja í Alþjóðabankanum. Bankinn er öflugasta þróunarstofnun heimsins. Til að bregðast við brýnni fjárþörf sökum faraldursins var endurfjármögnun Alþjóðaframfarastofnunarinnar IDA flýtt og áheit umfangsmestu framlög í sögu stofnunarinnar lágu fyrir í desember. Hlutur Íslands nemur 1,8 milljarðar króna á 3 árum frá 2023. Samstarfið við Malaví og Uganda, þar sem íslenskar sendiskrifstofur starfa, hefur verið þungamiðjan í tvíhliða þróunarsamvinnu Íslands árabil. Í báðum löndum vegur gifturíkt samstarf við héraðsstjórnir þyngst. Fyrir tilstuðlan íslenskra stjórnvalda hafa 50.000 börn notið góðs af bættu námsumhverfi og tugþúsundir kvenna hafa notið bættrar fæðingarþjónustu. Stefnt er að opnun sendiskrifstofu í Sierra Leone á vesturströnd Afríku í haust. Þar höfum við áður sinnt þróunarverkefnum í fiskiþorpum við Atlantshafsströndina. Þau snúa að umbótum í fiskvinnslu, vatnsveitu og hreinlæti, heilsugæslu og fleiri framfaramálum sem leggja góðan grunn að framhaldinu. Eitt af okkar helstu verkefnum mun snúa að því að uppræta fæðingar fistil í landinu með forvörnum, heilbrigðisþjónustu og félagslegum stuðningi.
Fæðingarferistill háir sérstaklega ungar mæður sem hljóta mikinn skaða við fæðingu og í kjölfarið einfaldlega útskúfað úr samfélaginu. Það er ánægjulegt að Íslendingar geti með þessum hætti haft raunveruleg og jákvæð áhrif á líf kvenna sem búa við ömurlegar aðstæður í einu fátækasta ríki í heimi. Utanríkisráðuneytið hefur árabil átt gott og gjöfult samstarf við íslensk félagasamtök í þróunar- og mannúðarstarfi. Á síðari árum hefur orðið til umgjörð sem festir það í sessi og tryggir að faglega sé staðið að verkefnunum sem hljóta styrki, hvort sem í þróunar- eða mannúðaraðstoð. Samtals runnu meira en 500 milljónir króna í samstarfi félagasamtök sem skiptist nokkuð jafnt milli mannúðarverkefna og þróunaraðstoðar. Mörg þessara samtaka leika nú lykilhlutverk í að svara þeirri neyð sem hefur skapast í og við Úkraínu. Norrænt samstarf er einn af hornsteinum íslenskrar utanríkisstefnu og sem ríkjahópur eiga Norðurlöndin sterka rödd á alþjóðlegum vettvangi. Í stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar stendur að, með leyfi forseta, öflugt norrænt samstarf verði áfram grundvallar þáttur í alþjóðlegu samstarfi Íslands. Hinn svokallaða N5-hópur er vettvangur þar sem fulltrúar Norðurlandanna hittast reglulega og ríkir þar að jafnaði mikið traust. Óhætt er að segja að samstarf Íslands við Norðurlandaþjóðirnar sé ómetanlegt fyrir Ísland, ekki síst þegar á reynir. Þetta kemur ítrekað fram í borgaraþjónustuverkefnum á álags- og hættutímum, en borgaraþjónustan gegndi lykilhlutverki við brottflutning fólks frá Afganistan og í margvíslegum verkefnum í tengslum við heimsfaraldurinn. Aukna áherslu á vestnorrænt samstarf má glöggt sjá í tveimur ítarlegum skýrslum sem komu út á árinu 2021. Annars vegar er það samskipti Íslands og Færeyja, tillögur til framtíðar sem inniheldur tillögur á auknu samstarfi við Færeyjar. Fjölmörg sóknarfæri eru til að efla enn frekar tvíhliða tengsl og samstarf, ekki síst á vettvangi efnahags, menningar og stjórnmála. Hins vegar kom út skýrslan Samstarf Grænlands og Íslands á nýjum norðurslóðum sem inniheldur fjölmargar tillögur að auknu samstarfi við Grænland. Alþingi samþykkti þingsályktun endurnýjaða stefnu Íslands í málefnum norðurslóða 19. maí 2021 og daginn eftir lauk 2 ára formennsku Íslands í Norðurskautsráðinu með ráðherrafundi í Hörpu. Báðir atburðir mörkuðu tímamót fyrir starf Íslands að málefnum norðurslóða. Þrátt fyrir takmarkanir og erfiðleika sem fylgdu því að reka formennsku í alþjóðastarfi á tímum heimsfaraldurs, tókst Íslandi bæði að ná sátt sterka ráðherrayfirlýsingu Norðurskautsráðsins og fyrstu framtíðarstefnu ráðsins til 10 ára. Bæði yfirlýsingin og framtíðarstefnan leggja áherslu á loftslagsvána. Í þingsályktun stefnu Íslands í málefnum norðurslóða er utanríkisráðherra falið að móta áætlun framkvæmd stefnunnar. Undirbúningur þeirra vinnu hófst formlega með fundi fulltrúa hlutaðeigandi ráðuneyta í utanríkisráðuneytinu 10. febrúar síðastliðinn. Í stefnunni er meðal annars fjallað að nýta möguleg efnahagstækifæri með sjálfbærum hætti og efla viðskipti og annað samstarf á norðurslóðum, einkum við Grænland og Færeyjar. Loftslags-, auðlinda- og umhverfismál eru grundvallar hagsmunamál fyrir heiminn allan. Brýnt er að Ísland taki virkan þátt á alþjóðavettvangi til að finna leiðir til þess að leggja sitt af mörkum. Áhersla er nú sem fyrr lögð á hreina sjálfbæra orku, ekki síst fjölþætta nýtingu jarðhita, hreina orkubera eins og grænt vetni og vetnisafurðir auk föngunar, förgunar og nýtingu koltvíoxíðs. Á árinu var aukin vinna lögð í samráð og upplýsingagjöf til sendirskrifstofa svo þær væru betur í stakk búnar til að finna tækifæri fyrir íslenskt atvinnulíf næstu árin á sviði grænnar nýsköpunar og tækni. Sjálfbær þróun með áherslu á loftslags-, auðlinda- og umhverfismál voru meginstef í formennskuáætlun Íslands í Norðurlandasamstarfi og Norðurskautsráðinu. Á vettvangi alþjóðastofnana og í þróunarsamvinnu eru loftslagsmálin og sjálfbær nýting náttúruauðlinda veigamikill þáttur. Mótvægis- og aðlögunaraðgerðir vegna loftslagsbreytinga munu fá enn frekara vægi í samstarfsríkjum Íslands og í þróunarsamvinnu. Sem dæmi má nefna hefur 500.000 manna þegar fengið greiðan aðgang að hreinu vatni undanfarin 10 ár fyrir tilstuðlan íslenska stjórnvalda. Á árinu fengu málefni hafsins auki vægi og samráð og samvinna milli ráðuneyta sem koma málaflokknum jókst verulega. Sérstök áhersla var lögð á greiningu á stöðu hafmála enda endurspegla málefni hafsins gríðarlega mikilvæga og fjölþætta hagsmuni Íslands. Þess sjást glöggt merki hjá alþjóðastofnunum og félagasamtökum sem láta sig umhverfismál varða sem beina nú vinnu sinni og áhrifum í auknum mæli að málefnum hafsins. Á vettvangi Umhverfisstofnunar Sameinuðu þjóðanna leggur Ísland áherslu á baráttuna gegn plastmengun, ekki síst í hafi á norðurslóðum. Á næstu árum stefnir í alþjóðaviðræður bindandi alþjóðasamning plast og plastmengun, en líklegt er að þær hefjist strax á haustmánuðum 2022. Ísland er lítið og opið hagkerfi. Það er í eðli slíkra hagkerfa að treysta mjög á alþjóðleg viðskipti. Það hefur enda verið eitt helsta viðfangsefni okkar í utanríkismálum undanfarna áratugi að tryggja aðgengi okkar að alþjóðlegum mörkuðum á sem bestum kjörum.
Heimurinn allur er eitt markaðssvæði og því skiptir höfuðmáli að tryggja að íslensk framleiðsla og íslenskt hugvit hafi hindranalausan aðgang að sem stærstu markaði. Viðskiptastefna Íslands hefur því það markmið að þjóna efnahagslegum hagsmunum samfélagsins og að tryggja samkeppnishæfni íslenskra fyrirtækja á alþjóðamörkuðum. Frjáls alþjóðleg viðskipti og traust viðskiptakerfi eru undirstaða hagsældar á Íslandi. Við setjum traust okkar á öflugar og skilvirkar alþjóðastofnanir, fríverslunar og aðra viðskiptasamninga og umfram allt skýrar leikreglur. Í þeim efnum er rétt að ítreka að mikilvægasti viðskiptasamningur Íslands er samningurinn Evrópska efnahagssvæðið. Með honum er tryggður aðgangur að 450 milljón manna markaði þar sem hindranir eru litlar. Þessi aðild hefur einnig þýðingu út fyrir EES-svæðið því aðild að því túlkast í alþjóðlegum viðskiptum sem eins konar heilbrigðisvottorð á íslenskt viðskiptaumhverfi. Heimsfaraldur kórónuveirunnar hafði í för með sér margvíslegar áskoranir fyrir hið alþjóðlega viðskiptaumhverfi. Í auknum mæli bar á því að ríki hneigðust til verndarhyggju og einhliða hagsmunagæslu. Slík þróun væri afar slæm fyrir íslenska hagsmuni. Mikilvægt er að Ísland haldi áfram að þróa fríverslunarstefnu sem þjónar efnahagslegum hagsmunum samfélagsins í víðu samhengi. Niðurfelling tolla fyrir helstu útflutningsvörur verður enn forgangskrafa en einnig verður í auknum mæli horft til útflutnings á öðrum lykilsviðum íslensks efnahagskerfis, svo sem í þjónustu, fjárfestingum, hátækni og þekkingu, þar á meðal í grænum lausnum. Af þeim viðskiptasamningum sem bar hæst á árinu 2021 ber helst að nefna fríverslunarsamning Íslands við Bretland sem tryggir sömu kjör og áður eftir útgöngu Breta úr ESB. Er að ræða einn mikilvægasta útflutningsmarka Íslands en útflutningur til Bretlands nemur að jafnaði 10% af heildarútflutningi og 11% af heildarþjónustuútflutningi Íslands. Vinna þarf áfram að því að efla samskiptin við Bretland. Hins vegar má nefna fríverslunarsamning EFTA-ríkjanna við Indónesíu sem opnaði aðgang íslenskra fyrirtækja að markaði með 260 milljón íbúum. Er að ræða 29. fríverslunarsamning EFTA-ríkjanna og gott dæmi það öfluga viðskiptanet sem Ísland hefur byggt upp með öðrum EFTA-ríkjum á undanförnum áratugum. Þá er rétt að minnast á Bandaríkin sem eru stærsta einstaka viðskiptaland Íslands. Mikilsvert er að hlúa að og rækta viðskiptasamband við Bandaríkin og stefna að því að auka frelsi enn frekar í viðskiptum milli landanna. Forseti, ljóst er að vægi alþjóðamála verður mikið á komandi árum. Verkefnin eru ærin og þau eru mikilvæg. Eins og sjá má glögglega af skýrslunni sem hér hefur verið dreift, býr Ísland að mjög öflugri utanríkisþjónustu og á hana mun svo sannarlega reyna á komandi tímum. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Já, virðulegi forseti, ég vil þakka hæstv. Ráðherra fyrir hennar ræðu. Ég mun fara yfir hana sjálf í ræðu á eftir og minni skoðun á þeirri framsetningu sem er af hálfu ráðuneytisins og ráðherra á því sem gert hefur verið, margt fínt, annað kannski og ýmissa hluta sem ég sakna. En ég kem hérna upp í fyrirspurn til þess að forvitnast aðeins varðandi Brexit, af því að nú var forveri hennar í starfi mjög digumalt með að tala þau tækifæri sem fælust fyrir okkur Íslendinga í Brexit. Svo þegar við sáum samninginn núna daginn að þá var nú lítið fyrir þessum tækifærum að fara og það er alveg ljóst að staða okkar gagnvart Bretum, hún er ekki betri, hún er frekar verri ef eitthvað er eftir Brexit. Mig langar að spyrja í fyrsta lagi hæstv. Ráðherra hvort hann viti hverju Bretarnir höfnuðu, hverjar voru okkar kröfur í samningaviðræðunum, fríverslunarsamninginn, þegar kom að þeim samskiptum öllum, var til dæmis lögð fram okkar tillaga og okkar ósk það að það myndi ríkja frjáls för á milli landanna þrátt fyrir Brexit. Þetta er kannski fyrsta spurningin, hverju var það eins og þetta frjálsu för sem að Bretar beinlínis höfnuðu í kröfum okkar? Hverjar voru kröfur okkar og hvaða kröfum okkar var hafnað í þessum samningaviðræðum? Og ég kem síðan að annarri spurningu í mínu seinna andsvari. Þá svarar andsvari hæstv. Utanríkisráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir.
Frú forseti, svona samningaviðræður sem auðvitað tóku mjög langan tíma og örugglega ansi margt sem þar var lagt á borðið og fjallað fram og tilbaka og á endanum fengin einhver niðurstaða í þau mál. Ekki hef ég yfirlit yfir allt sem þar var borið á borð og sérstaklega rætt. Algjöra frjálsa för á milli landa get ég ekki fullyrt núna en mögulega í seinna svari hvort við höfum gert kröfum, en Bretland var með, eins og ég skil málið, ansi skýra línu í því. Það í raun ekkert land sem með þau tóku ákvörðun að setja upp ákveðnar girðingar þegar kemur að algjöru frjálsi för annarra þegna til sín. Það gilda núna aðrar reglur og strangari og þar á meðal gagnvart okkur. Þannig að þótt fríverslunarsamningurinn hafi verið algjört lykilskjal og lykilatriði í samskiptum milli okkar, að þá eru þar þættir að þeirra ákvörðun, vegna þeirra ákvörðunar að ganga úr ESB og sóttust ekki sérstaklega eftir að ganga inn í hvorki EFTA eða EES-samninginn, í því fólst að þeirra hálfu að hafa ekki eins frjálsa för til og frá landinu. Og það á þá þar með líka við okkur. Þannig að þrátt fyrir að þetta sé algjört lykilplagg í okkar samskiptum og við getum ímyndað okkur sé fyrir ef við hefðum það ekki og við værum þar af leiðandi bara algjört þriðjaríki, þá værum við í mun meiri vanda. En frjálsa förin ekki eins og hún var og það var ein ástæða fyrir því að þau tók ákvörðun að ganga úr ESB. Þannig að það ekki öllu leyti sambærilegt við það sem var áður, en ég get mögulega svarað í seinna svari hvort við höfum gert algjöra slíka kröfu, en það hefði þá verið, þau voru einfaldlega ekki í slíkum viðræðum. Veitir andsvar síðara sinni hv. þingmaður Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Virðulegi forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra hreinskilnina. Það kæmi mér á óvart ef við Íslendingar hefðum ekki að minnsta kosti látið á þetta reyna þessa grundvallarstoð í samskiptum okkar Breta. Þetta okkar vinaþjóð og það hefði komið mjög á óvart ef við ekki látið á þetta reyna, en ég mun einfaldlega fara fram á það innan utanríkisnefndar að fá listan frá utanríkisráðuneytinu það hverjar okkar kröfur voru, okkar Íslendinga, og hvaða kröfum okkar var hafnað í þeim samningaviðræðum. Það hlýtur að vera hægt að taka það saman. Önnur spurning mín til hæstv. Ráðherra tengist því sem náttúrulega mál málanna, það öryggis- og varnarhagsmunir okkar Íslendinga. Hæstv. Ráðherra, mér þætti gott að fá að vita frá hæstv. Ráðherra hvort að hún telji ástæðu til þess að taka upp varnarsamninginn við Bandaríkin. Mér þætti vont að heyra það þætti bara að skoða þetta í tengslu við áhættumati, því þá finnst mér hæstv. Ráðherra og ríkisstjórn vera að fela svo á bakvið í rauninni það að Vinstri græn sem á móti NATO vilja helst ekki hreyfa sig í einu eða neinu. Mín spurning einfaldlega sú: ráðherra reiðubúin til þess að láta fara fram mat á því hvort að það eigi ekki að taka upp varnarsamningið við NATO í grunni þjóðaröryggis eða á grunni þjóðaröryggis, ekki síst með það í huga að samningurinn tekur ekki til þeirra ógna sem við stöndum frammi fyrir núna. Ógnirnar voru aðrar 1951, og ekki síður hitt sem risaatriði, hvernig við virkjum líka varnir Bandaríkjanna þegar að okkur herjað, þegar við stöndum frammi fyrir ógn, því það ekki skýrt í samningnum. Þannig að það ýmsar ástæður fyrir okkur til þess að taka upp varnarsamninginn við NATO, og mun ráðherra beita sér fyrir því innan þjóðaröryggisráðs sem hún situr í líka og innan ríkisstjórnar að taka upp varnarsamninginn við Bandaríkin. Ég mun síðan fara yfir NATO og samskiptin og fleira í minni ræðu á eftir. Þetta einföld spurning. Þá svarar andsvari síðari sinni hæstv. Utanríkisráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir. Frú forseti, hvað varðar varnarsamning okkar við Bandaríkin sem allt frá árinu 1951 og hefur lagagildi sem svona kannski heldur óvenjulegt, að þá hafa á grundvelli hans verið gerðir afleiddir samningar sem varða svona tæknilega atriði, útfærslur og líka efnislega atriði.
Þannig að varnarsamningurinn er í raun alltaf í ákveðinni þróun án þess að hann sé formlega tekinn upp og honum breytt. Hann er bara bundinn í lög og svo hafa verið gerðir við hann viðaukar varðandi ákveðnar útfærslur og er svona í þróun. Þannig að ég sé ekki fyrir mér að við munum taka samninginn upp og ég held að í raun sé engin þörf á því að taka varnarsamninginn upp og breyta honum og leggja hann aftur sem frumvarp og gera hann að lögum, heldur er hann að einhverju leyti, má segja, lifandi plagg vegna þess að hann er í sífelldri þróun, við hann hafa verið gerðir viðaukar og það er mikið svigrúm innan hans. Þannig að við gætum aukið mjög á samstarf okkar á grundvelli hans og líka þá með tilliti til, eins og hv. þingmaður nefnir hér og hefur gert áður og ég er sammála, þessa segja má nýju og mjög vaxandi ógn sem er netógnir og fjölþáttaógnir og netöryggismál. Þar sem bæði innan Atlantshafsbandalagsins og þá í samskiptum okkar við Bandaríkin gæti haft einhver áhrif. En í þeirri viðleitni okkar til þess að bæta okkar stöðu þegar kemur að netógnum, að þá má líka vel vera að við munum frekar leita í annað alþjóðasamstarf og jafnvel við aðrar vin- og bandalagsþjóðir upp á frekara samstarf, frekar heldur en Bandaríkin, allt eftir því hvað hentar hverju sinni. En varnarsamningurinn er í sífelldri þróun og ekki þörf á að taka hann upp til þess að lögbinda hann í breyttri mynd, heldur vinna með það sem þegar er. Síðara andsvar fellur niður þar sem þingmaður er ekki í þingsalnum. Þá tekur til máls hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson. Frú forseti, ég vil nú byrja á því að þakka hæstv. Ráðherra fyrir ágætis yfirferð og auðvitað mjög góða skýrslu og öllu starfsfólki ráðuneytisins fyrir vinnuna. Þetta er að mörgu leyti gott plagg. Óheppilegt að skýrslan berist ekki fyrir en bara tæpum sólarhring fyrir umræðu, fyrir svo mikilvæga umræðu, og auðvitað ber hún það bersýnilega með sér að hafa búið auðvitað prentana, eða hún var búin til prentsuna talsvert fyrr. Það er nú lítið vikið af nýjustu vendingum vegna ólöglegrar innrásar rússneska stjórnvaldinu í Úkraínu. En þetta er auðvitað skýrsla fyrir árið 2021 og nauðsynleg stöðuumræða, en vekur þó upp þá hugsun að við þurfum auðvitað að fara að ræða líka framtíðina. Og þetta er auðvitað bara fyrirgefið að mestu af því að ráðherra hefur auðvitað komið bara mjög skörlega fram í tengslum við innrásina og haldið þinginu og utanríkismálanefnd vel upplýstri. En umræðan hefði kannski orðið vandaðri ef við hefðum fengið þessa ágætu skýrslu fyrr. En þetta er mikið skjal og nokkuð svona almenn yfirferð einstök verkefni, frekar en hægt sé að greina skýra stefnu ríkisstjórnarinnar í utanríkismálum. En ég ætla þó að dvelja við nokkur atriði sem standa okkur í Samfylkinguna minnsta kosti næst hvað varðar utanríkismál landsins. Og í fyrsta lagi langar mig að ræða aðeins þróunarsamvinnuna. Man auðvitað hryllir við að lesa þær tölur sem að birtast í skýrslunni varðandi fjölgun þeirra sem eru í sárafátækt í heiminum. Og það er mikilvægt að þingið og framkvæmdarvaldið auki meðvitund almennings þróunarsamvinnu og framlag Íslands til hennar. Því að stór hluti af okkar alþjóðlegu skuldbindingum er einmitt að ráðast gegn fátækt í heiminum og nýjustu vendingar sýna það er auðvitað besta friðarvopnið. En það er ljóst að heimsfaraldurinn hefur snert viðkvæmustu hópana illilega og Sameinuðu þjóðirnar telja að 274 milljónir þurfi mannúðaraðstoð og vernd árið 2022 og óljóst hvort að þessar tölur taki til afleiðingar innrásarinnar í Úkraínu sem að mörgu leyti voru auðvitað ófyrirsjáanlegar. En þótt verðmæti starfs sem að innt er af hendi starfsfólk utanríkisþjónustu Íslands og ótal góð verkefni, þá getum við alveg lagt meira af mörkum. Og mér finnst Ísland og ríkisstjórnin fullmetnaðarlaust þegar kemur að framlögum Íslands til þróunarsamvinnu. Því að raunin er sú að þó krónutalan hækki stundum ár eftir ár, er það hlutfall sem við greiðum af vergri þjóðarframleiðslu skammarlega lágt miðað við hin Norðurlöndin og helmingi lægra í rauninni en 0,7% markmið Sameinuðu þjóðanna.
sem að við höfum lýst stuðning við. Þannig að það gengur hægt að auka þessa tölu og bagalegt ekki síst í ljósi þess að hér kemur fram hjá hæstv. Ráðherra áðan að þróunarsamvinna eitt af mikilvægustu áherslumálum íslenskrar utanríkisþjónustu og við ættum þess að geta náð samkomulagi hér inni að gera miklu betur, ekki síst þegar að það neyð á heimsvísu. Í öðru lagi þá verður maður auðvitað að staldra við fólk á flótta. Og í skýrslunni og eins og kom fram í ræðu hæstv. Ráðherra þá 1% mannkyns á flótta eða vergangi, 84 milljónir manna og þegar hafa nú 2 milljónir bæst við á síðustu dögum vegna átakanna í Úkraínu. En í skýrslunni eilítið fjallað samþættingu mannúðaraðstoðar og stuðnings við flóttafólks á erlendu grundu, en það ekki fjallað markmið varðandi móttöku og stuðning við umsækjendur alþjóðlega vernd hér á landi. Og þótt sú móttaka og aðstoð við flóttafólk á Íslandi sé ekki beinlínis á borði utanríkisráðherra, að þá mættu kannski skýrslur framtíðarinnar vera með einhverja skyggða dálka sem að vísa yfir í markmið annarra ráðuneyta og það myndi kannski hjálpa okkur svona að lesa þar á milli. Og mér finnst nú svo sem blikur á lofti varðandi það málaflokk ekkert sérlega kræsilegar með þau útlendingalög sem eru að birtast hérna enn einu sinni inn í þingið. Í þriðja lagi og kannski það sem að fólki stendur næst í huga núna þessa stundina, það eru öryggis- og varnarmál og auðvitað innrásin í Úkraínu. Og þótt að það sé kannski eðlilega ekki mikið það í skýrslu ráðherra auðvitað ekkert annað hægt en að fjalla þá þætti sem að snúa að því og þá varnar- og öryggismálum í ljósi gjörbreyttrar heimsmyndar sem að ráðherra kom ágætlega inn á reyndar. Samfylkingin styður fulla þátttöku Íslands í víðtækum þvingunaraðgerðum gegn ólöglegri innrás rússneskra stjórnvalda og fagnar því að það væri ákveðið að taka á móti fjölda fólks frá Úkraínu á næstu misserum. En við þurfum auðvitað líka að gera betur gagnvart nágrannalöndum Úkraínu og með borgaralegri hjálp á staðnum. Og það alveg ljóst að efnahagsþvinganir gagnvart Rússlandi þær munu hafa áhrif hér og krefjast efnahagslegra fórna og það skiptir máli að við höfum úthald á meðan að þær eru taldar nauðsynlegar. Og ég tek jafnframt undir með hæstv. Ráðherra að aðild Íslands að Atlantshafsbandalaginu lykilatriði í íslenskri öryggisstefnu og mikilvægt að leggja varnarbandalaginu lið í borgaralegu starfi þess. Samstaða Atlantshafsríkjanna og annarra líkt tengjandi ríkja hefur bara einfaldlega sjaldan verið mikilvægari heldur en núna. Og þá auðvitað mjög mikilvægt atriði sem kemur fram að það sé hafin aðild Íslands að öndvegissetri bandalagsins netöryggismál í Íslandi, en það ljóst að Ísland þarf að bæta sig verulega á því sviði og það líklegt að okkar ógn stafi ekki minnst af þannig tegund af hernaði. En eins og kemur fram í skýrslunni líka, þá þjóðaröryggisstefna fyrir Ísland það leiðarljós sem starfað eftir í varnar- og öryggismálum. Og þjóðaröryggisstefnan sem nú í gildi, hún var samþykkt árið 2016 og þar var ríkisstjórninni falið að fylgja stefnu sem tryggði sjálfstæði, fullveldi og friðhelgi landamæra Íslands, öryggi borgaranna, vernd stjórnkerfis og grunnvirkja mannauðssamfélagsins. En samkvæmt lögum þá ber að endurskoða þjóðaröryggisstefnu landsins eigi sjaldnar en á 5 ára fresti. Og forsætisráðherra hæstvirtur sem formaður þjóðaröryggisráð, hún ber ábyrgð á því að það sé gert. Og slík endurskoðun hefði þess vegna átt að eiga sér stað á síðasta ári. Og það auðvitað mjög brýnt, svo ekki sé nú fastar að orði kveðið, í ljósi þeirra stöðu sem núna uppi og breyttrar heimsmyndar næstu áratugina, að ráðast í verkefnið sem fyrst. Að ræða hornstein íslenskra þjóðar í varnar- og öryggismálum. Og þá nauðsynlegt að taka tillit til og ræða á vettvangi Alþingis samstarf okkar innan Atlantshafsbandalagsins á næstunni, samvinnu okkar við Bandaríkin, en einnig
þátttöku í öryggis- og varnarsamstarfi Evrópusambandsins sem virðist vera að fá meira vægi í framtíðinni. Og þá langar mig svona bara að koma næst að Evrópusambandinu. Því þó að blasi við að Ísland skipi sér í hópi með lýðræðisríkjum og fylki sér alþjóðakerfi og alþjóðalög, þá finnst mér ástæða hér nú á þessum tíma ástæðu til þess að fjalla mögulega fulla aðild Íslands að Evrópusambandinu. Það í rauninni varla minnst á Evrópusambandið í skýrslu ráðherra nema kannski með tilliti til viðskiptahagsmuna. En það þó svo miklu meira heldur en bara viðskiptabandalag, ekki síst friðarbandalag. Vissulega tökum við upp meirihluta af öllum þeim reglum og tilskipunum frá ESB í gegnum EES-samninginn, en við höfum þó auðvitað eins og hér hefur margoft komið fram allt of lítið það að segja hvers eðlis þær eru og ráðum illa við að laga þær stundum að íslenskum hagsmunum. Og aðild að Evrópusambandinu kæmi okkur í betri stöðu, auk þess að vera auðvitað aðgangur af stærri og stöðugri gjaldmiðli með lægra vaxtastig en við vön. Og það væri nú kannski ekki síst verðmætt núna þegar að vaxtastig fer hækkandi hérlendis og miklu hærra en í nágrannalöndum okkar, byrði á húsnæðiskostnaði eykst, svo auðvitað sé ekki talað uppbyggingu á húsnæði sem þarf að ráðast af miklu meiri myndarskap á næstu árum eins og kom fram hér í dagskrárliðnum fundarstjórn forseta. Eða með stöðugum gjaldmiðli miklu heldur felst auðvitað mikil lífskjarasókn fyrir heimilin í landinu, auk þess að það myndi stórbæta rekstrarumhverfi fyrirtækja, ekki síst þeirra fyrirtækja sem við þurfum að efla núna á sviði nýsköpunar, sem að selja mikið út og eru mjög háð því að gengi sé stöðugt. En eftir innrásina í Úkraínu auk þess ljóst að Evrópusambandið mun taka að sér stóraukið hlutverk í öryggis- og varnarmálum og smáríki eins og Ísland á bara mjög mikið undir því að taka þátt í slíku samstarfi og ég býst við að þær nýju tölur sem birtust í þjóðarhópi Gallups stuðning við Evrópusambandið, þar sem að meirihluti þjóðarinnar virðist vera hlynntur í, lýsi því að land eins og Ísland vill eiga í fjölþjóðlegu samstarfi og skilur gildi þess, ekki síst á þeim tímum sem við lifum á núna. Það ágætlega fjallað það í 5. lagi með hvaða hætti samvinna Norðurlanda háttað og norðurslóðir og það gott og það metnaður þar og mér langar að ræða aðeins þessa samvinnu Norðurlandaþjóða og hún hefur kannski líklega aldrei verið mikilvægari hendur en núna og ég ánægður með áherslu sem lagt á það. Það auðvitað aukin áherslu á vestnorrænt samstarf og það sést vel í góðum nýútgefnum skýrslum samskipti Íslands og Færeyja annars vegar og Ísland og Grænland hins vegar. Og þetta eru okkar næstu nágrannar og tengjast okkur svo sterkum böndum þó að þau gætu verið fastari og mikilvægt að við aukum samstarf eins og mögulegt Og það koma fram miklir möguleikar í ágætri skýrslu sem skrifað var af Grænlandsnefnd utanríkisráðherra sem að Össur Skarphéðinsson fór fyrir og þar bent á mjög marga frekari fleti samstarfs við nágranna okkar og það mjög mikilvægt að fylgja því eftir á næstu árum og það gott að það kemur fram í skýrslunni að það sé fyrirhugað að gera það, ekki síst í ljósi mikilvægis norðurslóða. Aðeins varðandi innflutnings- og útflutningstolla. Hæstv. ráðherra segir Ísland lítið land og við höfum mikinn hag á opnum viðskiptum. Í skýrslu utanríkisráðherra rætt mikilvægi þess að felldir verði niður tollar á helstu útflutningsvörur þjóðarinnar og ég tek undir það. En mér þætti áhugavert að heyra frá ráðherra hvort honum þykir ekki sömuleiðis verðugt markmið að fella niður fleiri tolla á innfluttar vörur hingað til lands. Að minnsta kosti þeirra vara sem eru ekki framleiddar og ekki fyrirsjáanlegt að verði framleiddar hér á Íslandi. Þannig að það mikilvægt neytendamál í ljósi hækkandi matvælaverðs nú stundir. Því að tollar í sjálfu sér, þeir hækka alltaf verð, þeir draga úr nýsköpun og þeir bjaga markaðslögmálin
og ég get ekki séð að þetta sé eitthvað sem að einhvern veginn samrýmist kannski stefnu hæstv. Ráðherra og flokks hennar. Nú í 7. lagi þá er auðvitað mikilvægt að fjalla þær framtíðaráskoranir og Ísland þarf að leggja aukna áherslu á að draga úr loftslagsbreytingum og eflingu samstarfs við önnur ríki þar að. Nú er farið að grisjast tíma minn, þannig að ég verð nú kannski að sleppa einhverju, en bara horfa á það að dönsk stjórnvöld hafa til dæmis mótað græna utanríkismálastefnu og hér er fyrir þinginu mál frá hv. þingkonu Rósu Björk Brynjólfsdóttur græna utanríkismálastefnu sem ég held við ættum að skoða. En samandregið þá þurfum við að auka framlög til þróunaraðstoðar frekar, við þurfum að taka á móti fleira fólki á flótta og við þurfum að opna augum fyrir umheiminum og auka samstarf við önnur lönd. En það kemur glöggt fram í yfirferð skýrslunnar hver helsta útflutningssvar okkar er. Þar er áherslan á lýðræði, mannréttindi, sjálfbærni og loftslagsaðgerðir í öndvegi og ég styð þessa nálgun og þetta getum við náð fullkomlega samhljómi. Og þess vegna spyr ég ráðherra, því að það er talað í samskiptum við Kína sé fyrst og fremst verið að horfa til loftslagsaðgerða og endurnýjanlegrar orku, hvort við ekki að gera slíkt líka í tvíhliða samningi við Bandaríkin sem er eitt stærsta og mikilvægasta viðskiptaríki okkar, að við horfum til tvíhliða samninga loftslagsaðgerðir og endurnýjanlega orku. En að lokum þá hvet ég hæstv. Ráðherra til að beita sig fyrir víðtækum mati á hagsmunum Íslands í ljósi breyttrar stöðu og þróunar og þar ber auðvitað hæst endurskoðun þjóðaröryggisstefnu, tryggja auðvitað áfram mikilvæga hagsmuni okkar innan NATO en einnig ráðast í kalt mat á kostum fullrar aðildar að Evrópusambandinu sem mun leika stærra hlutverk en áður í varnar- og öryggismálum. Og ég minni á að hagsmunir okkar liggja ekki bara þar í viðskiptum, heldur ESB helsti kyndilbeli lýðræðis, frelsis og mannréttindi í heiminum og það samræmist bara fullkomlega þeim áherslum sem ráðherra hefur talað fyrir og ríkisstjórnin. Þá veitir andsvar hæstv. Utanríkisráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir sína ræðu og þátttöku hér í þessum umræðum. Það er alveg rétt hjá hv. þingmanni að neyðin er víða og aukning 3 milljarða í þróunarsamvinnu á árinu mun nýtast til að svara mannúðarástandi en líka til þess að byggja upp framtíðar í nýju samstarfslandi til framtíðar við Sierra Leone sem að ég tel mikinn sóma af. Við erum yfir meðaltalið aðildarríkja OECD í þessu DAC í hlutfalli þróunarsamvinnu framlega af vergum þjóðartekjum. En ég átta mig líka á því að við erum líka töluvert langt yfir meðaltali aðildarríkja þegar kemur að því hvar við erum stödd almennt og erum ríkt samfélag. Við höfum nánast allur vöxtur á vettvangi utanríkisþjónustu síðastliðin ár hefur verið vegna þróunarsamvinnu þannig að við erum svo sannarlega að gefa í og gera betur og allir þeir fjármunir eru að fara í mjög mikilvæg verkefni. Varðandi varnarmál og Evrópusambandið sem hv. þingmaður kom inn á þá Ísland er í NATO og með varnarsamstarf við Bandaríkin en við erum líka í samvinnu á vettvangi JEF og NORDEFCO og Norðurhópsins þannig að það er líka mikilvægt fyrir okkur og bara okkur öll að koma í veg fyrir tvíverknað og passa það að við séum ekki að gera það sama á mörgum stöðum. Ég er sammála hv. þingmanni því að íslenskt samfélag og íslenskur almenningur skilur mjög vel mikilvægi alþjóðasamstarfs og það er mjög okkur til heilla fyrir alla umræðu og hagsmuni okkar og vilji bara íslenska almennings til þess að vera þjóð meðal þjóða. Það skiptir líka mjög miklu máli fyrir allt okkar starf og að haldið sé í þau gildi. Þá svarar andsvari hv. þingmaður Logi Einarsson. Frú forseti, ég ger ekki lítið úr þeirri hækkun sem er í þróunarsamvinnu og ég er líka ánægður með hvaða hætti þróunarsamvinna er á margan hátt á Íslandi en ég held bara að við ættum að geta verið metnaðarfyllri vegna þess að við samþykkjum
og styðjum markmið Sameinuðu þjóðanna 0,7% og Svíar eru til dæmis að leggja 1%, minni mig. Og ég spyr þá ráðherra bara á móti hvort það kæmi til greina að við myndum þó til lengri tíma setja okkur tímasett markmið þetta þannig að það næðist samhljómur á Alþingi og það væri ekki sem sagt bitbein milli stjórnar og stjórnarandstöðu hverju sinni. Varðandi auðvitað varnar- og öryggismálin hjá okkar, við erum í NATO og við eigum tvíhliða samning við Bandaríkin og við erum í annars konar samstarfi. En slíkt ekkert að þvælast fyrir hverju öðru og ég meina önnur ríki bara nákvæmlega í sömu stöðu. Ég meina Finnar og Svíar sem ekki innan NATO þeir eiga samt í tvíhliða samningi við Bandaríkin og eru að trappa það upp og þeir eru líka mjög samhæfðir í viðbrögðum og öðru gagnvart NATO-ríkjunum. Þannig ég held að veruleiki sé bara að þeim meira alþjóðlegt samstarf og skuldbindingar, þeim meiri líkur að við getum ráðist gegn þessum áskorunum sem að bíða okkar og þær eru í augnablikinu kannski núna í dag á sviði öryggis- og varnarmála en síðan eru þær auðvitað á sviði loftslagsmála til lengri framtíðar og svo þetta eilíða verkefni sem að minnka ójöfnuð og minnka sárafátækt í heiminum af því að á endanum held ég að það sé líklegasta leiðin til þess að ná friði og þá getum við horft til Marshall-aðstoðar Bandaríkjamanna sem var mjög góð og einmitt gegndi þessu hlutverki að efla lýðræði hér í Evrópu víða og kannski gerðum við ekki alveg nógu vel þegar Sovétríkin hrundu en við ættum auðvitað að tala fyrir þessu þannig aðstoð. Þá veitir andsvar síðara sinni hæstvirtur utanríkisráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir. Frú forseti, aðeins varðandi orð hv. þingmanns tolla almennt að þá það alveg rétt hjá honum eins og hann giskar að ég og minn flokkur séum og ég sé almennur talsmaður engra tolla. Þó þannig að matvælaframleiðsla hér, matvælaöryggi sem nú einhvers konar þjóðaröryggismál líka og sem byggða aðgerð og annað slíkt að þá höfum við hlutverki að gegna að standa vörð það og að þeir aðilar geti staðið í slíkri framleiðslu. Einmitt líka gegn niðurgreiddri framleiðslu alls staðar og þar með talið og sérstaklega innan Evrópusambandsríkja. Flest önnur ríki leggja tolla á margfalt fleiri vörutegundir heldur en Ísland og þar með talið Noregur og Sviss og fleiri lönd. Og það alveg rétt að það eðlilegt að Evrópusambandið líti meira til öryggis- og varnarmála vegna þeirrar nýju stöðu sem upp komin innan álfunnar. En það þýðir ekki endilega hlutverk Evrópusambandsins sé að verða meira og okkar þátttaka í NATO þar sem við erum svona ekki með þær reglur fjármagn vegna þess að við erum ekki með her að þá það nú þannig að NATO-ríkin sem ekki eru í ESB bera í raun uppi allan megin þunga í fjárframlögum og kostnaði sem af því hlýst og þar sérstaklega Bandaríkin og svo Bretland og Kanada og fleiri. Þannig að það bara snýst að það eðlilegt að sambönd og lönd skerpi fókus en að við séum bara að tryggja að við séum ekki að vinna, það sé engin tvíverknaður og við séum vinnum hlutina þannig að við náum sem bestum árangri bæði að tryggja öryggis- og varnarmál séu í lagi en líka eins og hv. þingmaður segir tryggja frið og það alveg hárrétt því meiri jöfnur í veröldinni á milli heimsálfa og landa og því betri stöðu sem til að mynda konur í og réttindi stúlkna til menntunar, það eru leiðir sem raunverulega bæta stöðu heimsins. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. þingmaður Logi Einarsson. Frú forseti, já þar erum við fullkomlega sammála hæstv. Ráðherra að jafnrétti, mannréttindi, lýðræði, það skiptir auðvitað lykilmáli og ég held að það verði þó bara að vera orð á móti orði að ég er viss að Evrópusambandið á eftir að gegna stærra hlutverki í því samhengi í framtíðinni. Evrópa í heild sinni, utan bandalags og innan, auðvitað útvörður þessara gilda og við hljótum að þétta samstarfið með þeim en við tökum hugsanlega umræðu bara Evrópusambandið mjög fljótlega. Varðandi tollana, jú, það vissulega þannig að ríki vinna með einhvers konar tolla og annað en það þarf nú að vera eitthvert kerfi í galskapnum, svo má segja og
Það er mjög sérstakt sko, og matvælaöryggi er auðvitað miklu flóknara fyrirbæri heldur en bara að verja einhverjar vörur vegna þess að það eru auðvitað vélar og olía og alls kyns aðföng sem ætla að skipta máli og það þarf að horfa á hlutin í heildarsamhengi. Og það er sérstaklega furðulegt í rauninni að vera einhvern veginn að refsa fyrir innflutning á vörum sem er ekki framleiddar hér og mun ekki verða framleiddar hér, og þetta er neytendamál líka, þetta er ekki bara spurning framleiðanda. Og þetta er líka vont vegna þess að dregur úr nýsköpun. Og ef við tökum nú bara ostana, þegar það var nú aðeins aukið á innflutningu osta hér til landsins, ég meina ekkert hefur gert íslenskum ostalandbúnaði betra vegna þess að það allt í einu spruttu upp nýjar og nýjar tegundir sem voru að minnstakosti jafn samkeppnishæfar við þær sem fluttar eru erlendis frá. Þannig að ég held að það geti falist bara í þessu tækifæri fyrir landbúnaðinn í heild sinni, að þau takist á bara við heiðarlega samkeppni. En ég þakka aftur fyrir bara ágætis skýrslu og innlegg. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, við erum að fjalla hér skýrslu utanríkisráðherra utanríkismál og alþjóðamál og það er af nógu að taka og ég vil helst mun byrja hér fyrst á því að við erum búin að vera kljást við núna í nær 2 ár við COVID-19 veiruna með þeim hörmungum sem af henni er fylgt og síðan hefur við að mörgu leyti sýnt þá samstöðu að reyna allt sem við gátum til þess að standa saman og vinna gegn þeim vágest, en því miður það hefur eins og við vitum öll að það hefur bitnað gífurlega á ákveðnum hóp fólks sem hefur farið illa út úr þeirri veiru og hefur sett ákveðin kerfi á annan endan og valdið gífurlegum röskunum bæði á flugi og að fólk geti ferðast óhindrað. En þegar við loksins sáum fyrir endan á þessum ósköpum sem COVID-19 veiran hafði verið að valda þá hófst nýr veruleiki í kjölfar innrásar Rússa í Úkraínu. Og hernaðaruppbygging og ofbeldi ráðamannanna í Rússlandi í garð Úkraínu er eiginlega það sem stendur uppi núna og okkur ber einhvern veginn að taka á þessari óhugnanlegu mynd sem þarna er að birtast í þessu stríði. Okkur ber að senda skýr skilaboð til ráðamanna í Rússlandi að við munum aldrei líða ofbeldi og árásir á sjúkrahús og fæðingarheimili. Við erum búin að sjá því miður hrikalega myndir af því hvernig árásin er að bitna á almennum borgurum og það sem er kannski sorglegasta við það á börnum og þeim sem síst skyldi, sem sagt öldruðu fólki og fötluðu fólki sem getur sig á engan hátt varið eða komið sér frá átakasvæðunum nema með mikilli aðstoð. Ég tel og hef oft eiginlega talið það að vera eitt af grundvallaratriðum að reyna að semja frið, en það virðist því miður ekki vera hægt að treysta einu sem frá Rússlandi kemur og við verðum, og ég tel að það sé og ég vona að hæstv. Utanríkisráðherra sé sammála með því að okkur ber að gera eitthvað, okkur ber að senda skýr skilaboð. Hvernig getum við leyft til dæmis að sendiherra Rússlands hér á Íslandi getur komið í fjölmiðla og reynt að verja þetta ofbeldi og reyna að leyfa yfir höfuð þeim sem styðja svona hrylling sem þarna fer fram að vera bara yfir höfuð hér á landi og bara við ættum, og ég myndi vona á heitilina að utanríkisráðherra bara sendi og reyna að fá vestrænar þjóðir til þess að hreinlega að senda ennþá skýrari skilaboð til Rússana að meðan þessar gegndarlausu árásir á almenna borgara, börn og stendur yfir, þá bara slítum við öll stjórnmálasambandi við Rússland. Við höfum ekkert að gera meira með stjórnmálasamband við þjóð sem haga sér svona á þennan
ógeðfellda hátt gagnvart fólki sem getur ekki varið sig á nokkurn hátt. Og þar af leiðandi þurfum við líka að efla Atlantshafsbandalagið og NATO. Okkur ber að sjá til þess að varnir landsins séu í góðum málum, og sérstaklega ef við tökum tillit til þess að ég var nú einn af þeim sem hrökk í kút í gærkvöldi í Kópavoginum þegar orrustuþotur NATO portúgalskar rufu lofthelgina. En ég veit að örugglega að miðað við þær fréttir sem voru búin að berast, þá hefðu margir orðið skelfingu lostnir vegna þess að þetta var gífurlegur hávaði og stóð lengi yfir, og ég veit að sumir eru óttaslegir við þetta, en ég var það nú ekki vegna þess að ég áttaði mig strax á hvað þetta var, vegna ég hefði heyrt þessar drunur áður og vissi að þarna var verið að rjúfa hljóðmúrinn til endingar. En þá líka komið upp sú staða sem ég skilst að með NATO og það verður engin loftrýmisgæsla í heila mánuð í aprílmánuði. Portúgalarnir fara og mér skilst að Ítalarnir koma ekki fyrr en í lok apríl eða byrjun maí, sem auðvitað óásættanlegt, og við vitum það og höfum orðið var við það lengi hvernig rússneskar flugvélar eru ítrekað að reyna og eru bara hreinlega að brjóta lofthelgi okkar, og við þurfum þessa vélar til að fæla það frá, og ég efast ekki sennilega að vita Rússar jafnvel að það verður engin loftrýmisgæsla í aprílmánuði, og ég vona að það verði leyst úr því nú þegar og sé til þess að það verði ekki. Og þar af leiðandi verði aukin umfang starfseminnar á öryggissvæði í Keflavík og okkar öryggi stóraukið. Okkur á Íslandi ber að standa vörn lýðræðisleg gildi og virða alþjóðasamninga, en sérstaklega þá verðum við líka að vera með mannréttindi, og því miður eru mannréttindabrot framin bæði í stríði og líka ekki. En það sem við þurfum að sérstaklega gæta er réttindi barna, og þar þarf að taka höndum í mannréttindaráðinu með áherslu á að vernda börn, og sérstaklega börn eins og núna kemur í stríði, og líka börn sem eru á flótta. Við vitum að það er búið að vera núna lengi slæmt ástand fyrir botni Miðjarðarhafs, og þar er gífurlegur fjöldi fólks á flótta, og okkur ber að senda skilaboð að okkur ber, og við munum gera allt sem okkar valdi standi til að aðstoða í þeim málum. Í stjórnarsáttmála ríkisins stendur að öflugt norrænt samstarf verði áfram grundvallarþáttur í alþjóðlegu samstarfi á Íslandi, og það er gott vegna þess að Norðurlandaþjóðirnar eru ómetanlega fyrir Ísland, og þá ekki síst núna á þessum viðsjárverðum tímum, og okkur ber að sjá til þess að samstarfið við okkar vinaþjóðir hér á Norðurlöndunum haldist áfram, og vegna þess að ég hef bæði orðið var við hversu vel við getum náð að treysta þau vinabönd gegnum Vestnorræna og Norðurlandaráð, og þar erum við að gera góða hluti, og það verður bara að segjast alveg eins og að það erum við með ótrúlega góða aðstöðu til að ná fram og koma að okkar málum í sambandi við hinn Norðurlöndin. En eins og kemur fram að COVID-veiran og nú stríðið mun stórauka neyð, einkum í fátækari löndum, og heimsfaraldurinn hefur fjölgað sárafátækum, og það mun stríðið einnig gera, og við þessu þarf að bregðast. Og eins og ég var að lesa til þess að nú hefur við tekið ákvörðun að stöðva flestöll viðskipti við Rússland, og líka að hætta þjónustu af Rússa við karfaveiðar á
hér á Íslandi, en mér skilst samt mér til furðu ef það var rétt sem ég las í einhverju blaði í morgun að Norðmenn ætla að vera í fullu samstarfi við Rússa í fiskveiðimálum. Þá setur maður það svolítið spurningamerki hvernig geti staðið á því, hvort það sé yfir höfuð rétt að það sé eitthvað að bresta samstarf Vesturlandanna það að reyna að sjá til þess og senda skilaboð til Rússa að það verði ekki nein samskipti við þá meðan þeir eru og standa í þessu stríði við Úkraínu. En það fleira sem í gangi erlendis og það eitt af því sem við erum að sjá og það þessu náttúruhamfarir sem hafa skollið á. Það með ólíkindum hvernig að við sjáum liggur á sama staðnum gífurlega skógarelda með þeim gífurlega eyðileggingu sem þeir valda á svakal stórum svæðum, til dæmis í Ástralíu. Og núna verðum við vitni af ótrúlegum hamförum þar sem alveg þveröfugt að það alltaf að drukkna í flóðum. Og þetta segir okkur að það einhvað sem við þurfum að skoða eru þessi veðurbrigði og þar af leiðandi umhverfismálin, og ég vona heitt og innilega að við höldum áfram að taka til í þeim málum, en við megum líka ekki og verðum alltaf að hugsa það að allar þær aðgerðir sem eru gerðar í þeim, hvort sem það hér heima eða erlendis í umhverfismálum, bitni ekki á þeim sem sískildi, það þeim sem hafa það verst og standa verst að vígi, fátækustu fólkinu. Það kemur fram í skýrslunni að Sameinuðu þjóðirnar að það eru 274 milljónir manna sem þurfa mannúðaraðstoð og vernd á að halda árið 2022 og 39 milljónir fleiri en 2021, og þetta eru örugglega tölur áður en stríðið hófst. Þannig að ég segi að við þurfum að berjast fyrir því að klára heima til með lögfesting Sameinuðu þjóðanna málefni fatlaðs fólks og berjast fyrir því að svipaðir samningar lögfestir alls staðar, þannig að fatlað fólk sem hafi öll þau tól í hendi til að verjast, vegna þess að við vitum það að þeir sem verða verst úti í öllum, hvort sem það hér heima, erlendis, stríði, flóðum, eldum, það er fatlað fólk, veikt fólk og aldrað fólk sem stendur verst að vígi. En síðan var það heitt sem ég ætlaði að tala og það ESB. Ég ætla að vona heitt og innilega að við munum aldrei leggja inn aðild að ESB og förum vonandi ennþá síður inn í það skelfilega samband, vegna þess að það ekki, mun ekki vera okkur til góða. Ég hef enga trú á því, og að við eins og og síðan þurfum við auðvitað líka, og ég spyr við þurfum líka að fara að taka á þessum skelfalegu tilskipunum sem dynja á okkur úr Evrópusambandinu, sem við virðumst því miður stimpla bara átómatískt og á þess að reyna að sporna við, vegna þess að margar af þessum tilskipunum sem við erum að samþykkja koma bara okkur ekkert neitt við á þessu eylandi norður í Norður-Atlantshafinu, og ég spyr mig að því hvort að ráðherra hafi skoðað það að reyna að einhvern hátt að kontrolla það að þessar tilskipanir verði nú einu sinni svona farið í gegnum þær og reynt að taka út það sem okkur kemur ekkert við, og við vitum hvernig var með tilskipanum í orkupakka og fleira. Við eigum líka að einbeita okkur á því að læra. Eitt af því sem við gætum til að lært það að vera sjálfbær með grænmeti. Við eigum að geta þetta. Við eigum að byggja gróðurhús, við eigum að læra til dæmis á Hollendingum og öðrum sem eru framarlega þessu sviði. Við höfum á mörgu leyti mun betri aðstöðu til að koma
þannig málum fyrir að við gætum verið sjálfbær í grænmetisræktun með gróðurhúsum. Við höfum hreint vatnið, við höfum rafmagnið, við höfum heita vatnið, þannig að við ættum að vera í mjög góðum málum við það að reyna að koma þessum málum í rétt farveg og við, eins og ég segi, við okkur ber að vera í samstarfi við þjóðir að vernda norðurslóðir og reyna að gera allt sem við getum, bæði sem sagt í okkar öryggismálum og samstarfi við aðrar þjóðir það að tryggja það að friður haldist og vonandi, eins og ég sagði, vonandi sendum við núna skýr skilaboð til Rússa að við munum aldrei líða þetta stríð og við á meðan þeir eru í þessu stríðsand þá höfum við ekkert, í sjálfu sér ekkert með það að gera hér á landi. Þá veitir andsvar hæstv. Utanríkisráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir þessa ræðu og langar að nefna hérna bara örfá atriði sem hann kom inn á. Fyrst varðandi stjórnmálasamband við Rússland og veru sendiherrans hér, að þá þetta svona það atriði sem ég fæ líklega flesta spurningar sem fólk spyr hvernig má það vera að hann sé einhvern veginn hér í okkar umboði og meðan á þessu gengur. Og ég skil það mjög vel og sérstaklega þegar sendiherrann mætir í fjölmiðla með málflutninginn sem þar hefur verið. En stjórnmálasamband og diplómatískar leiðir eru ekki bara mikilvægar á friðartímum. Þær eru líka mjög mikilvægar á stríðstímum og við verðum að vinna að því og vona og meina það að við viljum bæði koma í veg fyrir átök með þeim diplómatísku leiðum en líka þegar að það hefur greinilega ekki tekist eins og í þessu tilfelli og rússnesk stjórnvöld hafa valið að fara í stríð, að þá þurfi líka að halda í diplómatískar leiðir til þess að stöðva þau átök eða hafa áhrif á viðræður og viðhalda talsambandi af því ekki getum við haldið svona áfram í þeim veruleika sem við erum í núna og við getum ekki gefist upp á því að diplómatískar leiðir skili árangri og sömuleiðis hefur það áhrif á okkar fólk, okkar getu til þess að vera Rússlandsmegin, bæði gagnvart okkar borgurum sem búa þar og að það sé svona samband þar á milli. Ég átti mjög góðan fund í gær með þar sem Þroskahjálp kom, Öryrkjabandalagið, Tabú og Átak og nú er ég svo fáar sekúndur eftir að ég kannski held áfram í næstu ræðu en að því ég veit að hv. þingmaður berst hvað harðast fyrir þeim hópi að þá var bæði átakanlegt að hlusta en líka mjög mikilvægt og gott fyrir mig að heyra það beint, þar sem mér var afhent áskorun að við skildum huga sérstaklega að þessum hópi, ekki bara þegar kemur að því að taka á móti þeim hópi sem hingað mögulega kemur, heldur ekki síst að senda fjárhagslega aðstoð inn í Úkraínu þar sem stór hluti þessa fólks getur einfaldlega ekki farið. Þá svarar andsvari hv. þingmaður Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir svarið og ég er alveg innilega sammála. Auðvitað er þetta ekkert einfalt. Ég geri mig grein fyrir því að það hlýtur að alltaf vera neyðarúrræði ef við ætlum að fara að slíta stjórnmálasambandi við Rússland. En það samt einhvern veginn situr í manni að maður getur ekki annað en einhvern veginn mótmælt því að það skuli tveir fjölmiðlar hef ég séð taka viðtal við þetta sendiherrann og hann kemur fram og neitar staðreyndum og maður bara einhvern veginn hvernig er hægt að hafa þennan mann og ég vona heit og eilina að þá allavega með að þangað til að og ef það þarf að vera hérna þá verður það vonandi til þess að fjölmiðlar ekki að koma hans málstæði á framfæri og þá það mjög gott en einmitt ég er mjög ánægður með það að heyra það að hæstv. utanríkisráðherra hafi haft samband við Öryrkjabandalagið og Þroskahjálp vegna þess að við vitum að það er auðvitað eitt að vera í stríði og eitt að vera fullfrískur en þegar þú ert í þeirri aðstæðum að þú getur hvergi björg við veitt og
Jafnvel, ertu orðinn einn í þeirri aðstöðu að þú þarft hjálp en það engin hjálp að fá. Við erum að verða vitni að því að borgir eru búin að vera ramas, vatns og matarlausar í nokkra daga. Og þetta fyrir bara venjulegt fólk að vera í þessari aðstöðu auðvitað slæmt og skelfilegt, en fyrir þá sem eru fatlaðir eða veikir eða aldraðir og eru rúmfastir, þá hlýtur þetta að vera eitt af skelfilegasta ástand sem við getum hugsað okkur, og þess vegna þarf að brýna út í hjálparsamtökum að það þarf einhvern veginn að ná minnskosti til Rússana þannig að þeir gefi minnskosti möguleika á því að hjálpa þessu fólki. Þá veitir andsvar síðara sinni hæstvirtur utanríkisráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir. Já, frú forseti, ég held að orð hv. þingmanns þessa upplifun af veru sendiherrans hér og þegar hann mætir í viðtöl með þann málflutning sem hann hefur þar viðhaft, þar sé þingmaðurinn að endurspegla upplifun mjög margra sem hér búa, og það ánægjulegt að sjá að þrátt fyrir að sá málflutningur sé enn að birtast einhvers staðar, að þá trúir honum eiginlega enginn. Og það mjög jákvætt að finna fyrir því að það yfir 99% þeirra sem taka þátt í því og taka afstöðu til þess hvoru megin þeir stilla sér í þessu stríði, að það var mjög ánægjulegt að sjá hvar það og það ekki með málflutningi sendiherrans hér á landi. Og varðandi síðari punktinn stöðu fatlaðs fólks inn í Úkraínu, þá er þessi málflutningur hv. þingmanns mjög sambærilegur mínu viðbrögðum á fundinum í gær. Nógu erfitt og skelfilegt og ömurlegt að standa í því að vera inn í þínu landinu og þínu heimili eða inn á stofnun þar sem þú dvelur, þegar að þú getur þó komið þér sjálfur burt eða ert í þeirri aðstöðu. Þessi hópur er sá allra viðkvæmasti og getur í einhverju tilfellum ekkert gert, og jafnvel þannig að fólki í kringum hann hefur flúið eða þurft að fara eða tekið ákvörðun það. Og það í meira lagi átakanlegt að hugsa til þess hversu bjargarlaus þau eru, og inn á heimasíðu utanríkisráðuneytisins listi yfir samtök sem hægt að styðja með beinum hætti. Þar Þroskahjálp inni, því að þau eru að safna fjármunum til þess að senda beint inn á staðinn, vegna þess að þar eru samtök sem geta þá vonandi einhvern veginn hjálpað fólkinu sem þarna fast. Og ef að Rússar ætla ekki að veita þá björg að hægt sé að koma einhverjum út úr einhverjum borgum þar sem hefur verið vatnslaust og rafmagnslaust í langan tíma, sem auðvitað fyrir neðan allar hellur ekki sé gert, að þá væri góð leið fyrir fólk sem hugsar til þessa hóps að leggja þar inn pening. Og eftir ábendingu á fundinum í gær að þá mun utanríkisráðuneytið nota hluta af því fjármagni í umboði þá íslenskra stjórnvalda með fjármuni skattgreiðenda og leggja fjármagn þar inn til þess að hjálpa ástæðan. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. þingmaður Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. utanríkisráðherra fyrir þetta. Ég tek heils hugar undir það og ég vona heitt og innilega að fólk fari inn á þessar heimasíður og styðji þetta, og það væri mjög þarft framtak vegna þess að ég veit að þessi félög munu beina þeim fjármunum beint til þeirra sem þau virkilega þurfa á því að halda, og maður vonar heitt og innilega en maður óttast það að í mörgum tilfellum sé þetta orðið of seint, vegna þess að miðað við þær fréttir sem maður hefur frá þessu óhugnanlegu fréttir, hvernig börn í því ástandi sem þau eru þarna í þessu stríði, þá held ég að það eigi eftir því miður að birtast slæmar sögur þarna, en vonandi verður þetta að bjarga sem flestum. Og á sama tíma vil ég dásta úkraínsku þjóðinni fyrir það að á sama tíma eru einstaklingar á Ólympíuleikum fatlaðir í Kína að vinna hver verðlauna fætur öðrum frá úkraínsku þjóðinni, og ég bara dáist að þessu fólki að geta haldið einbeitingu, en sennilega hefur það sett alla krafta og allt sór sitt í það að berjast fyrir því og hugsa með sig að með því að leggja sig 100% fram og vinna verðlaun þarna, þá senda þau skilaboð það að úkraínska þjóðin mun aldrei gefast upp. Ef að þessi einstaklingar gefast ekki upp, þá alveg á hreinu að úkraínska þjóðin mun aldrei gefast upp, og þess vegna segi ég það eina sem við getum gert og eigum að gera, það að senda úkraínsku þjóðinni algjörlega baráttukveðju og senda skilaboð, við stöndum með þeim og við munum gera allt sem okkar valdi til að hjálpa, og ég efast ekki það, og
ríkisstjórnin og utanríkisráðherra mun gera það sem hennar valdi til þess að hjálpa þeim sem þurfa á hjálp að halda og koma þeim því til skila algjörlega og þrýsta á Rússa að reyna að einu sem sýna smá mannúð og taka utan þessa fólk og hjálpa þeim. Þá veitir andsvar hv. 2. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna og einarða afstöðu hans með Atlantshafsbandalaginu og ég vona að það eigi við flokk fólksins líka. Það gott að heyra þetta frá þingmannum, það mikilvægt. Og svo vil ég líka taka undir, ég fór nú mjög rólega í þetta í útvarpsviðtali í vikunni að afstaða eða hvernig sendiherra Rússlands hefur komið fram á Íslandi ekki til fyrirmyndar, ég orða það þannig, og það mjög varfærið orðalag. En ég hugsa að viðkomandi sendiherra og víðar sem við fylgjumst með þeim í Evrópu, þeir fá bara sína línu og eiga að koma henni á framfæri, gera það samt með stundum svolítið mismunandi hætti. Og síðan vildi ég bara rétt, það eru skelfilegir atburðir að fylgjast með þessu í Mariupol. Og þannig að ég vildi bara sammála því að það hægt að fordæma það sem fer fram þarna. Ég vildi síðan rétt bara koma inn í varðandi þetta atvik í Kópavogi í gær. Eða sem sagt, ég var nú sjálfur í Vesturbænum í Reykjavík og það var ekki mikill hávaði þar miðað við það sem vélina flugu yfir í Kópavogi og Garðabæ. Ég hélt satt að segja að vera að móka götuna. Ég undraðist það reyndar líka vegna þess að það ekki gerst í 3 vikur, þannig að það er búið að vera bölvu ófærð þar og svona skrítið en það var aðeins byrjað að skána núna eftir að fara að hlýna. En þannig var upplifðan í Vesturbænum. En ég get fullvissað hv. þingmann að það var ekki verið að sprengja hljóðmúrinn yfir Kópavogi og Garðabæ í gær í þessu alflugi til Keflavíkur með grunar menn hefði bara farið þá helst til og lágt yfir. En ekki var það hljóðmúrinn sem var sprengdur, en bara þakka kærlega fyrir ræðu hv. þingmanns. Þá svarar andsvari hv. þingmaður Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvari og ég er bara að segja, jú, það er okkar stefna að við styðjum NATO. Ég styð NATO heils hugar og ég held að við eigum að sjá til þess. Ég tel að það sem að skeða núna í heiminum sýni okkur svart á hvítu að vera hlutlaus ekki lengur val. Við sjáum það bæði á því umræðunni í Finnlandi, við sjáum það í Svíþjóð, en við sjáum líka að aðalvígi hlutlausra brast og það var í Sviss. Þannig að það fólk farið að átta sig á því að það að segjast vera herlaus eða hlutlaus gengur bara ekkert upp. Þá erum við bara að segja að við ætlum að sætta okkur við það ástand sem í heiminum. Það bara verður aldrei ásættanlegt. Við getum aldrei sætt okkur við það sem í gangi í Úkraínu, aldrei nokkurn tímann. En eins og ég segi, ég skal alveg viðurkenna að fyrst þegar ég heyrði soturnar yfir Kópavogi í gær, þá hugsaði mér að þeir eru að skaða, en svo hugsaði nei, þeir eru ekki að skaða, það er engin snjór. Þannig að það er löngu búið að skaða, þannig að svo áttaði ég mig á því hvað þetta var. En þetta var töluverðar drunnur og stóðu töluverðan tíma. Þannig að ég veit ekki hvort þetta voru 2 eða 3 vélar, en þetta myndi mann á það og einhvern veginn kveikti á því að stríðið væri í gangi og það er eins og ég segi ekki neitt til þess að eins og ég segi, en ég get skilja að sumir hafa hræðst vegna þess að þetta er einhvað sem við erum ekki vön en ég hugsa með mér þá líka hvernig þeim líður í Úkraínu þegar þeir þóttu fara þar yfir rússneskar. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir.
Já, frú forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir skýrslugjöfina og þingmenn sem hér hafa talað. Og sú skýrsla sem hér liggur fyrir og sannarlega barst frekar seint en hún samt sem áður eitthvað sem ég hvet fólk almennt til að fletta í gegnum því að það margt mjög áhugavert og ekki síst í kannski ljósi þeirra stöðu sem við erum stödd í núna þegar augu okkar beinast dálítið mikið til Úkraínu en þá líka enn mikilvægara að kynna sér það kannski frekar hvað það sem íslensk utanríkisþjónusta að gera og íslensk ríkisstjórn og landi bara í sjálfu sér. Það segir í skýrslunni eins og við vitum að vegna faraldursins að þá auðvitað truflaðist efnahagsstarfsemi í öllum heiminum og ekki síst í fátækari löndum og það auðvitað afskaplega dapurlegt og það sé þekkt staðreynd þegar slíkt á sér stað að þá sárafátæku fólki að fjölga. Og það verið að tala að það sé ríflega 100 milljónir sem hafa bæst í þann hóp og auðvitað þekkjum við og höfum heyrt mjög víða rætt röskun á skólagöngu barna og ýmislegt fleira. Hér einmitt nefndar bólusetningar vegna alvarlegra smitsjúkdóma og bakslag hafa orðið á sviði jafnréttis- og mannréttindamála. Þetta eru þekktar afleiðingar líka stríðsástands. Þetta ekki bara þekkt ástand þegar upp koma faraldrar eins og við höfum verið að ganga í gegnum. Og það auðvitað vegna alls þess ástands og breytinga í loftslagi og fleiru sem að fleiri og fleiri þurft á neyðaraðstoð að halda og Sameinuðu þjóðirnar hafa sagt að það séu á þriðja 100 milljónir manna sem að þyrftu á slíku að halda þess að mannúðaraðstoð og vernd. Og það fjölgar talsvert mikið á milli ára. Og eins og hér hefur verið rætt að þá væntanlega bætir í þá tölu í ljósi ástandsins í heiminum núna. Það ótrúlega mikið hluti þó að það sé hér talað 1% af mannkyns að þá erum við að tala yfir 80 milljón manns sem eru hér á flótta í heiminum og stór hluti á kannski ekki afturkvæmt og stærstur hluti þessa fólks í þróunarríkjunum. Það talað að 800 milljónir manna búi við vannæringu og hungursneyð og áfram vofir það yfir í fleiri löndum. Og hér talin upp nokkur lönd, Suður-Súdan, Jemen og norðurhluti Eþíópíu, Afganistan og Nígería og það má nefnilega ekki gleyma því kannski að ástandið í Afganistan svakalegt og það mjög stutt síðan að við vorum ansi mörg að tala það þó að hitt sé nær okkur og ég held að það sé mjög mikilvægt að við rifjum það upp að það því miður mjög bágborið ástand mjög víða. Og ég held að það sem við höfum talað fyrir á sviði utanríkismála auðvitað fyrst og fremst mannréttindi, að við styðjum og reynum að koma þeim á framfæri hvar sem við komum og það fyrst og fremst okkar skylda. Og af því að svona bara svo ég fari hér aðeins í gegnum skýrsluna að þá ætla ég að velta upp þessari þróunarsamvinnu og ég tek alveg undir það. Ég meina við hækkuðum yfir ríflega 80% framlögin á síðasta ári og erum sannarlega í 0,35% og okkar markmið á ævinlega að vera stærra og að minnsta kosti að ná þessu lágmarki sem 0,7% sem lagt til og ég held að það séu allir sammála það og við stöndum að því saman að halda áfram á þeirri braut. Mér langar aðeins til þess að því að tala þessa þróunarsamvinnu að þá hef ég orðið þess aðnjótandi aðnjótandi, það kannski ekki gott orð í sjálfu sér en ég hef átt þess kost að fylgjast með dóttur minni sem hefur starfað núna í 10 ár meira og minna í slíkum störfum á erlendri grundu, allt frá Kamerún og Mósambík og Venesúela. Hún hefur verið í Kenía, Indlandi, Tansaníu og núna stödd í Kongó. Og allan þennan tíma hefur hún miðlað því, ekki síst af því að þegar maður kominn
í þessa stöðu að þá svona kannski gott að geta fengið upplýsingar beint af vettvangi þar sem að setur mann svona raunverulega inn í stöðuna og svona færir manni kannski heim sanninn það sem dálítið svona fjarlægt og maður verður ónæmur þegar að ár eftir ár, áratugum saman birtast myndir í sjónvarpinu og það það sem svo hættulegt að þetta verði okkur fjarlægt og þetta renni dálítið frá. Þess vegna held ég að við þurfum einmitt að rifja það upp í þessari umræðu að muna eftir öllu hinu sem í gangi þrátt fyrir að Úkraína taki dálítið stórt pláss í hjörtum okkar núna. Og af því að hér var líka verið að tala einmitt þessa viðkvæmu hópa sem eru á flótta núna, ekki bara í Úkraínu heldur víðar, þá einmitt var ég á fundi í síðustu viku með UNICEF, Rauða krossinum og félagsráðgjafa frá Tabú sem voru einmitt að fara yfir þessi mál sem ráðherra rakti hér í andsvörum áðan og svona vekur mann til umhugsunar. Það var einmitt mikil áhersla lögð á það að senda inn fjármuni í gegnum þessi samtök. UNICEF talaði að þau kæmu þeim til barna og kvenna af flótta og Tabú talaði einmitt að styðja við fólk á staðnum því að það væri ótrúlegur fjöldi sem einmitt kæmist ekki út úr Úkraínu, vantaði lyf og svo framvegis sem væri þá þessi samtök væru kannski að reyna að aðstoða við með öllum hætti. Þannig að þeir sem eru aflögufærir að þeir geta lagt í gegnum þessi samtök fjármuni sem verður sannarlega komið í góða vinnu og eins og ráðherra nefndi einmitt að þá á heimasíðu ráðuneytisins hægt að finna út þessi samtök og hvernig hægt að leggja þeim lið og ég held að það sé afskaplega mikilvægt. Ég vildi bara árétta þetta því mér finnst þetta mikilvægt og mér finnst þessi þróunarsamvinna mjög mikilvæg og hún sýndi sig kannski ekki góðu hliðarnar í heimsfaraldrinum. Þá stóðu kannski vestrænar þjóðir sig ekki að mínu mati nægjanlega vel vegna þess að þar voru því miður bóluefni kannski að berast of seint til sérstaklega Afríkulandana því að við þekkjum það að þar ekki hefð fyrir bólusetningum eins og við þekkjum kannski hér í mörgum hinna vestrænna ríkja, hreint út sagt ekki alls staðar eins og við höfum orðið vör við, að það tekur það lengri tíma að koma þeim til fólks og það var sorglegt að sjá að miklu magni af bóluefnum var hent. Þannig að þetta svona eitthvað kannski sem ég tel að við þurfum að draga lærdóm af þegar að næsti faraldur kemur því að það auðvitað ekkert ef, það bara þegar eins og dæmin kannski hafa sannað. En mér langaði svo kannski aðeins að ræða áfram bara þetta þegar að verið að velta því upp skiptir rödd Íslands máli í alþjóðasamvinnu og ég alveg sannfærð það og mér fannst það og hefur fundist að sýna sig að þegar við sátum í mannréttindaráðinu þó að ekki væri það langur tími að þá sannarlega skipti það máli. Svo rödd sem kom hérðan eftir henni var tekið og þess vegna höfum við ákveðið einmitt að bjóða fram kraft okkar á ný í ráðuneytinu, mannréttindaráðinu fyrirgefiði árið 2025-2027 og ég held að það sé mjög góð ákvörðun að hafa gert það. Það sama má í rauninni segja NATO. Að það ekki ástæðulausu að eftir því tekið að okkar forsætisráðherra þegar hún kemur á þann vettvang að þá hún að nota þar orðfæri sem að sjaldan notað og hefur verið notað. Og það nauðsynlegt að hafa raddir, margar raddir inn í slíku samstarfi. Þannig að þetta var svona kannski það sem mér þótti brýnast að ræða í þessu og tel að við þurfum að
nýta kannski öll þau færi sem við höfum í alþjóðlegu starfi, hvar sem þau eru, ekki síst af því að hér líka fjallað norðurslóðir, að sem betur fer hefur verið tekin ákvörðun það að reyna að halda því utan allra hernaðar umræðu og ég held að það sé gríðarlega mikilvægt. Þar mjög margvíslegir möguleikar og stefnan sem við höfum sem að ráðherra hefur hafið undirbúning að hrinda í framkvæmd. Hún gefur færi meðal annars á því að efla viðskipti sérstaklega við Grænland og Færeyjar og við auðvitað samþykktum hér á síðasta þingi nýja stefnu sem að skiptir þarna máli og margar tillögur eru þar undir. Og svona í almennu tali að þá hefur kannski ríkisstjórnin rætt talsvert mikið loftslags- og auðlinda- og umhverfismál alls staðar þar sem við höfum verið að presentera okkar áherslur og sendiskrifstofurnar okkar líka og það þekki ég nú aðeins af starfi í gegnum EFTA sem að ég einmitt tek undir með hæstv. Ráðherra þegar hún ræddi þau mál. Ég held að sé mjög mikilvægt að við kynnum, af því við erum hér með kynslóðir sem hafa aldrei alist upp fyrir neitt annað heldur en að hafa aðgang að því sem EFTA veitir okkur. Og ég held að það svona kannski hafa mjög margir ekki átta sig á því að ef yrði klippt á það, hvaða afleiðingar það hefði. Við höfum rætt þetta stundum á vettvangi EFTA og svona hvort að það sé ástæða til að kynna málin fyrir svona almenningi og ég held að við getum gert þetta með margvíslegum hætti en ég held að það sé mjög mikilvægt að gera það. Og EFTA auðvitað að færa sig sem betur fer í sinni textasmíð og við það sem verið að gera þegar verið að uppfæra og endurnýja samninga að þá verið að lagfæra það sem verið að setja inn umhverfisvernd, vinnurétt, kynjajafnrétti og svo framvegis en auðvitað búum við það að það eru þarna lönd innanum sem að hafa allt annan kúltúr og við höfum verið að reyna að eiga við og ekki kannski náð öllum markmiðum okkar í gegn sem að þar undir en sannarlega hluta þeirra. Nú mér langaði svona kannski aðeins varðandi GRÓ, þar að segja það sem að verið að fjalla skólasamstarf á erlendri grunni að ég held að það sé afskaplega mikilvægt og mér hefur sýnst og það hafa sannað sig að þessi skólar okkar fjórir, jafnréttisskólinn, jarðhitaskólinn, landgræðsluskólinn og sjávarútvegsskólinn, að þeir hafa allir sannað tilvist sína og það svona kannski eitt af því sem að fer dálítið lágt finnst manni oft í umræðunum það að því þetta mjög merkilegt starf. Þetta GRÓ bara sjálfstæð miðstöð sem starfar undir merkjum UNESCO, Mennta-, vísinda- og menningarmálastofnunar Sameinuðu þjóðanna og hefur verið sérstök eining innan utanríkisráðuneytisins og þetta eru samt skólar sem hafa starfað áratuga skeið og verið partur af okkar alþjóðlegu þróunarsamvinnu. Hlutverkið að efla getu stofnana og einstaklinga í þróunarríkjum og sviðum þar sem Ísland býr yfir sérþekkingu. Í þessu sambandi vil ég bara minna og ég lagði fram hérna mál það að Alþingi fæli utanríkisráðherra í samvinnu við innviða- og dómsmálaráðherra að skipa starfshóp til að kanna grundvöll fyrir stofnun alþjóðlegs björgunarskóla á Íslandi, kosti þess og galla, af því að við höfum gríðarlega þekkingu Íslendingar á björgunarmálum, bæði það til hjá opinberum aðilum en líka félagasamtökum. Það nú kannski fáir sem að búa við aðstæður eins og náttúru eins og okkar. Og okkar björgunarfólk hefur mikla reynslu af björgun og sjávarháska, foráttuveður, snjóflóð, jarðskjálfta, jöklabjörgun, erfið landsvæði og svo framvegis. Nú svo höfum við sent björgunarsveitir alþjóðlega sem hafa farið út til hamfarasvæða í útlöndum og það sem við höfum nýtt þessa sérþekkingu, meðal annars við rústabjörgun og þar var alþjóðabjörgunarsveit Slysavarnafélagsins Landsbjargar sem var við björgunarstörf á Haítí, það eru komin 10 ár. Það vakti athygli á alþjóðavettvangi
og þar held ég að samstarfsmaður okkar hv. þingmaður Gísli Rafn Ólafsson hafi verið í broddi fylkingar sem af því að við urðum fyrst á svæðið og tók þetta að sér og ég held að við eigum að velta því alvarlega fyrir okkur hvort að það sé ekki ástæða til þess að útvíkka þetta með því að hafa hér slíkan skóla til þess einmitt að nýta sérþekkingu okkar sem við getum yfirfært til annarra landa sem að búa við svona óstöðugar hræringar í jörð og náttúru. Þá veitir andsvar hæstv. Utanríkisráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna þar sem hún fer vítt og breitt yfir sviðið en svona nokkur atriði sem mig langar að nefna í því samhengi. Það því miður hárrétt hjá hv. þingmanni að afleiðingar af COVID eru gríðarlega miklar og faraldurinn hefur haft í för með sér mjög mikla í raun töluverða afturför í hvort sem litið til hungurs, sárafátæktar, ofbeldi gegn konum, áhrifum á aðrar bólusetningar gegn öðrum sjúkdómum og svo framvegis. Og ég verð líka að taka undir með hv. þingmanni þótt COVAX samvinnan hafi skipt mig miklu máli og svo sannarlega sómi af okkar hlutverki þar og eftir því tekið og þau samtök sem þar vinna kunna mjög vel að meta það að smáríki sem hið efnaða smáríki hafi tekið þar á skarið og gert sitt, að þá hefur svona misskiptingin á milli heimsálfa verið átakanlega mikil þegar kom að afhendingu bóluefna vegna COVID-19 faraldursins. Og varðandi stöðuna í Afganistan þá þakka ég hv. þingmanni fyrir að nefna þetta hér og auðvitað mjög snúið að segja að það enginn að bera saman Úkraínu og Afganistan eða önnur svæði en það samt okkur mikilvægt að hafa það í huga að gleyma alls ekki eða láta það með einhverjum hætti bitna á svæðum sem búa líka við skelfilegar aðstæður og Afganistan svo sannarlega eitt þeirra svæða þar sem staðan að mati Sameinuðu þjóðanna þá hefur staðan ástand í mannamálum aldrei verið eins slæmt og það núna og það að 50% íbúa í Afganistan þurfi á alþjóðlegri mannúðaraðstoð að halda algjörlega ótækt. Þannig að auðvitað skiptir líka máli fyrir okkur að halda mjög í horfið og horfa vítt yfir sviðið þótt við séum síðan að gefa í og taka til okkar sem þarf að gera varðandi Úkraínu. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, frú forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir andsvarið. Já, það nefnilega það því miður að eins og upphafsorð í skýrslu ráðherrans að það sem fyrrverandi ráðherra talaði hér einmitt fyrir ári síðan þar sem við héldum að við værum að komast út úr ástandinu að í dag skulum við einmitt vera að upplifa í rauninni annað skelfilegt ástand ofan á það sem að COVID hefur haft í för með sér. Og þess vegna held ég að það gríðarlega mikilvægt að við tökum utan bæði auðvitað hér heima en líka víða annars staðar þar sem að það afleiðingar sem hafa kannski orðið af allir þessari innilokun sem hlaust af faraldrinum eins og hæstv. Ráðherra nefndi þetta aukna ofbeldi og sérstaklega gegn konum, börn sem í varnarlausri stöðu og svo framvegis og við höfum verið að reyna að taka utan þetta held ég. Og munum auðvitað halda því áfram því að sannarlega það ekki komið fram nema að litlu leyti eflaust afleiðingarnar sem þar undir og eiga eftir að koma í ljós. Já, ég reyndar myndist ekki á það sem hæstv. Ráðherra myndi mig kannski hér á einmitt að COVAX skipti máli. Auðvitað gerði það og okkar framlag var stórt miðað við lítið land þrátt fyrir að við séum ágætlega stöndug. Og það aðalega þetta einmitt að svona lærdómurinn eins og ég sagði áðan sem við þurfum að draga af þessu einmitt fyrst og fremst þetta að við þurfum að huga því að við séum öll á svona svipuðum slóðum og taka undir það sem að þjóðirnar sem að þurfa lengri tíma heldur en við til þess að framfylgja eða bjóða fólki þessa aðstoð.
Já, það er skelfileg aðstaða í Afganistan og þess vegna finnst mér svo mikilvægt að tala það að lýðræði fótum troðið, konur og börn aldrei haft að verra, sem að höfðu þó í svona, ríki sem er frekar íhaldssamt áður, höfðu samt sem áður haft tækifæri til að mennta sig og starfa og gera ýmsa hluti sem að búið að banna hreinlega núna og eru eiginlega einhver aðstæða sem við getum ekki sett okkur í. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis, Jóhann Friðrik Friðriksson. Virðulegi forseti, ég vil byrja á því að þakka utanríkisráðherra fyrir greinargóða skýrslu. En ég leyfi mér að hrósa ráðherranum fyrir skeleggja framgöngu að undanförnum. Utanríkismál eru þetta gríðarlega umfangsmikill málaflokkur, en þó hefur það einhvern veginn verið svo að þessi málaflokkur að mínu viti hefur fengið allt og litla umræðu hér innanlands, ekki síst hér á þingi. Og ég held að það sé eitthvað sem að þingheimur getur tekið til sín og ég ætla svo sannarlega að gera það. Það er ekki sjálfgefið að halda úti öflugri utanríkisþjónustu eða vera svo heppinn að lifa í frjálsu og fullvalda landi. Þegar ég kom hér inn á þing og settist í utanríkismálanefnd og fór að kynna mér utanríkisþjónustuna betur, kom mér á óvart hversu víðfeðm hún er, hversu mikið af öflugu fólki við eigum, hversu breið hún er og hversu víða í heiminum við erum að koma niður. Við eigum talsmenn út allan heim. Við erum með sendiráðsskrifstofur, fastanefndir og síðan erum við með fulltrúa allan heim. Og allt þetta fólk talar máli Íslands, stendur fyrir þau gildi sem við stöndum fyrir og tekur virkan þátt í því að efla utanríkisþjónustuna frá ári til árs. Herra forseti, auðvitað þegar við förum yfir skýrslu sem þessa sem snýr að utanríkismálum þá verður ástandið í Úkraínu manni efst í huga. Auðvitað blasir þar við fordæmalaus staða og flóttamannavandinn gríðarlegur. Íslensk stjórnvöld hafa virkjað 44. grein laga útlendinga og Evrópusambandið virkjað neyðaráætlun og menn telja að sá fjöldi sem að hingað leitar geti verið á annað 1000 manns. Kannski eru það ágiskanir en það kemur mér ekki á óvart miðað við stöðuna. Ég er þess fullviss að við Íslendingar munum axla okkar ábyrgð og skjóta skjólshúsi yfir þetta fólk sem að flýja þessi stríðsátök. Og við verðum að setja allt í gang strax. Ríkisstjórnin er sannarlega að bregðast við, búið er að skipa viðbragðsteymi og það hefur hafið störf. Virðulegi forseti, mig langar að koma inn á nokkra punkta sem að snúa að þeim þáttum sem að mér er efst í huga á þessum tímapunkti og þar er þjóðaröryggisstefnan kannski númer 1. Þjóðaröryggisstefnan sem var samþykkt 2016 og liggur nú fyrir að þurfi að endurskoða. Ég tel hana að mörgu leyti reglulega góða. Hún kemur inn á helstu þætti sem vega þyngst í okkar varnarmálum til að mynda. Aðild okkar að Atlantshafsbandalaginu, samningur okkar við Bandaríkin, Norður-Ameríku varnir. Minnir að hann sé frá 1951, þegar maður rétt. En í ljósi aðstæðna er mjög nauðsynlegt að endurskoða þjóðaröryggisstefnuna og það er kveðið á það í stjórnarsáttmálanum og ég er viss að sú vinna er eflaust hafin að einhverju leyti. Það þarf að vera í virku samráði við þingið og alla sem þurfa að koma og
ég geri ráð fyrir því að sú vinna sé að hefjast. Í þjóðaröryggismálum breyttist margt 2014 að mínu viti. Þó svo kannski efnahagsþvinganirnar sem að þá voru lagðar á Ísland sem viðbrögð við þeim efnahagsþvingunum sem Íslendingar tóku þátt í vegna innrásarinnar á Krímskaga hafi kannski verið mest í umræðunni, þá breytti samt sem áður sú innrás inn í Úkraínu ansi miklu í öryggismálum í álfunni. Þeir sem að vinna á þessum vettvangi og til þekkja fundu fyrir mun meiri hreyfingum, mun meiri starfsemi, mun meiri sýnileika, þar sem að menn voru að hnykla vöðvana og viðbrögð okkar hafa tekið mið af því, en umræðan það hefur kannski ekki verið mjög mikil. Þess vegna fagna ég því að sjá í skýrslunni að það aukinn þungi settur í samstarf öryggis- og varnarmál af hálfu stjórnvalda, bæði á vettvangi Atlantshafsbandalagsins og einnig í svæðisbundnu samstarfi, meðal annars við Breta og Svíþjóð. Það er mikilvægt að Ísland taki virkan þátt í öndvegissetrum Atlantshafsbandalagsins og sérstaklega er tekið til öndvegissetur netöryggi í Tallinn og öndvegissetur fjölþáttaógnir sem staðsettir í Helsinki. Ég held að þarna getum við Íslendingar eflaust haft ýmislegt fram að færa. Við eigum hér öflugt fólk í þekkingu og vísindum og kannski ættum við að reyna að marka okkur sérstöðu í öryggis- og varnarmálum á þessum sviðum, þó við höldum fast í það að vera herlaus þjóð. Virðulegi forseti, í haust tekur Ísland við formennsku í Evrópuráðinu. Í því felst gríðarleg ábyrgð, enda áskoranirnar sem lúta að mannréttindamálum og pólitísku ástandi í Evrópu miklar. Mannréttindi, lýðræði, umhverfismál, kynjajafnrétti er það sem lagt verður áherslu á í okkar formennsku. Það sýnir okkur það að Ísland er þjóð meðal þjóða, mun að sjálfsögðu standa sig í þessu hlutverki. Ég held að við höfum margt fram að færa varðandi alla þessa þætti, en í formennsku munum við eflaust líka þurfa að standa í stafni og standa upp í hárinu á þeim sem kannski horfa ekki á mannréttindi og lýðræði sömu augum og við gerum og okkar vinaþjóðir. Virðulegi forseti, við vitum öll að staðan er breytt og sjálfur velti ég mikið fyrir mér og hef áhyggjur af þeim efnahagslegu áhrifum sem þegar við erum að sjá af stríði í Úkraínu. Hvernig það mun bitna á álfunni og mögulega heiminum, og þá hef ég að sjálfsögðu mestar áhyggjur af því að hækkandi verð á alþjóðamörkuðum muni koma verst niður á þeim sem verst hafa það. Við þurfum að huga því hér innanlands. Við þurfum að huga því að hafa góða yfirsýn yfir því hvernig hlutirnir eru að breytast efnahagslega. Við þurfum að undirbúa okkur undir það að hrávara til að mynda, hveiti, jafnvel málmar sem eru hækkandi á heimsmarkaði munu hafa áhrif hér innanlands. Nú bara áburðarverð hefur rokið upp. Það hefur mikil áhrif hér á landi. En mér skilst 8% af öllum áburði sem framleiddur í heiminum sé framleiddur í Rússlandi. Ljóst er að olíuverð hefur hækkað gríðarlega og nú eru olíuframleiðsluríkin að reyna að bregðast við því á einhvern hátt. Það sýnir auðvitað mikilvægi þess að við vinnum áfram að sjálfbærni en hugum líka því hvar við getum aðstoðað aðrar þjóðir við það að nýta endurnýjanlega orku og reyna smátt og smátt að draga úr
þeim kvöðum sem eru á okkur varðandi jarðefnaeldsneytið. Ég er stoltur yfir því að sjá það, frú forseti, að við Íslendingar erum að taka virkan þátt í því að standa gegn því stríði sem nú fer fram í Úkraínu. En það sem hefur kannski komið mest á óvart er það hvað óháðir aðilar, eins og til að mynda fyrirtæki, alþjóðafyrirtæki, eru að stíga fram, hætta starfsemi sinni í Rússlandi í mótmælaskyni. Jafnvel fyrirtæki sem þessar efnahagsþvinganir sem settar hafa verið á, þó það séu miklar, beinist raunverulega ekki að. Þetta eru bara aðilar sem að treysta á hinn frjálsa markað, treysta á lýðræðið, treysta á mannréttindi, treysta á að geta flutt sína vöru, standa fyrir það að ekki sé verið að vaða með yfirgangi yfir frjálsa og fullvalda þjóð sem Úkraína er. Og þetta finnst mér sögulegt og jákvætt og ánægjulegt að tilheyra hópi vestrænna þjóða, þar sem að einstaklingar og fyrirtæki eru að gera sitt án þess að vera neydd til þess eða beðin sérstaklega það. Þar má nefna fyrirtæki eins og Apple, Samsung, IKEA, flutningafyrirtæki Maersk í Danmörku, sem að ég held að sé eitt stærsta flutningafyrirtæki í heimi. Maersk sagði: við erum tilbúin til þess að flytja lyf, nauðsynjar, en annað erum við ekki tilbúin til þess að flytja til Rússlands. Þetta eru stórar ákvarðanir og vonandi hafa þau áhrif að yfirvöld í Rússlandi hugsi sig tvisvar um. Því miður er það þannig að það virðist fátt benda til þess að sú umhugsun sé að minnsta kosti hafin fyrir einhver alvöru, en við höldum að sjálfsögðu vonina að það verði hægt að leiða menn að samningaborðinu. Nú þegar við horfum til varna hér á landi þá höfum við verið með loftrýmisgæslu vinaþjóða hér sem að Íslendingum eru eflaust vel kunnug. Portúgalir eru að sinna þeirri loftrýmisgæslu í dag og mér skilst að þeirra tími hér nái til enda mánaðarins. Ég velti fyrir mér hvort ástandið sem upp er komið í öryggismálum í Evrópu kalli á aukna viðveru hér í Keflavík og vill því kannski beina spurningu minni til hæstvirts utanríkisráðherra varðandi það sérstaklega, hvort eitthvað slíkt sé á döfunni. Við höfum heyrt að varnir NATO beinast fyrst og fremst að þeim ríkjum sem eru næst þeim átökum sem nú fara fram. En við vitum líka að lega landsins er hernaðarlega mikilvæg. Við vitum líka að við viljum tryggja okkar varnir og sýna ásamt vinaþjóðum og öðrum þjóðum í NATO að hér séu virkar varnir til staðar. Því beini ég því til ráðherrans ef hún hefur tök á að koma aðeins inn á það. Nú, það er að mörgu að taka í skýrslunni. Eitt af því sem að ég myndi vilja kannski fá ítarlegri umfjöllun það er þetta mikla vísindastarf sem við eigum við aðrar þjóðir á mjög breiðum grundvelli. Við erum í mjög þéttu vísindastarfi allan heim og þar hefur mikið fram að færa, tel ég, á mjög mörgum sviðum. Nú okkur tókst vel að takast á við COVID með margar aðrar þjóðir og þar eigum við gríðarlega öflugt fólk á sviði vísinda sem aðstoði land og þjóð í þeim hremmingum. Nú þarf að fara að velta fyrir sér hvernig við komum til með að efla samstarf á milli landa til þess að vera klár ef og þegar annar heimsfaraldur skellur á. Það er ekki ólíklegt að við höfum margt fram að færa í þeim efnum. En að lokum, herra forseti, þá fagna ég því sérstaklega að við séum að taka hér utanríkismál til umræðu og málaflokkurinn sé að fá meiri og betri
betri umræðu í samfélaginu auki. Þetta gríðarlega mikilvægur málaflokkur, snertir alla þætti daglegs lífs á Íslandi og það bara með lotningu sem maður horfir til þess hvað okkur hefur tekist vel upp frá því að við fengum okkar sjálfstæði að halda hér úti öflugri utanríkisþjónustu og vera í virkum samskiptum með okkar vinaþjóðir og bandalög bæði á sviði öryggismála, ekki síst á sviði viðskipta og það verður áhugavert að sjá hvort okkur takist ekki að efla utanríkismálin og veita utanríkismálum þann sess sem að málaflokkurinn á skilið hér á þingi og í samfélaginu. Þá veitir andsvar hæstv. Utanríkisráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir þessa ræðu og þátttöku hér í umræðu skýrsluna. Hv. þingmaður nefndi hér hverjir eru að taka afstöðu með Úkraínu og með vina- og bandalagsþjóðum og það að stórfyrirtæki séu að stíga upp og gera hið sama. Og ég sammála hv. þingmanni að það gott að sjá að fyrirtæki taki stöðu í baráttu sem í raun að hluta til snýst einfaldlega að alþjóðalög séu virt og leikreglur almennt séu virtar. Vegna þess að allt sem við kostum til þess að verja það kerfi þegar öllu á botninn hvolft ódýrt í samanburði við það að horfa á slíkt kerfi hrynja eða laskast mjög verulega. En ég held líka að annar angi af þessu sé að samfélagsábyrgð sé einfaldlega að verða betri business, en ég má ekki sletta. Það skiptir máli í viðskiptum. Það skiptir meira og meira máli í viðskiptum að sýna samfélagsábyrgð í verki og ég held að það sé líka hluti af þessari ákvarðanatöku þessara fyrirtækja og það gott. Varðandi viðveru ýmist Bandaríkjamanna eða Atlantshafsbandalagsríkja í Keflavík og öryggissvæðinu, að þá höfum við í mörg ár verið með þessi loftrýmisgæslu 374 sinnum á ári og það kann vel að vera að mat á því geti leitt til frekari viðveru en slík ákvörðun hefur ekki verið tekin. Og ég tek undir með hv. þingmanni í umræðu hans af miklum þunga hér netöryggismál sem risastórt mál vegna þess að þær miklu tækniframfarir sem við höfum farið í gegnum hafa einfaldlega leitt til þess að vídd utanríkisvarnar- og öryggismál umræðu hefur bara þanist út og við höfum svo sannarlega verk að vinna bæði hér heima í því, en ég sammála hv. þingmanni líka að við höfum líka eitthvað fram að færa við vina- og bandalagsþjóðir með okkar þátttöku. Þá svarar andsvari hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis Jóhann Friðrik Friðriksson. Já, frú forseti, ég vil þakka ráðherra fyrir andsvarið. Það einmitt þetta með samfélagslegu ábyrgðina. Það eitthvað sem við Íslendingar erum svo sannarlega búin að vera að reyna að innleiða hér í fyrirtækjakúltúr hér á landi og við erum kannski komin á þann stað að það eiginlega bara orðið krafa þeirra sem að versla við fyrirtæki að fyrirtæki sýni samfélagslega ábyrgð. Og vegna þess að eitt af okkar áherslumálum í formennskunni í Evrópuráðinu jafnrétti og staða kynjanna, þá höfum við ýmislegt fram að færa á þeim vettvangi og það snýr ekki síður að samfélagslegri ábyrgð. Varðandi viðveru á Keflavíkurflugvelli þá þakka ég svarið og ég þess fullviss að það verið að skoða alla þessa þætti og öllum mögulegum sjónarhornum á þessum tímapunkti, hvort að það verði viðvarandi starfsemi eða hvort að menn muni þétta einhverju leyti loftrýmisgæslu vinaþjóða sem hingað koma og eftir að koma í ljós. En það myndi ekki koma mér á óvart ef það svo væri. Það myndi alls ekki koma mér á óvart.
Og við höfum auðvitað og höfðum hér varnarlið til 2006 fyrir ástæðu. Eftir þann tíma hefur íslenska ríkið axlað meiri ábyrgð á sínum öryggismálum og það kann líka að vera gott fyrir okkur að stíga upp þar. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Já, virðulegi forseti, það er mikilvægt að koma strax í upphafi fram þökkum til utanríkisþjónustunnar sem að mínu mati hefur staðið sig vel, allt starfsfólk þjónustunnar og okkar tengiliðir víðum heim við að sinna ekki síst mismunandi þörfum bæði borgaranna okkar sem eru víða og þeirri þjónustu sem við þurfum að halda uppi gagnvart þeim en líka gagnvart fyrirtækjum og ekki síður því að fylgja eftir okkar stefnu. Okkar stefnu, og það er það sem að mér langar að draga fram. Þetta er fínt plagg, þetta er aðgengilegt og ég vil hrósa líka eins og fleiri ráðherra, ekki endilega bara fyrir skýrsluna þannig heldur bara hvernig ráðherra hefur komið fram af mikilli einurð á síðustu dögum og það er ekki sjálfgefið að það sé tala með jafn skýrum hætti í þágu samstöðu og í þágu friðar og í þágu ábyrgrar stefnu með það að standa með öðru þjóðu sem að berjast í rauninni fyrir tilvist sinni eins og Úkraína að gera. En ég verð að segja að þegar eftir að hafa rennt yfir þessa skýrslu í gærkvöldi þá er þetta góð samantekt á því sem er búið að gera. Þetta er aðgengilegt fyrir okkur þingmenn og ég hvet landsmenn líka alla til þess að fletta upp í þessu. Það er margt áhugavert sem að gerast en ég greini samt ekki undirstöðurnar sem að eru í okkar utanríkisstefnu og sýnina og markmiðin að hverju við erum að vinna að. Og auðvitað er náttúrulega ekki kannski sanngjarnt og ég dreg það fram hér að það er eflaust búið að prenta meira og minna þessa skýrslu þó hún sé prentuð núna í mars að það er ekki sanngjarnt að þessi tekið tillit til stríðsins í Úkraínu. En það er rétt sem að kom fram hér áðan í ræðu hv. þingmanns Jóhanns Friðriks Friðrikssonar að við höfum alltaf lítið rætt utanríkismál. Við höfum alltaf lítið rætt stefnuna, okkar kalda hagsmunamat, hvort að staða Íslands sé betur borgið innan og utan Evrópusambandsins. Það er bara ein setning í stjórnarsáttmálanum og þannig er þetta bara afgreitt. Ekkert mat. Það er ekkert mat sem lagt fram fyrir utanríkisnefnd, ekkert samtal við þjóðina það að þetta mat liggi til grundvallar. Og þetta er eina harða pólitíska stefna sem maður getur fundið í stjórnarsáttmálanum. Og ég sakna þess líka, og við í Viðreisn við höfum haldið uppi miklum málflutningi bæði mikilvægi Evrópusambandsins en líka varnar- og öryggismál. Ég man það alveg hérna daginn þegar því ég var að reyna að kreista fram svör frá hæstvirtum til að mynda innviðaráðherra hvort að það hefði ekki örugglega verið tékkað í öll box þjóðaröryggis þegar Míla og salan á Mílu var til umræðu og þá var bara komið á tómum kofanum. En auðvitað er þetta líka afleiðing þess að við vestrænar þjóðir og ekki síst Evrópuþjóðirnar við höfum verið að vissu leyti sinnulaus núna síðustu 30 árum að því við höfum verið á tímum friðar, allt frá því að Berlínarmúrinn hrundi 9. nóvember 1989 að þá hefur því betur fyrir samstaðan og samvinnan þvert yfir Evrópu dýpkað og aukist og leitt af sér þetta mesta friðartímabil sem við höfum upplifað og þau gildi hafa styrkst og nærst sem að við Íslendingar viljum standa vörð og það er lýðræði, frelsi, mannréttindi. Þannig að skýrslan er fín samantekt en hún er ekkert mikið meira. Engin metnaður, engin dirfska, það er hvergi verið að segja hér er verið að vinna því að undirbúa til dæmis þjóðina undir það að taka hugsanlega afstöðu til Evrópusambandsaðildar. Það er hvergi minnst á það, það er hvergi talað upplýsingar til þjóðarinnar það. Eða bara til að mynda því ég horfi hér á vin minn og félaga hv. þingmann Njál Trausta að tala mikilvægi NATO.
af því það hefur ekkert verið endilega mjög töff eða smart að ræða varnar- og öryggismál. En það komið tími til, en við höfum ekki fengið þetta frumkvæði frá ríkisstjórninni. Og ég vil benda á það að það upplýstist meðal annars á fundi utanríkisnefndar að þjóðaröryggisstefnan, og það er það skjól sem forsætisráðherra hefur, af því að það má ekki nefna NATO, það má ekki nefna varnarsamninginn, það má ekki nefna þessi hræðilegu orð, þannig að það bara tala um þjóðaröryggisstefnuna. Gott og vel ef við ætlum að fara í hana. Hún átti að vera búið að endurskoðun á síðasta ári miðað við þá stefnu sem í gildi og tók gildi 2016. En við erum ekki einu sinni byrjað að sjá framan í drög á þjóðaröryggisstefnu. Ég vil draga fram nokkur atriði. Að það er auðvitað mikilvægt að styrkja pólitíska og efnahagslegu stöðu Íslands í Evrópu. Við þurfum að auka áhrif okkar með því að fá sæti við borðið í Evrópusambandinu og styrkja enn frekar okkar þátttöku í Atlantshafsbandalaginu, NATO. Það er líklegt að varnar- og öryggismál munu hljóta aukið vægi í Evrópusamvinnunni, meðal annars vegna innrásar Rússa núna inn í Úkraínu, en líka á áherslu Bandaríkjanna á önnur svæði eins og Asíu, og þau eru að einblína meira á aukin umsvif Kína, til að mynda í Suður-Kínahafi. Danir hafa þvert á flokka sett fram stefnubreytingu í dönskum öryggismálum, annars vegar með stórauknum útgjöldum til varnarmála og hins vegar með því að falla frá fyrirvara þeirra gagnvart ESB varnarmál. Samþykki þar að segja danska þjóðin það í þjóðaratkvæðagreiðslu sem verður núna í byrjun sumars, en allir flokkar hafa samþykkt að setja þetta fram þannig. Þjóðverjar, eins og við þekkjum, þeir hafa einnig gjörbreytt áherslum sínum og framlagi til varnarmála í álfunni. Finnar og Svíar eru líka að hugsa sér til hreyfings og þar hafa systurflokkar Vinstri grænna kúvent í sinni afstöðu. Af því þeir eru með öryggi hagsmuna í húfi. En hér má ekki ræða þetta. Það má ekki einu sinni meta það hvort að það eigi að styrkja okkar þátttöku innan NATO. Það má ekki einu sinni meta það hvort að það sé rétt að auka viðvarandi veru varnarliðs hér á Íslandi. Það bara hent út á borðinu af því að forystuflokkurinn er ríkisstjórn, það hentar honum ekki og hans grasrót. Og kannski hugsanlega út af því að hann er hræddur við það, sá flokkur að meira fylgi fari yfir til sósíalistaflokksins, að það leki þangað yfir. En þetta leiðir til þess að ríkisstjórninni verður fyrir vikið stefnulaus í öryggis- og varnarmálum hvað þetta varðar, ef það má ekki ræða NATO, ef það má ekki ræða aukna þátttöku okkar á þeim vettvangi, eða ræða það hvort við eigum að koma upp í samvinnu við okkar bandalagsþjóðir heraflag með einhverjum hætti. En það er atriði sem við munum meðal annars fjallum síðar þegar við fjöllum tillögu okkar Viðreisnar sem fjallar þetta. Við teljum að með lokaskrifi frá aðild að innri markaði Evrópusambandsins að fullri aðild þá megi auka einnig aðgengi fyrir íslenskar vörur á Evrópumarkað, ekki síst sjávarafurðir, og tryggja heimilum og fyrirtækjum meiri stöðugleika og betri samkeppnishæfni. Þetta liggur ekkert fyrir mat á því hér í þessari skýrslu. Við teljum að auki viðskiptafrelsi og aðgangur að mörkuðum styðji við efnahagslegt öryggi Íslands sem og almennt öryggi landsins. Heimsmyndin hún er gjörbreytt, það er togstreitu á milli Kína og Bandaríkjanna og ekki líkur á að minnki á næstu árum. Viðskiptaþvinganir þær eru líka líklegri til að verða algengari og þeim beitt í meira mæli en áður. Þá er mikilvægt að vera í öruggu skjóli á meðal ríkja sem tryggja aðgang Íslands á stórum mörkuðum. Þannig tryggjum við einnig viðskiptafrelsi sem er einkum mikilvægt í því breytilega og óörugga umhverfi sem nú er. Við stöndum andspænis nýjum áskorunum sem annars konar valdahlutföllum í heiminum og vaxandi þörf lýðræðisþjóða fyrir samvinnu, ekki einungis hervarnir heldur einnig grunngildi, menningu, viðskipti og efnahag. Viðbrögð okkar við stríðinu í Úkraínu eiga því ekki að einskorðast við daginn í dag. Við þurfum að horfa fram í tímann. Við þurfum að meta stöðu Íslands í nýju ljósi og tryggja framtíðarhagsmuni landsins á öllum sviðum. Aðildina innri markaði Evrópusambandsins í gegnum EES-samninginn og aðildina NATO hafa verið tvær meginstoðir íslenskrar utanríkisstefnu og þá er eðlilegt að nýjum aðstæðum verði mætt með því að styrkja þessa tvo kjarna utanríkisstefnunnar. Eftir síðari heimsstyrjöld þá gerðu lýðræðisþjóðirnar sér grein fyrir því að útiloka væri að tryggja frið og öryggi með hervörnum einum saman. Það var samþykkt að viðskiptafrelsi, vaxandi hagsæld og sömu leikreglur fyrir þjóðirnar hefðu jafnmikla þýðingu til að ná því markmiði okkar frið og öryggi í Evrópu. Og auðvitað, og til að mynda Þorsteinn Pálsson fyrir formaður Sjálfstæðisflokksins, hann bendir réttilega á það
í grein í Fréttablaðinu í dag að það er til að mynda Atlantshafsbandalagið, NATO er hvergi nefnt berum orðum í ríkisstjórnarsáttmálanum. Það er ekki í formála stjórnarsáttmálans er ekki minnsta utanríkis- og varnarmál. Það er heldur ekki gert í þeim hluta sáttmálans sem lýsir stefnu stjórnarinnar. Þannig að metnaðurinn hjá ríkisstjórninni varðandi þessi mál og taka þeim föstum tökum hann er ekki mikill og hann er í rauninni að verða hættulegur ef það ætla ekki að hafa betur augun á boltanum. Ég vil einblína á Evrópusamstarfið. Þetta stærsta og árangursríkasta friðarverkefni sögunnar, virðulegi forseti. Það eru auðvitað hagnýt rök ein og sér fyrir fullri aðild að ESB að friður hafi varað svona lengi í álfunni. Hér yrði meiri stöðugleiki og við fengum jafnframt aðgang að stærra markaði, hvort sem að það er á sviðum viðskipta eða peningamála. Við fengjum aukinn stuðning til að bæta lífsgæði og lífskjör og hefðum loks eitthvað málin að segja. Með auknum stöðugleika yrði létt undir fjölskyldum og fyrirtækjum sem stöðugt þurfa að hafa áhyggjur af gengissveiflum og verðbólguskotum. Auðvitað yrðum við ekki laus við öll vandamál, en vandamálum yrðu önnur og þau yrðu miklu viðráðanlegri en nú, sama hvert er litið. Þess vegna er að mínu mati óábyrgt að stinga höfðinu í sandinn og útiloka þá kosti sem getur bætt íslenskt samfélag, ekki síst nú þegar við sjáum aukinn stuðnings almennings þegar helmingur þjóðarinnar er fylgjandi fullri aðild að Evrópusambandinu. Og það vil ég bara einfaldlega koma með þessa tillögu til ríkisstjórnarinnar. Hvað með að láta þetta í hendur þjóðarinnar? Leyfa henni að ráða svolítið sína framtíð. Þetta kallar auðvitað aukið samráð við þjóðina og leyfa henni að hafa eitthvað málið að segja. Treystum henni til þess að segja ykkur hver næstu skref eiga að vera. En rökin er ekki bara hagnýt, virðulegi forseti, eins umfangsmikil og þau hagnýtu rök eru samt sem áður. Þetta snýst líka mikilvægi þess að Ísland verði hluti af stærra samfélagi sem stendur vörð frið og mannréttindi. Samfélag þar sem að frjálslyndið er í hávegum haft og lýðræðið fær að njóta sín sem er ekki sjálfsagt í heiminum eins og við upplifum núna svo rækilega í dag. Við Evrópusinnar höfum kannski ekki alltaf rætt þetta nógu mikið. Ekki nógu mikið og finnst samt mörgum nógu Frekar einblínt á hagtölur og hlutlæga hagsmuni. Gríðarlega mikilvægt og gríðarlega þýðingarmikið til þess að fólk sjái líka samhengi hlutana. Við höfum verið að ræða húsnæðismál. Það er ekki eðlilegt að vera alltaf með miklu hærri vexti hér heldur en annars staðar í Evrópusambandinu. En það er svo gríðarlega mikilvægt að ræða þessa fallegu hugmyndafræði sem er á bakvið Evrópusambandið sjálft. Það er ekki hægt að andmæla því að Evrópusambandið er einfaldlega það bandalag sem beitir sig hvað harðast fyrir mannréttindum, friði og frjálslyndu lýðræði í heiminum og það er ekki sjálfgefið eins og ég segi. Þá er ótalið hversu nauðsynlegt sambandið er í umhverfis- og loftslagsmálum. Það rekur svolítið ríkisstjórnina íslensku áfram. Hún hangir í þeim markmiðum sem ESB hefur sett og í rauninni hefur Evrópusambandið tekið að sér forystu hlutverk fyrir okkur Íslendinga í loftslags- og umhverfismálum. Sama hvað ræðir, þá leiðir Evrópusambandið lestina í átt að bættum heimi. Ef við höfum erfitt með að samþykkja það, getum við horft til allra þeirra umbótamála sem hafa borist hingað frá Evrópu og hefðu seint orðið að veruleika nema í gegnum samstarf okkar á sviði Evrópumála. Þess vegna eigum við að taka næsta skrefið og fara alla leið. Við eigum að taka fullan þátt í þessari vegferð Evrópusambandsins og hjálpa meira til í baráttunni fyrir mannréttindum og hjálpa meira til í átt að bættum lífskjörum allra sem að búa í álfunni. Og ef menn treysta sig ekki til þess, leyfi þá einfaldlega þjóðinni að taka þetta skref og meta það sjálf. Með fullri aðild getur Ísland orðið þjóð meðal þjóða, tryggt eigin hagsmuni og í senn beitt rödd okkar til að hjálpa öðrum þjóðum. Með virkari þátttöku í Evrópusamstarfinu getum við tekið sterkari afstöðu með friði og frjálslyndi og í senn skapa hér betri lífskjör. Við megum nefnilega ekki gleyma því að Evrópusambandið er í grunninn friðarsamband. Það var beinlínis stofnað til að koma í veg fyrir fleiri heimsstyrjaldir og þær hörmungar sem að Evrópubúar upplifðu allt of oft árin
áratugina og aldirnar þar á undan. Í Evrópusambandinu sannast það hversu samofið viðskiptasamstarf, viðskiptafrelsi, opinn markaður, frjáls för fólks varnarsamstarfi. Hervarnir og viðskiptafrelsi, þetta mikla svigrúm sem við fáum í gegnum ESB, þetta eru nefnilega tvær hliðar á sama peningi. Evrópusamstarfi bindur saman efnahagslega og pólitíska hvata með það markmið að tryggja og viðhalda friði í Evrópu sem æðsta markmið þess. Hvers vegna þá að útiloka frekari þátttöku okkar á þessu sviði þegar kostirnir eru svona augljósir? Eigum við að minnsta kosti ekki láta fara fram almennilegt hagsmunamat þegar kemur að þessu? Þá veitir andsvar hæstv. Utanríkisráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna en langar hér að taka það sérstaklega fram að gagnrýni hv. þingmanns á að skýrslan greini bara frá því sem gert hefur verið, þá er það einmitt markmið með skýrslunni. Skýrslan að greina frá því sem gert hefur verið á síðasta ári og meðal annars á grundvelli stefna. Við erum með þjóðaröryggisstefnu, norðurslóðastefnu, þróunarsamvinnustefnu, utanríkisviðskiptastefnu og það sem yfirferðin í skýrslunni eru atriði sem að byggja á þeim stefnum. Þannig að þessi skýrsla er ekki einhver heildarsamantekt á utanríkisstefnu heldur frá yfirlit yfir það sem gert hefur verið meðal annars á grundvelli þeirra stefna. Hv. þingmaður nefnir hér talsvert að það sé bannað að tala um NATO. Ég er bara ekki alveg sammála því. Ég er sjálf alltaf að tala um Atlantshafsbandalagið og ég hef nú tekið eftir því að það gera það fleiri og stjórnarflokkarnir allir og mér hefur þótt forsætisráðherra að leysa það nokkuð vel af hendi sem forsætisráðherra í landinu að vinna eftir þjóðaröryggisstefnu, taka þátt sem leiðtogi ríkis sem er hluti af Atlantshafsbandalaginu þrátt fyrir stefnu síns flokks. Og ég er ósammála því að við séum stefnulaus í öryggis- og varnarmálum vegna þess að þjóðaröryggisstefnan er mjög skýr. En þegar kemur að umræðu svo Evrópusambandið og hlutverk Evrópusambandsins í öryggis- og varnarmálum og friði og svo framvegis, við erum með EES-samninginn og við erum í Atlantshafsbandalaginu. Það hefur reynst okkur nokkuð vel og ég held að hluti af þeirra ástæðunni fyrir því að Evrópusambandsflokkar hér hafa ekkert verið að ræða neitt of mikið um Evrópusambandið er að það bara hefur ekkert verið mikil stemning fyrir því, þeirri umræðu og stuðningur við það og það er tiltölulega stutt síðan að var kosið og það var ekki kosið aðild að Evrópusambandinu. Þannig að mér finnst allt í lagi að ræða að flokkar ræði möguleika á aðild að Evrópusambandinu. Það er ekki á dagskrá þessarar ríkisstjórnar og það er svo sannarlega hægt að þétta samstarfið og vera virkir þátttakendur án þess að vera í fullri aðild að Evrópusambandinu. Þá svarar andsvari hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Virðulegi forseti, ég nálgast svona hluti greinilega frá allt öðru sjónarhorni heldur en hæstv. Ráðherra. Af því að ef eitthvað er ekki á dagskrá samkvæmt skoðanakönnunum eða einhver slíku þá má ekki ræða það. Þvert á móti þá hefur einmitt Viðreisn verið að ræða nokkurn veginn linnulaust Evrópusambandið, aðildina að Evrópusambandinu, peningamálin, evruna og núna líka öryggis- og varnarmál. Þó að það sé ekkert mjög sexy, þó að það sé ekkert endilega alltaf á dagskrá þjóðarinnar, því að það er hlutverk flokka og forystuflokkana að leiða þjóðina áfram og reyna að sannfæra þjóðina það af hverju ákveðnir hlutir eru betri og af hverju öryggi landsmanna er betur fólkið til að mynda í aðild að Evrópusambandinu og ég fór yfir það áðan. Mér finnst og ég bara því meira sem ég hlusta á ræður núna í dag frá hæstv. Ráðherrum ríkisstjórnarinnar, því meira er ég byrjað að efast það að það sé alveg verið að gæta ýtrustu hagsmuni eða skoða og meta þá hagsmuni sem við þurfum að láta fara yfir. Og það er út af því að það er einfaldlega erfitt fyrir forystuflokkinn í ríkisstjórn að ræða varnarsamninginn, að ræða NATO. Og ég verð að hvetja hæstv. Ráðherra sem fulltrúa Sjálfstæðisflokksins að halda vel utan þessi mál.
Það er bara þannig að við erum ekki eins og búin að sjá uppfærslu á þjóðaröryggisstefnunni sem átti að vera uppfærð í fyrra. Er það tilviljun að henni er ekki sinnt betur, þjóðaröryggisstefnunni sem að ríkisstjórnin vil skýla sig á bakvið, að það er ekki eins og búið að uppfæra hana þótt að það hafi átt að vera búið að gera það? Og ég vil spyrja ráðherrann líka, fyrst að ráðherrann er hér líka í andsvörum, hvað með varnarsamninginn? Er hæstv. Ráðherra líka sammála því að við eigum ekki að uppfæra samninginn, því að sú uppfærsla sem hefur verið, hún byggir auðvitað á grunni varnarsamningsins. Það er mikilvægt að hafa það í huga. Það er ekki búið að uppfæra samninginn sem slíkan. Hann er alltaf til staðar. Og meðan að við erum ennþá óörugg það hvernig að bregðast við, hvernig við eigum að kalla til Bandaríkjamenn, hvort að samningurinn nái yfir netöryggi eða ekki, þá verðum við að fá skýrar línur í það. Og það þýðir ekki að bíða eftir því greinilega ekki að þjóðaröryggisstefnan sé uppfærð til dagsins í dag. Forseti vill minna hæstv. Ráðherra og hv. þingmenn á að ræðutíminn er takmarkaður og þá veitir andsvar öðru sinni hæstv. Utanríkisráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir. Já, frú forseti, það er þrennt. Í fyrsta lagi get ég náttúrulega eðlilega með engum móti verið sammála því að það sé ekki verið að gæta ýtrustu hagsmuna eða öryggis þjóðarinnar í okkar starfi, vinnu eða mati. Punkturinn áðan að Evrópusambandsflokkar hefðu, að ég er að meina að mér finnst þeir ekkert hafa rætt neitt óbúslega mikið aðild að Evrópusambandinu, þótt sumum þyki nóg að þá er ég nú frekar að vísi að það væri ekkert svo mikið. Ég er alveg sammála því. Flokkar með skýra sýn eiga að tala þá sýn, en það er ekki hlutverk ríkisstjórnar að sannfæra þjóðina Evrópusambandsaðild vegna þess að það er ekki stefna núverandi ríkisstjórnar. En varðandi varnarsamninginn þá er þar mikið svigrúm til þess að taka ákvarðanir og bæði auka viðveru eða annað slíkt. Það er, ég er hjartanlega sammála hv. þingmanni sem ég hef áður heyrt hann að segja, það er kalt hagsmunamat. Hvað þurfi til á hverjum tíma á öryggissvæðinu í Keflavík, viðveru, eftirlit, viðbúnað og annað slíkt. Það er síðan háð samþykki utanríkisráðuneytisins þegar til þess kemur. Og að því leytinu til er svigrúmið nægilega mikið inn í varnarsamningnum til þess að taka slíkar ákvarðanir til þess að tryggja bæði öryggi okkar hér, varnargetu, en líka fyrir okkur til þess að geta sinnt því hlutverki sem Atlantshafsbandalagið á að geta sinnt og við höfum mikilvægt hlutverk að gegna þar. Það er að segja ef þau telja þörf á því að hafa aukna viðveru hér til þess að geta fylgst með eða tryggt öryggi svæðisins í heild sinni. Þá svarar andsvari öðru sinni hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Virðulegi forseti, allt öryggisumhverfi heimsins, það er algjörlega breytt, hvort sem okkur líkar það betur að vera, og það verður að taka upp virkt samtal við þann aðila sem hefur skuldbundið sig til þess að tryggja okkar ytri varnir ríkisins, íslensku þjóðarinnar. Og þetta samtal hlýtur að taka mið af atburðum síðustu vikna og hagsmunamat okkar hlýtur að taka mið af því sem er búið að gerast. Evrópusambandið, og þess vegna verðum við að fara í það og að meta, að ræða við Bandaríkin að taka upp samninginn og tryggja öryggi okkar og varnir. Við hljótum að gera það. Og við hljótum líka að meta aðstæður líka þegar Evrópusambandið er í auknum mæli að taka meira til sín af varnar- og öryggismálum álfunnar. Og hvað eru Danir að gera? Þeir átta sig á því að þetta úrelta ákvæði þeirra að sitja ekki við borðið þegar er verið að ræða varnarmál, það gengur ekki. Það er gegn hagsmunum dönsku þjóðarinnar. Og þess vegna eru allir flokkar að berjast fyrir því að þetta verði samþykkt í þjóðaratkvæðagreiðsluna afnema þann fyrirvara. Af því þeir telja betra að vera við borðið. Og þess vegna spyr ég, það er erfitt fyrir ráðherra að svara núna og það er þá ekki sanngjarnt að mér að spyrja ráðherra, en þess vegna segi ég bara, það er betra fyrir okkur Íslendinga að vera við borðið þegar kemur, ekki bara að okkar hagsmunum til þess að tryggja viðskiptafrelsi, aukna og stærri markaði, tryggja á þegar þrengir að í heiminum að vera með stærri markaði fyrir okkar vörur, sem eykur undir frið og frelsi í álfunni. Heldur líka það að við hljótum að vilja hafa eitthvað um það að segja þegar kemur að því að Evrópusambandið fer í auknum mæli að ákvarða öryggis- og varnarmál álfunnar. Eigum við að ræða norðurslóðir? Eigum við að gera það?
Eigum við að ræða, já, gerum það nefnilega. Eigum við að ræða líka aukinn þunga víða annars staðar frá? Er það ekki betra að vera í skjóli með okkar vinaþjóðum? Við erum sterk, við Íslendingar, en við erum enn sterkari þegar við erum saman og sýnum samstöðu með öðrum þjóðum. Og það eigum við að gera og það gerum við best með því að vera aðilar að Evrópusambandinu. Til máls tekur hv. 2. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson. Frú forseti, við ræðum hér skýrslu utanríkisráðherra um utanríkis- og alþjóðamál og það er það sem margir hér hafa verið að hv. þingmenn hafa rætt í dag hversu raunverulega lítil athygli utanríkismálanna fengi hér árabil og öryggismál þjóðarinnar og varnarmál. Ég vona að það breytist núna á komandi misserum og árum, svona miðað við þá stöðu sem við búum við í dag. Ég ætla að reyna að taka hv. þingmann sem var hér undan með Þorgerði Katrínu Gunnarsdóttur og ræða norðurslóðamálin á eftir. En mig langar að koma inn á þá vinnu sem kemur fram í skýrslunni og þessi nýja grunnstefna fyrir Atlantshafsbandalagið, NATO 2030, sem stefnt að verið samþykkt á leiðtogafundi bandalagsins í júní. Það ætti öllum að vera ljóst að það löngu kominn tími á að ný grunnstefna sé samþykkt fyrir Atlantshafsbandalagið í stað þeirra sem hefur verið í gildi frá 2010. Í núgildandi stefnu það stefnan að eiga í þéttu samstarfi við Rússland. Skiljanlega það borin von að stefna bandalagsins geti byggst á slíku samstarfi. Fjölþáttaógnir, netárásir, þróun kjarnavopna og mikið framþróun í eldflaugatækni Rússa sem við höfum lesið í fréttum undanfarnum árum meðal annars þættir sem kalla eftir nýrri grunnstefnu fyrir NATO. Hér mögulega eina mikilvægustu grunnstefnu fyrir bandalagið sem hefur verið skrifuð frá því að Washington-samningurinn var undirritaður 4. apríl 1949. Árásarstríð rússneskra stjórnvalda Úkraínu og þær hörmungar sem það hefur fært yfir úkraínsku þjóðina mun örugglega hafa áhrif á nýja grunnstefnu. Það má einnig reikna með að áherslan verði meira á loftslagsmál í nýrri stefnu. Hún var tiltölulega léttvæg loftslagsumræðan 2010 en hefur þróast gríðarlega mikið og mikið rædd innan NATO í dag og NATO-þingsins. Öryggis- og orkumál í heiminum og ekki síst í Evrópu munu að mínu viti hafa mikil áhrif á hina pólitísku umræðu á næstu árum, enda þessi tvö mál einnig bundin sterkum böndum. Og þetta tengir síðan aftur þá loftslagsmálunum og orkuskiptum og grænni orku. Og með grunnan á þetta verður bara megin umræða í Evrópupólitíkinni næstu árin. Það er síðan gleðilegt og kemur fram í skýrslunni og í máli hæstv. Ráðherra að nú erum við komin inn í öndvegissetur fjölþáttaógnir í Helsinki sem fara af stað með í gegnum fjárlögin fyrir 2 árum eða rúmu ári þegar við samþykktum hér á Alþingi fjárlögin 230 milljónum í þessu öndvegissetur sem þá við höfum gengið í Helsinki og síðan erum við að sækjast eftir að komast inn í öndvegissetrið netöryggi í Tallinn. Á undanförnum árum hefur ríkjum í Atlantshafsbandalaginu fjölgað og eru í dag 30 talsins. Síðast kom Norður-Makedónía inn að mig minnir 2020. Með því að stækka bandalagið með fjölgun aðildarríkja er stefnt að því að byggja upp öryggi í okkar heimshluta. Íslenska áherslan í NATO hefur verið í Atlantshafsbandalaginu hefur snúið mjög að jafnréttismálum á undanförnum árum. En betur má duga skal og kalla verið eftir því að áherslan á konu, frið og öryggi sem
stefnan sem við höfum verið að fylgja komi sterkt inn í grunnstefnu bandalagsins til 2030. Og við Íslendingar höfum lagt mikla áherslu á það og það er gott. Nú, innrás, við höfum farið mikið í gegnum þetta mál á undanförnum 2 vikum með innrás rússneska stjórnvalda í Úkraínu sem hefur gjörbreytt heimsmynd Evrópubúa og þá horfum við til lengri næstu áratuga. Við höfum rætt hér gjörbreytingu á stefnu eða mikla breytingu á stefnu Evrópusambandsins, Þýskalands, Svíþjóð og Finnlands. Breytingar sem hefur verið óhugsandi fyrir ekki mörgum vikum síðan. Og ég minntist á það með öryggisstefnuna fyrir Evrópu og orkustefnuna. Þessi gríðarlega tengdu mál. Það er nú þannig að olíuöldin hefur ráðið för síðustu 150 árin í heiminum. Og heimssagan hefur að mörgu leyti verið skrifuð í kringum olíuöldina. Það er jú alltaf orkan sem knýr samfélögin og hefur gríðarlega áhrif á heimspólitík. Mig langar síðan að koma inn á mikilvægi þess með það sem mjög margir hafa rætt hér í dag og það er mikilvægi þess að endurskoða þjóðaröryggisstefnuna sem samþykkt var hér í þinginu í apríl 2016 og þegar hún var samþykkt þá var þess getið að hún er endurskoðunin 5 ára. Það er ótrúlega margt sem hefur gerst á þessum undanförnum fáum árum síðan 6 ár núna í apríl næsta mánuði síðan hún var samþykkt inn í þinginu og þá hér má geta óveður í desember 2019 sem hafði mikil áhrif á flutningskerfi raforku og fjarskipti í landinu, jarðhræringar á Reykjanesskaga, stríð í Evrópu núna, fæðuöryggi og rof í aðfangakeðjum. Allt grundvallarmál fyrir íslenskt samfélag og segir nú hugur að í endurskoðaðri þjóðaröryggisstefnu verði tekið lögð ennþá meiri áhersla á þessi málefni í endurskoðaðri þjóðaröryggisstefnu. Í þjóðaröryggisstefnunni er svona mestu unnið með 11 punkta og það eru punktar sem koma einmitt að fæðu, matvælaöryggi, heilbrigðisöryggi og farsóttum í punkti 7. Að stefna stjórnvalda í almannavarna og öryggismálum sem mótuð er af almannavarna og öryggismálaráði sé hluti af þjóðaröryggisstefnu fyrir Ísland og þar verði tekið mið af ógnum sem tengjast loftslagsbreytingum, náttúruhamförum, fæðu- og matvælaöryggi, heilbrigðisöryggi og farsóttum. Í mínum huga var þjóðaröryggisstefnan sem var sett 2016 raunlega fyrsta skrefið í að hér yrði mótuð löggjöf þjóðaröryggismál þjóðarinnar. Eins og við þekkjum í öllum nágrannaþjóðum okkar og nánast í öllum löndum Evrópu er þjóðaröryggislöggjöf helstu þætti sem stuðla að öryggi viðkomandi landanna og þjóðríkjanna. Þannig að það er geypilega mikilvægt atriði. Þetta er hér í plagginu og í skýrslu utanríkisráðherra öryggismál og alþjóðamál 2021 er víða farið en mig langaði að ræða sérstaklega norðurslóðamálin og mikilvægi þeirra. Það var samþykkt unnin norðurslóðastefna á síðasta ári sem sá sem hér stendur tók meðal þátt í og Bryndís Haraldsdóttir hv. þingmaður leiddi þá vinnu og frábær stefna og skilaði af sér. Það var mjög vel tímasett innkoma. Og þar eru 20 punktar sem eru svona áhersluatriði og nú skilst mér og kannski getur hæstv. Ráðherra sagt okkur eitthvað af því með hvar þingsályktunin stendur varðandi norðurslóðamálin og kannski að leiða þetta hérna inn til samþykktar einhverja stefnu framkvæmdaáætlun stefnu og það voru gerðar fleiri skýrslur einmitt. Fyrrverandi þingmaður Össur Skarphéðinsson leiddi eina og með mörgum spennandi hugmyndum einmitt málefni Grænlands. Það var hann plagg hérna varðandi Færeyjar og síðan viðskiptaskýrsla varðandi Grænland. Og í norðurslóðastefnunni sem var unnin
kemur í punktunum fram að Ísland eigi að taka virkan þátt í alþjóðlegu samstarfi um málefni norðurslóða á grundvelli þeirra gilda sem höfð hafa verið að leiðarljósi í íslenskri utanríkisstefnu, meðal annars um frið, lýðræði, mannréttindi og jafnrétti. Annar punktur sem mér finnst hér stendur mjög mikilvægur að standa vörð um heilbrigði hafsins, þar með að vinna gegn ógnum sem felast í súrnun sjávar og hvers kyns mengun í hafi. Og við þurfum að vakta vel súrnun sjávar, hvort sem íslenski lögsögu eða á norðurslóðum. Það er mikilvægt. Annar punktur að leggja áherslu á að draga úr notkun jarðefnaeldsneytis á norðurslóðum, þar á meðal hætta brennslu svartolíu í siglingum, að bæta aðgengi að endurnýjanlegum orkugjöfum og efla aðgerðir sem tryggja orkuskipti. Þannig að það eru mjög góðir efnislegi punktar sem eru unnir, en ég verð að minnast á kannski 2 í viðbót sem hafa verið mér hugleikin, og það er að Ísland vinni að því að efla vöktun og tryggja betur öryggi í samgöngum á hafi og í lofti, meðal annars með bættu fjarskiptum og aukinni útbreiðslu gervihnattarkerfa, til dæmis vegna gervihnattarleiðsögu. Og ég held að það sé gríðarlega mikilvægt varðandi leit og björgun og bara almennt um fjarskipti á norðurslóðum og vöktun á samgöngum. Og séu gríðarlegi möguleikar, hvort sem það er á Íslandi og sérstaklega á Grænlandi, tengt því, og auðvitað öllu norðurslóðum. Síðan er það þessi punktur að gæta öryggishagsmuna á norðurslóðum á borgaralegu forsendum á grundvelli þjóðaröryggisstefnunnar, vakta vel þróun í öryggismálum í samráði við hin Norðurlöndin og önnur bandalagsríki okkar í NATO, mæla gegn hervæðingu og vinna markvisst að því að viðhalda friði og stöðugleika á svæðinu. Þetta er svolítið áhugaverður punktur svona miðað við hvernig staðan er verið að byggjast upp á undanförnum misserum, en auðvitað eigum að stefna að þessum. Mér langar síðan aðeins að ræða kannski þróunarsamvinnuna, sem er náttúrulega okkur mikilvæg, og við höfum verið að vinna mörgu leyti mjög góð verk bæði í Rúanda og Úganda, og svo eru hugmyndir núna í Sierra Leone að koma inn þar. Og þá langar mig að fyrir einhverjum 2,5 ári, eða væntanlega sirka 30 mánuðum síðan, fór ég heimsókn með NATO-þinginu til Addis Ababa og við hittum meðal annars fulltrúa Afríkuráðsins og sendiherra og mikið rætt hversu erfitt ástandið er að mörgu leyti með lýðræðið í Afríku. Og þarna voru 3-4 svona fyrirmyndaríki í Afríku sem horfðu mjög til varðandi framhaldið. Það eru 52 lönd í Afríku og Eþíópía var eitt af þeim sem átti að vera svona fyrirmyndaríkið í lýðræðinu fyrir Afríku. Og svo leið innan við 1 ár, þá getur það mjög alvarlegt aðstæður sköpuðust þar. En það sem maður lærði kannski í Afríkuferðinni var hversu í dag hversu er að vænta mikillar mannfjölgunar í Afríku. Og þetta tengist okkur með svo mörgum hætti. Við erum í þróunarsamvinnuna, en í dag búa 1200 milljónir í Afríku. 2035, eftir 13 ár, reikna með 1800 milljónir. 2050 reikna með að búi 2,4 milljarðar í Afríku. Það eru loftslagsbreytingar og það eru farsóttir og uppskeran bregst og það sem áhyggjur manna eru meðal annars því, og þess vegna þurfum við að halda áfram að byggja upp eins og hægt er í Afríku og gera sem best úr þessu. Það eru gríðarleg vandamál með mannfjölgunina og það var hræðsla við að raunverulega þegar eitthvað gerist með náttúruhamfarir og annað, að það geti orðið flóðbylgja af flóttafólki norður til Evrópu, til dæmis, og í allar áttir. Þannig að það er svo margt í heiminum og þá getum við verið að tala um 100 milljóna manna sem færa á vergang. Þannig að þetta er ótrúlegt svona miðað við þegar við erum kannski að vænta þess að geta orðið 7-10 milljónir Úkraínumanna sem fara á vergang núna og verða flóttamenn á næstu vikum
ef svona spár sem maður er farin að lesa núna rætast, að þarna erum við að tala jafnvel 100 milljóna. Og þetta geti verið bara næstu áratugum. Þannig að við erum að reyna að gera allt sem við getum til að aðstoða vini okkar í Afríku í þeirri vinnu. En það er bara svo mörg að taka í svona skýrslu. Ég hef bara að hlaupa 3 atriðum helst, en síðan vil ég fagna því kannski rétt í lokin að 75% Íslendinga í nýrri könnun fylgja NATO og 9% landsmanna vill að Ísland dragi sig út úr NATO og 16% óákveðnir. Og þetta er nú nokkuð skýrt, svo ég komi aðeins inn í daginn í dag, könnun sem ég sá held ég á Kjarnanum í gærkvöldi, ný Gallup-könnun. En það verður ekki lengri farið í þessari ræðu. Þá veitir andsvar hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Virðulegi forseti, já, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna og líka fyrir samstarfið í NATO-nefndinni. Við getum rætt það undir næstu skýrslu. Já, þetta er athyglisverð þróunin að sjá að algjör andstaða við þátttöku Íslands í NATO, að hún er því betur fer svo andstaða er að minnka og er svona það bil kannski eins og fylgi Vinstri grænna og jafnvel minna en það, svo segir mjög mikið, og þess vegna held ég nú að Vinstri græn ættu að hvetja þau sem hér eru að beita sig fyrir því að endurskoða þá sýn og þá stefnu á þessum tímum sem við erum uppi nú, allavega hafa þeirra systurflokka farið í það á Norðurlöndunum að gera það. En gott og vel, hv. þingmaður er ekki í þeim flokki, en hins vegar hefur mikinn áhuga og þekkingu á einmitt varnar- og öryggismálum, og af því hann kom inn á NATO, og það stendur líka í skýrslunni sem við erum að ræða, að þá langar mig að spyrja hv. þingmann hvort hann sjái fyrir sér að í ljósi þess að allar bandalagsþjóðirnar eru að bæta við. Þær eru að auka við framlögin, til að mynda fjárframlögin. Danir eru að fara upp fyrir 2% markið, Þjóðverjarnir loksins líka, og fleiri þjóðir eru bæði að bæta í það og líka efla sína varnir og samstöðu innan bandalagsins. Með hvaða hætti sér hv. þingmaður að við Íslendingar getum líka lagt okkar af mörkum? Það er þá einna helst náttúrulega, því blessunarlega höfum við ekki her, en við erum mjög öflug í borgaralegri þjónustu. Sér hv. þingmaður fram á það að við getum elt þann þátt, þannig að við getum aukið þátttöku okkar með enn ákveðnari og markvissari hætti heldur en gert hefur verið nú, ekki síst sem ákveðið signal í að við séum fullir þátttakendur, eins og við vorum strax við stofnun bandalagsins 49, að við séum það enn og erum, þar að segja, virkir þátttakendur í því að styrkja og efla samstöðuna innan sem utan bandalagsins. Þá svarar andsvari hv. 2. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson. Frú forseti, já, við Íslendingar erum ekki með her, en við höfum, já, unnið borgaralega þjónustu í tengslu við NATO, og það sem á til dæmis eins og í flugumferðarstjórn í Kosovo og Afganistan, Kabul. Við höfum verið að veita ýmsa þjónustu, það er kannski tengst eins og maður sé þetta varðandi svona blaðamenn hafa töluvert verið að vinna fyrir NATO og ýmis svona borgaraleg stöð. Ég held að það er líka jafnréttismálin sem við Íslendingar höfum lagt mikla áherslu á og höfum unnið töluvert mikið starf innan NATO í höfuðstöðunum í Brussel. Það eru ýmsir hluti og auðvitað eigum við að taka mjög virkan þátt í þessu starfi. Það er náttúrulega bara segir sig sjálft. Þetta er náttúrulega eitt merkasta samstarf sem við tökum þátt í. Ég hef tekið það hér í ræðum hvað svona gæfa var fyrir þjóðina að gangi Sameinuðu þjóðanna 45, NATO 49, varnarsamningur 51, Norðurlandasamstarfið 52. Þetta hljómar, bara þessar ákvarðanir á sínum tíma voru stórar, og auðvitað eigum við að gera allt sem hægt er að vinna náið með vinaþjóðum okkar í NATO. Auðvitað ég held að bara við uppbyggingu samfélagi eins og í Austur-Evrópu, það er sjálfsagt hægt að vinna líka í því, orkumálum.
Ég held að öryggis- og orkumál séu nú aldeilis eftir að samþættast á næstu misserum. Þannig að það er gríðarlega víða held ég sem að það er að vinna samvinnu og við getum komið inn í borgaralega starfsemi sem snýr að NATO bara á mjög mörgum sviðum. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Já, virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir þetta svar. Mig langar og tek undir með honum að framlag okkar hefur verið mikilvægt í gegnum þessa borgaralegu þjónustu. Við höfum haft aðspyrnugóða líka sérfræðinga einmitt á sviði fjölmiðla og blaðamennsku og við höfum nýleg dæmi þar að þar hefur okkar færasta fólk verið að stökkva inn í og hjálpa til. Jafnréttismálin líka gríðarlega mikilvæg, en mig langar að spyrja engu að síður hv. þingmann varðandi varnarsamninginn, annan af 2 hornsteinum okkar varnar- og öryggisstefnu. Hinn hornsteinninn er að sjálfsögðu aðildin að NATO, en varnarsamningurinn er tvíhlið og hann er við Bandaríkin. Hann er frá 1951 og hann hefur ekki verið tekinn upp svo að neinu ráði. Það hefur þurft ákveðið snurfus og aðlagan meðal annars eftir brotthvarf hersins. En eftir stendur að það er ekki skýrt í samningnum hvort hann taki til netöryggis eða netárása. Það er ekki skýrt í samningum hversu langan tíma Bandaríkjamenn ætla að gefa sér til þess að bregðast við kalli okkar aðstoð til þess að verja okkur. Og mér finnst núna þegar aðstæður eru með þessum hætti þá ber okkur skylda til þess að tala við þann aðila sem einna helst ber ábyrgð á því að sjá varnir fyrir okkur Íslendinga. Þetta samstarf við Bandaríkjamenn, það hefur verið gott svona almennt séð frá 1951 í gegnum söguna. Þetta er dýrmætt samstarf, þetta er mikilvægt samstarf fyrir okkur, við verðum að rækta þetta, en ég tel einboðið að við eigum að fara í ljósi þeirra atburða og þeirra erfiðu en hröðu þróunar núna í öryggismálum heimsins, að við þurfum að taka upp þennan samning og ræða við vin okkar Bandaríkjamenn það hvernig hægt er að skerpa og skýra ákveðnum hlutum. Þess vegna spyr ég hv. þingmann, er hann andvígur því að það verði rætt við Bandaríkjamenn að skýra og skerpa á þessum hlutum í varnarsamningnum og eftir atvikum taka hann upp? Þá svarar andsvar öðru sinni hv. 2. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson. Já, frú forseti. Nei, ég myndi nú ekki hafna því. Ég held að það sé bara eðlilegt. Það er ekkert sem gefur veg fyrir það að það sé skoða. Nú bara þekki ég ekki hvernig þetta færi fram eins og hjá okkur sem sitjum í utanríkismálanefnd varðandi einhverja aðkomu og ræða við ráðuneytið og varðandi varnarsamninginn og eðli hans og nákvæmlega hvað stendur í honum. Almennt höfum við ekki aðgengi að nákvæmlega því sem stendur á bak við samninginn. Þannig að það er eitthvað ferlið þar sem maður þyrfti að opna á ef við ættum að fara að huga því og þá er það bara þyrftum við bara að skoða það. Mér langaði síðan að bæta með það sem við ræddum áðan, með borgaralegu aðkomu Íslendinga að Atlantshafsbandalaginu. Auðvitað höfum við að gera mjög margt á Íslandi, auka starfsemina, viðhald og byggja upp þjónustuna eins og loftvarnakerfið, ratsjárstöðvarnar. Það er búið mikið í gangi. Síðan erum við að fjölga þessu borgaralegu sérfræðingum sem að starfa fyrir NATO erlendis og ég held að fjölga eitthvað úr 9-10 upp í 13-14 á þessu ári. Það er stöðugt verið að auka í fjárveitingarnar sem snúa þessu og ég held að það sé bara mjög gott. En ég ætla ekki að neita því að ef það er einhver aðkoma utanríkismálanefndar eða okkar sem sitjum þar að því að skoða þessi mál og nú bara þekki ég ekki nákvæmlega hvað er allt þar á bakvið. En auðvitað kannski er það á utanríkisráðherra og varnarmálaráðherra landsins, hæstv. Sem fer með þessi mál. Ég er bara ekki andvígur því, persónulega. Mér finnst það ekki óeðlilegt, þetta er 70 ár. Ég þekki bara ekki þessa sögu þannig að nákvæmlega með þetta. Þetta er kannski ekki verið beint umræðan fyrir, við fórum kannski að ræða þetta fyrir nokkuð dögum bara í tengslu við árásarstríðið á Úkraínu, sem að þetta fer alltaf flegi ferð. Bara ítreka það, mikilvægi þess að við ræðum þessi mál sem mest á alla kanta hér í þingsal, hvort sem það eru utanríkismál, varnar- og öryggismál almennt. Til máls tekur hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gísli Rafn Ólafsson.
Frú forseti. Mér langaði að byrja á því að þakka hæstv. Utanríkisráðherra Þórdísi Kolbrúnu Reykfjörð Gylfadóttur fyrir stóra og yfirgripsmikla skýrslu. Þetta er svo sannarlega stór doðrantur og pappírinn mun betur nýttur heldur en í stefnuskrá ríkisstjórnarinnar þar sem voru allt of mikið af myndum. Hér er allavega fullt af texta og kannski eina sem ég myndi vilja fá að benda hæstv. Ráðherra á er að það er dálítið stuttur tími til að lesa svona þykkan doðrant þegar við fáum hann daginn áður, seint daginn áður. En hvað það? Það er margt athyglisvert í þessari skýrslu sem er sérstaklega gott fyrir okkur sem komum ný hér inn á þing og að fá svona yfirgripsmikla yfirsýn yfir allt það starf sem utanríkisþjónustan sinnir. Og þó svo stundum fannst mér ég vera byrjaður að lesa ferðadagskránna hans forvera hæstv. Ráðherra í embætti. En það er margt sem leynist inni sem er mjög athyglisvert og ég held að eitt sem að við þurfum að horfa á er að undanfarið ár hafa svo sannarlega sannað það hversu mikilvægt það er að hafa góða utanríkisþjónustu og að hafa net fólks út allan heim sem er að aðstoða og sinna hlutum fyrir Ísland þegar hlutir kom upp. Sjálfur fékk ég að kynnast því hversu vel borgaraþjónustan studdi við okkur Íslendinga sem búum erlendis eða byggum erlendis þegar að COVID geisaði. En við höfum líka séð bara núna á undanförnum mánuðum hvernig borgaraþjónustan hefur komið inn í tengslum við Afganistan og nú síðast Úkraínu. En við megum ekki líka gleyma því að þessi sama utanríkisþjónusta, hún sinnir líka veigamiklu hlutverki þegar að kosningar eiga sér stað. Og þar eru það sendiráðin og kjörræðismennirnir sem gegna mikilvægu hlutverki. Og þar langar mig að hvetja hæstv. Ráðherra að leggja vinnu í það að auka net kjörræðismanna heim allan, sér í lagi þó til dæmis í Afríku, þar sem að oft hefði þýtt fyrir fólk margra klukkutíma keyrsla til þess að komast til næsta kjörræðismanns, jafnvel margra daga keyrsla. Það er líka mikilvægt að hafa í huga að hluti af utanríkisþjónustunni sinnir líka viðskiptatengslum út allan heim. En það er svolítið samt ennþá bragur að því í því sem maður les að helstu tengslin eru þar sem við erum að selja fiskinn. Og við þurfum virkilega að opna það upp, hugsa sérstaklega skapandi greinar og hugverkaiðnaðinn og hvar við þurfum að styðja við bakið á fyrirtækjum, einstaklingum, frumkvöðlum og annað sem er að leita sér að viðskiptatengslum á því sviði. Nú, stór hluti þess sem að ráðuneyti gerir, og svo að það hafi nú dottið út úr nafni ráðuneytisins eða ráðherranafninu, er þróunarsamvinna. Og það er að sjálfsögðu ánægjulegt að sjá aukningu á milli ára og að við séum að gera það sem að við verðum að vera að gera, sem er að styðja við þau lönd sem eru ekki komin eins langt í þróunin og þróunarmálum og styðja þau sérstaklega með þeirri sérþekkingu sem við höfum. Nú, það er fjallað það í skýrslunni að 500 milljónir hafi farið í gegnum félagasamtök, en stór hluti þróunarsamvinnunnar fer ennþá í gegnum tvíhliða
samstarf beint við önnur ríki eða beint við héraðsstjórnir í öðrum ríkjum. Og það dálítið sem að svona fyrir okkur sem höfum verið í þróunarsamvinnu lengi öfug þróun með við það sem maður sér önnur lönd vera að reyna að gera. Þau eru að reyna að fara meira í gegnum félagasamtök og minna í tvíhliða bein. Og það eitthvað sem við þurfum að skoða, en það tekur tíma að breyta og það hægt að vinna í því. Og mig langar að taka undir það sem að hv. Þingmaður Jóhann Friðrik Friðriksson nefndi áðan. Það líka mikilvægt að efla samfélagslega ábyrgð fyrirtækja og þá þótti mér sérstaklega sorglegt að lesa að ekki hefði verið neinar umsóknir frumkvöðla fjármagn í tengslum við það að tengja frumkvöðla við þróunarstarf. Kannski þurfum við að vinna saman í því að bæta það. Að lokum varðandi þróunarsamvinnuna, við höfum verið að vinna okkur hægt og rólega upp í því hversu mörg prósent af vergri landsframleiðslu þróunaraðstoðin okkar er. Og á síðasta ári fór hún upp í 0,32% og það eru markmið á þessu ári að hækka hann upp í 0,35%. Þegar kemur að því þá langar mig sérstaklega að brýna hæstv. Ráðherra í því að við vitum að það ástand sem að eiga sér stað núna þessar vikurnar og þessa dagana og við vitum einnig að þúsundir Úkraínumanna munu líklega koma hingað til lands næstu vikur og mánuði, að við gleymum ekki þróunarsamvinnunni, við tökum ekki of mikið af peningum, helst enga peninga úr henni fyrir þetta verkefni, heldur að hæstv. Ráðherra nýti sér þá samstöðu sem hér í þinginu við stuðning við Úkraínumenn til þess að sækja aukið fjármagn til þeirra verka. Þróunarsamvinnan, hún horfir oft til lengri tíma en að sama skapi þá hafa loftslagsmálin og aukin átök orsakað það að við þurfum líka að einblína á neyðaraðstoðina. Þar erum við Íslendingar duglega að setja peninga þegar á þarf. Kannski eigum við ekki nógu mikla peninga til að setja í alltaf. Okkur finnst svona okkar litla $1.000.000 vera lítið hlutfall þegar verið að biðja 1,2 milljarða dollara. En ef það rétt farið með þá peningað og réttir aðilar valdir þar, þá nýtast þeir peningar sérstaklega vel og þar einnig mikilvægt að gera eins og hæstv. Ráðherra hefur gert núna í Úkraínumálinu, að veita fjármagnið strax og fljótt. Því þegar kemur að neyðaraðstoðinni þá þurfum við að gera hlutina fljótt. Það eru líka aukin tækifæri þar þegar kemur að neyðaraðstoð og mannúðaraðstoð að auka samstarfi við aðrar Evrópuþjóðir á því sviði. Svokallað almannavarnasamstarf Evrópusambandsins og, ef ég man rétt, 17 annarra þjóða eitthvað sem við Íslendingar höfum nýtt okkur en ekki endilega verið hluti af nógu mikið. Og ég hvet hæstv. Ráðherra til þess að auka það samstarf, þó svo að vegna þess að almannavarnir falli undir dómsmálaráðuneytið, þá einhvern veginn þetta sú skipting hefur orsakað það að þessi nýting hefur ekki verið nógu góð. Og þar hægt að senda einmitt mannskap á vettvang í gegnum þetta
prógram og sjálfur hef ég verið á það sem kallaðist í gamla daga skrá friðargæslunnar, heitir nú reyndar ekki lengur orðið friðargæsla, þannig finn ég ekki það orð lengur í skýrslunum, en að það væri hægt að nýta þann lista mun betur ef færi væri í að skoða þetta samstarf við ESB. En að lokum, það sem ég sá að næstur á mælendaskrá fyrrum utanríkisráðherra, núverandi umhverfis-, orku- og loftslagsmálaráðherra, og þar sem ég veit að núverandi utanríkisráðherra fyrrum nýsköpunarráðherra, þá langar mig að hvetja þessa þrjá hæstvirtu ráðherra sem reyndar öll koma úr Sjálfstæðisflokknum, að vinna saman þegar að kemur að því sem að hægt að sjá margoft nefnt í þessari skýrslu. Það til dæmis talað það að sendiskrifstofur okkar víða heim, að ég hjó eftir því að það stóð að eftirspurn samstarf í orkumálum, grænum lausnum og sjálfbærri fjárfestingu væri áberandi. Það einnig talað í skýrslunni að stefna Íslands í alþjóðlegri þróunarsamvinnu skilgreinir sjálfbæra þróun sem leiðarljós, og einnig talað að loftslags- og umhverfismál séu grundvallar hagsmunamál fyrir Ísland. Ef við tökum öll þessi fallegu orð, þá nefnilega málið það að þarna felast stór tækifæri fyrir Ísland. Við erum þjóð sem notar sjálfbæra orku, við erum þjóð þar sem að nýsköpun á þessu sviði hefur verið sterk, við erum þjóð sem fær hingað til lands fjölda nemenda víða að úr heiminum til að læra til dæmis það hvernig hægt að nýta jarðvarma. Og ef hugsað stórt og unnið saman þvert á þessi ráðuneyti, þá tel ég að hægt sé að koma hér á fót á Íslandi alþjóðlegri þekkingar- og nýsköpunarmiðstöð á sviði loftslags- og umhverfismála. Miðstöð sem að byggja á þeim grunni sem til dæmis í GRÓ-setrunum, byggja á þeirri þekkingu sem hér, byggja á því frábæra frumkvöðlasamfélagi sem hér og það þarf ekki að kosta svo mikið pening til þess að byggja upp svona þekkingar- og nýsköpunarmiðstöð, vegna þess að fjármagnið á þessu sviði ansi mikið út allan heim og það hægt að laða stóra hluti af því fjármagni hingað heim til Íslands og þar með ávaxta það litla fjármagn sem þarf að setja í svona setur margfalt tilbaka á stuttum tíma. Það eflaust eitthvað í þessari skýrslu sem ég gæti eytt öðru korteri í að segja þetta mætti nú vera betra, þetta mætti nú vera betra og svo framvegis, eða rífast það hvort við eigum að vera í ESB eða NATO eða eitthvað slíkt. Ég tel að það sé betri nýting á mínum tíma eftir lestur þessara skýrslu að koma með hvatningarorð til hæstv. Ráðherra hvar við getum aukið við það góða starf sem við erum að gera, því það nóg að öðru fólki hér búið að benda á hvar við ættum ekki að vera að gera eitthvað. Mér langar bara að klára á því að þakka fyrir ekki bara skýrsluna heldur líka það virka samstarf sem hefur verið milli ráðherra og ráðuneytisins og utanríkismálanefndar sérstaklega núna á síðustu vikum, en líka fyrir þann tíma.
þannig sem við vinnum saman. Þá veitir andsvar hæstv. utanríkisráðherra Þórdís Kolbrún R. Gylfadóttir. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna og langaði hér að nefna nokkur atriði sem hann kom inn á. Annars vegar, í fyrsta lagi það sem snýr að þessari fjölþjóðlegu þróunarsamvinnu annars vegar og svo tvíhliða þróunarsamvinnu hins vegar. Við höfum verið að dæmi aukna áherslu á fjölþjóðlega þróunarsamvinnu eru loftslagsframlög, bóluefnasamstarf, mannúðar aðstoð og slíkt. En í því tilviki þar sem við erum með til að mynda Malaví og við höfum vinna með stjórnvöldum, að þá það í raun líka útflutningur á hugviti, útflutningur á viðhorfi, vinnubrögðum, vinnulagi. Og það hefur leitt af sér að nú hafa stærri ríki sem eru með náttúrulega margfalt meira fjármagn haft þor til þess að feta í okkar fótspor sem hefðu kannski aldrei og kannski mjög seint tekið ákvörðun að taka af skarið og prúfa það, en við gerðum það og það hefur gengið vel og nú eru stærri ríki með miklu meira fjármagn að koma að gera það sama til þess að hjálpa samfélaginu að hjálpa sér sjálfu. Ég algjörlega sammála hv. þingmanni þegar kemur að því að gleyma ekki öðrum svæðum og það snýst ekki að velja á milli þess að aðstoða úkraínsku þjóðina og aðra, en að vera meðvituð það að þar sem það nær okkur og hluti til annars eðlis vegna þess að það orðið öryggis- og varnarmál fyrir okkur hér, að þá þurfum við samt að huga því að stóru vandamál, stóru svæðana fóru ekkert og við þurfum að áfram að skila okkar í því og gera enn betur. Og lokum ég sammála varðandi utanríkisviðskiptin, við þurfum að stórauka áherslu á nýsköpun, höfum verið að gera það en þurfum að gera meira. Þá svarar andsvari hv. þingmaður Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir andsvarið. Var nú ekki mikið spurningar en mig langar að segja það nákvæmlega mjög gott að við séum að prófa nýjar leiðir, en við þurfum líka að passa að auka í rauninni allar leiðirnar og þar mín hvatning sú að halda áfram að auka samstarfi við félagasamtökin hægt og rólega. Við erum búin að heyra það í þróunarsamvinnunefnd hversu vel að hlutirnir að færast þar áfram yfir í að gera rammasamninga og annað slíkt og ég tel það mjög af hinu góða. Og við megum alls ekki gleyma hinum löndunum, rétt eins og við gerðum heldur ekki þegar að COVID kom upp, að við gáfum peninga til COVID-samstarfsins en lokuðum ekki bara öll í Malaví á meðan að því að við vorum að gefa í COVID, sem því miður sum lönd gerðu. Að það voru sum lönd sem bara tóku alla sína þróunarsamvinnu í sumum löndum og sögðu bara, sorry, við erum að fara að eyða afsakið, myndi ég, við ætlum að fara að eyða öllum okkar peningum í að eiga við COVID. Þannig að bara hvet aftur hæstv. ráðherra að koma frekar til þingsins og sækja meiri pening. Það er 4. ráðherrann frá Sjálfstæðisflokknum, hæstvirtur, sem það þarf að semja við hann en þingið er samhuga, þannig ég hvet hæstv. ráðherra til að nýta sér þann samhug. Það andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Diljá Mist Einarsdóttir. Virðulegi forseti, það er ástæða til að hrósa hæstv. utanríkisráðherra fyrir skýra og greinargóða skýrslu og yfirferð. Vinnubrögð utanríkisþjónustunnar til fyrirmyndar að vanda. Viðfangsefni utanríkisþjónustunnar eru víðfeðm og af nógu að taka við lestur skýrslunnar.
Hún ber þess auðvitað einhver merki að vera að miklu leyti undirbúin áður en Pútín réðist inn í Úkraínu fyrir aðeins örfáum dögum síðan. Innrásin hefur auðvitað verið allsráðandi í umræðum alþjóðamálin síðan og lestur skýrslunnar vekur mann til umhugsunar hversu mikið getur breyst á örskömmum tíma. Allt í heiminn með kvaðskaldið. Og fyrst ég byrja á ræðstríðsátök viðeigandi að byrja á öryggis- og varnarmálunum. Eins og lýst í skýrslunni eru hornsteinar öryggis og varna Íslands annars vegar aðildin að NATO og hins vegar varnarsamningurum við Bandaríkin. Atburður á síðastliðna daga hefur líka sýnt svart á hvítu mikilvægi þessa. En til þess að tryggja þátttöku og framlag Íslands í þessu varnarsamstarfi þurfum við að tryggja endurnýjun, rekstur og viðhald varnarinnviða okkar og tryggja að hér sé til staðar viðbúnaðargeta í samræmi við skuldbindingar okkar. Nágranna- og samstarfsríki okkar hafa stóraukið útgjöld til öryggis- og varnarmála í takt við aukna spennu og óstöðuleika í umhverfi okkar. Það því jákvætt að á vakt okkar sjálfstæðismanna í utanríkisráðuneytinu hafi þessi mál verið tekin alvarlega. Varnarmálaskrifstofa ráðuneytisins hefur verið endurvakin, sérstök deild fjölþáttaógna hefur verið stoppsett og ráðist hefur verið í umtalsverð viðhalds- og endurbótaverkefni á varnarmannvirkjum á öryggissvæðum. Virk þátttaka okkar í varnartengdum verkefnum og viðhald varnarinnviða okkar sömuleiðis í takt við þjóðaröryggisstefnu okkar sem kveður skýrt á framlag Íslands til að styðja við öryggis- og varnartengd verkefni. Þar munum við ekki láta okkar eftir liggja. Og frá öryggis- og varnarmálum liggur beinast við að fara í norðurslóðamál. Í annað sinn í sögu Norðurskautsráðsins sóttu allir utanríkisráðherrarnir vel heppnaðan fund hér á Íslandi í Hörpu á síðasta ári. Þar var metnaðarfull ráðherrayfirlýsing undirrituð og samkomulag náðist í fyrsta sinn framtíðarstefnu fyrir norðurslóðir. Óvissa uppi áhrif innrásar Rússlands á samskipti Rússland við Vesturlöndin í norðurslóðamálum, en það næsta víst að rafmögnuð samskiptin smitist þangað. Yfirlýst markmið Íslands og annarra norðurskautsríkja lágt spennustig á norðurslóðum rímar illa við aukna hernaðaruppbyggingu á svæðinu. Virðulegi forseti, samkvæmt skýrslu utanríkisráðherra telur alþjóðleg þróunarsamvinna 37% af útgjöldum til utanríkismála á síðasta ári. Hins vegar ljóst að mikið bakslag hefur orðið á sviði þróunarsamvinnu og sums staðar hefur árangur af henni farið aftur áratugi. Það eru vægast sagt vondar fréttir. Þetta á meðal annars við í jafnréttismálum í þróunarríkjum, sérstaklega hvað varðar fjölgun barnahjónabanda og á ótímabærum þungunum táningsstúlkna. Það þyngra en tárum taki að hugsa til þess og ætti að vera okkur hvatning til að leggja mikla áherslu á slík þróunarsamvinnu verkefni og árangur af þeim. Það jákvætt að Ísland hafi lagt sitt af mörkum til bóluefnasamstarfs á vegum COVAX og til UNICEF til að tryggja jafnt aðgengi að bóluefnum í þróunarríkjum. Staðreyndin nú samt svo að hlutfall fullbólusettra 11% í Afríku og hlutfall bólusettra heilbrigðisstarfsmanna í verst settu ríkjunum skammarlega lágt. Aðgengi heimsins af bóluefnum sannarlega ekki jafnt og ég sakna þess að það fari meira fyrir þeim sjónarmiðum hérlendis. En fókusun hefur verið meira á átak til að bólusetja hér almenna borgara með 3. og 4. COVID-skammti. Þá það líka áhyggjuefni hversu mikil og alvarleg áhrif heimsfaraldur hefur haft á grunnbólusetningar í þróunarríkjum við lífshættulegum smitsjúkdómum. Áhersla á réttindi hinsegin fólks í allri utanríkisþjónustunni til eftirbreytni, enda mannréttindi hornsteinn íslensku utanríkisstefnunnar. Þar þróunarsamvinnan ekki undanskilin og Ísland fylgist því sérstaklega með stöðu mála hvað varðar réttindi hinsegin fólks í samstarfsríkjum og áhersluríkjum í þróunarsamvinnu. Því miður víða pottur brotinn og í einu af hverjum 3 ríkjum heims teljast hinsegin sambönd glæpur samkvæmt lögum. Víða í Afríku og í Miðausturlöndum ástandið mjög slæmt að þessu leyti. Hryllingssögur af ofsóknum á hinsegin fólki á Gazaströndinni, í Úganda eða í Tsjetsjeníu láta engan ósnortinn. Það skylda okkar að halda því á lofti að mannréttindi algild, eiga alltaf við og alla
og það því jákvætt að sérstökum fjármunum sé varið í verkefni í þróunarsamvinnu til að styðja við réttindi hinsegin fólks í þróunarríkjum. Ég má til með að fagna því sérstaklega að ungliðaverkefni Sameinuðu þjóðanna verði haldið áfram en íslensk ungmenni öðlast þar víðtæka reynslu og þekkingu á fjölþjóðlegri þróunarsamvinnu. Þá frábært að heyra að íslensku GRÓ-skólarnir hafi tekið aftur við sér eftir COVID en skólarnir eru ein af meginstoðum okkar í alþjóðlegri þróunarsamvinnu. Það gríðarlega mikið virði fólgið í því að efla getu stofnana og einstaklinga í þróunarríkjum á þeim sviðum þar sem Ísland býr yfir sérþekkingu. Þá vil ég hvetja hæstv. Utanríkisráðherra til dáða þegar kemur að auknu samstarfi við Sierra Leone á sviði þróunarsamvinnu en undirbúningur hefur tafist vegna heimsfaraldurs. Ég fékk tækifæri til að kynnast landinu og verkefnum þar vel og þess fullviss að sérþekking okkar muni þar nýtast sérstaklega vel. Ég vil sömuleiðis hvetja hæstv. Ráðherra til að gefa gaum að þróunarfræði, sjóðunum sem ég veit að hún þekkir og var komið að fót í samstarfi við nýsköpunarráðuneytið. Ég held að þar geti verið mikil tækifæri í því að efla nýsköpun og þátttöku frumkvöðla og nýsköpunarfyrirtækja í þróunarsamvinnu en það var ekki úthlutað úr sjóðnum á síðasta ári. Virðulegi forseti, þegar kom að utanríkisviðskiptum, sem einn af höttum utanríkisráðherra, staldraði ég við EFTA-kaflann. Það ljóst að bestu bitarnir hafa þegar verið valdir ef svo má komast að orði og verkefni og viðræður sem þegar eru hafnar eða vonir standa til að hefjast munu krefjast meira erfiðis svo hægt sé að stækka fríverslunarnetið. En sömuleiðis þarf að uppfæra og nútímavæða gildandi samninga. EFTA-samstarfið stendur því frammi fyrir miklum áskorunum en jafnframt tækifærum. Allt bendir til þess að alþjóðlegur vöxtur muni að miklu leyti verða utan Evrópu á næstu árum og því eru opin og frjáls viðskipti gríðarlega mikilvæg fyrir okkur. Það mikið í húfi fyrir evrópsk fyrirtæki, launþega og neytendur að fá að taka þátt í að njóta ávaxtar þessa vaxtar. Það ljóst að borgaraþjónustan heldur áfram að standa undir nafni og þjónusta Íslendinga nær og fjær. Það ánægjulegt að viðskiptavaktin sem var sett á laggirnar vegna heimsfaraldurs sé enn starfrækt. Þannig geta íslensk fyrirtæki leitað til utanríkisþjónustunnar vegna erinda sem þarf að leysa án tafar en íslenska utanríkisþjónustan vakti athygli víða út fyrir landsteinana fyrir lipra og skjóta þjónustu við fólk og fyrirtæki á erfiðum tímum í heimsfaraldri. Virðulegi forseti, mig langar að enda yfirferðina þar sem ég neyddist auðvitað til að velja úr bara örfáa punkta á því að nefna rekstur utanríkisráðuneytisins. Samkvæmt stöðu í bráðabirgðauppgjöri afgangur í rekstrinum en meðal skýringa á því stórfækkun ferða vegna fundasóknar og annarra viðburða. Þó svo að heimurinn sé að einhverju leyti að komast í fyrra horf fjölgun fjarfunda og fækkun ferðalaga opinberra starfsmanna klárlega fagnaðarefni. Fjarfundir geta aldrei komið alveg í staðinn fyrir fundi í raunheimum en þeir eru góð viðbót og stuðla vonandi að færri vinnuferðum til frambúðar. Það bæði hagkvæmt og umhverfisvænt. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þórunn Sveinbjarnardóttir. Frú forseti, ég vil eins og aðrir þingmenn þakka fyrir skýrslu hæstv. Utanríkisráðherra utanríkis- og alþjóðamál og eðli málsins samkvæmt mun ég aðeins geta talað örfá efnisatriði hér á þeim stutta tíma sem til umráða. Ég ætla að byrja á því að ræða hér stöðu flóttamannamála í heiminum. Það hafa aldrei jafn margir verið á flótta í heiminum eins og í dag. Talið að það séu 84 milljónir og þeim hefur fjölgað ríflega 2 eftir að Pútín réðst inn í Úkraínu. Þessi vandi víða, hann í Evrópu að sjálfsögðu og hann auðvitað að stórum hluta afleiðing stríðsrekstrar, hvort sem að það hefur verið í Sýrlandi eða Afganistan eða annars staðar og því miður ekkert sem bendir til þess að úr honum dragi. Og hvers vegna nefni ég þetta núna? Ég nefni það vegna þess að við erum öll mjög skiljanlega vakin og sofin yfir ástandinu í Úkraínu sem hrikalegt. Og við erum vakin og sofin yfir því hvað við getum gert til þess að aðstoða Úkraínumenn og til þess að koma til hjálpar af því það komið stríð í Evrópu á þröskuldinn heima hjá okkur.
En mig langar samt að minna þingheim á að fyrir minna en ári síðan féll stjórnin í Afganistan eftir að hersveitir Bandaríkjamanna og bandamanna innan NATO tóku sig upp og fóru á örstuttum tíma án þess að það hafi verið undirbúið tilhlýðilega eða þær ráðstafanir gerðar sem hefðu hugsanlega geta komið í veg fyrir valdatöku talibana. Eftir situr afganska þjóðin svikin af okkur sem þó vorum að reyna að aðstoða í 20 ár. Ábyrgð okkar á ástandinu þar hverfur ekki þrátt fyrir nærtæk og mjög brýn verkefni í okkar eigin heimsálfu, Evrópu. Mig langar fyrst og fremst að beina athyglinni norður á bóginn að málefnum norðurslóða hér í minni stuttu ræðu. Stefna Íslands í málefnum norðurslóða var endurnýjuð á síðasta þingi og samþykkt ítarleg og góð stefna sem samtvinnuð grundvallarhagsmunum, grundvallarþjóðarhagsmunum og þjóðaröryggishagsmunum Íslands í einu og öllu. Hún byggir á hugsuninni sjálfbæra þróun og heimsmarkmiðum Sameinuðu þjóðanna, á baráttunni gegn loftslagsbreytingum, verndun náttúrunnar, að tryggja mannréttindi og ekki síst mannréttindi frumbyggja og velferð þeirra sem búa á norðurslóðum. Norðurskautsráðið lykilapparat í samskiptum ríkja sem eiga landamæri eða liggja á við norðurskautsbauginn. Eins og þingmenn vita þá eiga 8 ríki aðild að Norðurskautsráðinu, Norðurlöndin 5, Kanada, Bandaríkin og Rússland. Ísland fór með formennsku í Norðurskautsráðinu til vorsins 2021 og stóð þar farsællega fyrir formennskunni þrátt fyrir ýmsar hömlur, fyrst og fremst vegna heimsfaraldurs. Nú hafa tekið við stjórnvöld í Rússlandi og eru samkvæmt reglum Norðurskautsráðsins í formennsku í Norðurskautsráðinu til 2023. Mig langar að nota tækifæri hér og inna hæstv. Utanríkisráðherra eftir því með hvaða hætti það hafi verið rætt af hinum aðildarríkjunum 7 í Norðurskautsráðinu að formennskan sé í höndum Rússa í ljósi innrásarinnar í Úkraínu. Það þannig að Norðurskautsráðið og metnaður í samstarfinu á norðurslóðum hefur ætíð byggst á því að það svæði ætti að vera laust við hernað, að það skyldi vera, það í rauninni væri svæði þar sem að öll samskipti færu fram friðsamlega, þar sem að ríki sætu við borðið á jafnréttisgrundvelli og það þannig í Norðurskautsráðinu og þess vegna þetta mjög mikilvægur samstarfsvettvangur fyrir Ísland. En auðvitað það þannig að hagsmunir þessara 8 ríkja fari ekki alltaf saman í einu og öllu, að sjálfsögðu ekki, og auðvitað eru ríkin misstór og misöflug, en það skiptir mjög miklu máli að það sé rætt innan Norðurskautsráðsins hvað þessi hörmulegu tíðindi og árás og stríð Pútins í Úkraínu þýðir innan ráðsins, hvaða áhrif það hafi og hvernig skuli með það fara. Rödd Íslands hefur alltaf verið sterk í Norðurskautsráðinu og ég hef lengi verið þeirrar skoðunar að þar séum við með vettvang þar sem að Ísland getur og hefur beitt sér með mjög afgerandi hætti og tekist vel til. Það líkt og með setu okkar í Mannréttindaráðinu og það gleður mig að sjá hér í skýrslunni að það aftur að sækjast eftir því að sitja í Mannréttindaráði Sameinuðu þjóðanna árin 25–27. Af því að við getum með markvissum hætti beitt okkur á vettvangi eins og Mannréttindaráði Sameinuðu þjóðanna nú og eða Norðurskautsráðinu og í raun með miklu veigameiri hætti en við getum á ýmsum öðrum sviðum utanríkismálanna. Mér finnst mikilvægt að nota tækifæri hér til þess að ræða þetta og vekja athygli á þessari stöðu í Norðurskautsráðinu.
og það þarf ekki að vera þannig að áhrifin séu bein þarna á milli, en við vitum að það hlýtur að hafa áhrif, rétt eins og það hefur áhrif á öll önnur samskipti á milli Evrópuríkja. Að öðru leyti langar mig til þess að nota tækifærið hér í minni stuttu ræðu til þess að ítreka og taka undir með þeim hv. þingmönnum sem hér hafa rætt gildi þess og nauðsyn að Ísland ljúki aðildarviðræðum við Evrópusambandið. Það kom fram bæði í máli hv. þingmanns Loga Einarssonar og hv. þingmanns Þorgerðar Katrínar Gunnarsdóttur. Við stöndum frammi fyrir gríðarlegum verkefnum hér í álfunni. Við stöndum saman aðildina að Atlantshafsbandalaginu, flestir flokkar á Alþingi, og það er mjög mikilvægt nú þegar allt hefur breyst á einungis 2 vikum í Evrópu að við skoðum það með opnum huga og með blákalt mat á þjóðarhagsmunum og öryggishagsmunum Íslands til grundvallar, að við skoðum það með opnum huga og af fullri alvöru að taka upp þráðinn í aðildarviðræðum Íslands að Evrópusambandinu. Þar er annar vettvangur þar sem að ríki njóta jafnræðis við borðið þar sem ákvarðanirnar eru teknar. Það skiptir máli og við vitum sem smáþjóð að það skiptir okkur meira máli en nokkuð annað í alþjóðasamstarfi að vera jafnfætis öðrum þjóðum við það borð þar sem verið að véla framtíð mannkyns, ætla ég að leyfa mér að segja, hvort sem að það er á vettvangi loftslagssamningsins, innan Evrópusambandsins, innan innan Norðurskautsráðsins eða á öðrum þeim stað þar sem við beitum okkur að alefli sem ríki. Ég vil einnig nota tækifærið og benda á að innan samstarfsins á norðurslóðum og í Norðurskautsráðinu er unnið í hópum, vinnuhópum, þar sem sérfræðingar vinna saman. Mig minnir að þetta séu 6 sérfræðingahópar sem að vinna gríðarlega merkilegt starf og rannsóknir, meðal annars á sviði heilbrigðismála, velferðar og annarra mikilvægra mála á norðurslóðum. Og ég hygg að þar sé víða verið að eiga frumkvæði að ekki bara vísindarannsóknum heldur að stefnumótun sem að geti nýst okkur á öðrum sviðum og í öðru samstarfi. Ég þarf ekki að ítreka mikilvægi umhverfismála á norðurslóðum. Eins og allir vita eru norðurslóðir og norðurskautssvæðið þar sem að loftslagsbreytinga gætir fyrst og mest, og það var þannig fyrir réttum 25 árum síðan þegar að Norðurskautsráðið var að fara af stað, að þá var talað það sem einhvern óhugsandi framtíðarmöguleika að sífrerinn í Síberíu og á norðurslóðum gæti byrjað að gefa sig og losa metan. Nú er það að gerast. Og við getum jafnvel verið að nálgast vendipunkt í þeirri ömurlegu þróun sem að loftslagsbreytingarnar eru. Þá veitir andsvar hæstv. Utanríkisráðherra Þórdís Kolbrún R. Gylfadóttir. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna og vildi hér koma inn á, því hún innti mig hér eftir svörum varðandi Norðurskautsráðið, en nefna fyrst að það er ekki ofmælt að þróunin í Afganistan undir lok síðasta sumars voru vægast sagt veruleg vonbrigði og mikið áhyggjuefni. Það er mikilvægt að öfgahópar ná ekki aftur fótfestu í landinu og það verði griðastaða hryðjuverkaafla eins og þegar talibanar réðu þar síðast ríkjum. Þannig að hér verðum við að bregðast við neyðinni sem þar hefur skapast og standa vörð það margvíslega árangur sem þó hefur náðst á undanförnum 2 áratugum eins og frekast er unnt. Varðandi Norðurskautsráðið þá hafa aðildarríki ráðsins fyrir utan Rússland gert tímabundið hlé á þátttöku í öllum fundum ráðsins og undirstofnana þess í mótmælaskyni við innrásina í Úkraínu. Og það segir í yfirlýsingu aðildarríkjanna mínus Rússlands
að aðildarríkin séu sannfærð gildi Norðurskautsráðsins fyrir samstarf á norðurslóðum og ítreka stuðning við ráðið og starfsemina. Ríkin beri ábyrgð gagnvart íbúum norðurslóða, þar á meðal frumbyggja sem leggi sitt af mörkum til og njóti góðs af mikilvægu starfi ráðsins. Þannig að í rauninni eins og staðan núna þá allt þannig séð í frosti. Fundur áætlaður í apríl í Rússlandi, af honum verður ekki, en sagt skýrt að það ekki verið að klippa á eitt né neitt, verkefnin fara ekkert og það verður verkefni þá til svona meðallangstíma og lengri tíma að grisja hans frá til að standa vörð það svona vísindalega samstarf og hægt sé áfram að vinna því sem þarf að vinna þrátt fyrir þessa pólitísku stöðu. Og það er ekki nema svona tæpar 3 vikur síðan að við Norðurlandaráðherrar vorum öll að ítreka að það skiptir máli að halda þarna lágri spennu hátt í norðri. Þannig að hlutirnir breytast hratt en við munum þurfa að finna lendingu í því að halda með einhverjum hætti starfinu áfram. Þá svarar andsvari hv. Þingmaður Þórunn Sveinbjarnardóttir. Frú forseti, ég vil þakka hæstv. Utanríkisráðherra fyrir skýr svör og gott að fá það staðfest hér úr þessum ræðustóli að gert hafi verið tímabundið hlé á samstarfinu innan Norðurskautsráðsins vegna innrásar Pútíns í Úkraínu. Það auðvitað eitthvað sem verður að bregðast við á staðnum og í svona samstarfi. En leið mikilvægt eins og hæstv. Ráðherra nefndi að reyna að gæta þess að það slitni ekki upp úr verkefnunum sem verið að vinna í grasrótinni. En eins og bent var á að þá auðvitað það hefur verið grundvöllur starfsins í Norðurskautsráðinu og alls samstarfs á norðurslóðum að það sé lágspennu, að halda því svæði í lágspennu eins og menn sem hafa áhuga á stríðsfræðum kalla það, og að halda friðsamlegum samskiptum þar. Hitt varðandi Afganistan, þakka hæstv. Ráðherra fyrir að ávarpa það líka. Já, það auðvitað erfitt að hafa augun á mörgum málum í einu, en við megum ekki taka augun af því sem mikilvægast og við þurfum að sinna áfram þrátt fyrir stríðið í Úkraínu. Og það gleður mig að heyra að ráðherrann með augun líka á Afganistan og það sem gerist auðvitað á þessum erfiðu tímum að myndavélarnar fara bókstaflega allar á sama stað, myndavélar fréttastofana í heiminum, en það þýðir það ekki að það sé ekki neyð, það sé ekki átök, það sé ekki neyð, það sé ekki hungursneyð í öðrum löndum og það nefni ég Afganistan og Jemen. Þá tekur til máls hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson. Já, virðulegi forseti, það verður fróðlegt að hlusta á umræðurnar hér. En ég svelgdi svona aðeins áðan þegar hæstv. Utanríkisráðherra sagði að stríðið í Úkraínu og svona þær vendingar sem leiða af því þýddi ekkert endilega að hlutverk Evrópusambandsins væri að verða meira. Hvers vegna ætli það sé nú sem Úkraína, Moldóva og Georgía sækja það svona ofboðslega fast núna að fá aðild að Evrópusambandinu? Hvers vegna ætli Danir séu að halda þjóðaratkvæðagreiðslu næsta sumar að hefja þátttöku í varnarsamstarfi á vettvangi Evrópusambandsins, það að segja hverfa frá þeirri undanþágu sem Danmörk hefur verið á í þessum efnum síðan aðildarsamningurinn var gerður á sínum tíma. Hvers vegna ætli það sé sem Frakkar, sem hafa svona alla jafna verið á bremsunni gagnvart stækkun Evrópusambandsins, eru núna farnir að viðurkenna bara með mjög afgerandi hætti þörfina á því að ríkin í austri sem eru berskjölduð fyrir árásargjarnri utanríkisstefnu Rússlandsstjórnar fái skjól hjá sambandinu. Ætli það sé ekki einmitt vegna þess, virðulegi forseti, að þessar þjóðir og þessir þjóðarleiðtogar átta sig á því að hlutverk Evrópusambandsins og verður núna mikilvægara heldur en nokkru sinni fyrr í sögunni.
að þegar það er beinlínis ráðist inn í fullvalda lýðræðisríki í Evrópu, þá segir það sig eiginlega bara sjálft að ríkjasamband sem langflest Evrópuríki tilheyra og sem var beinlínis stofnað til þess að stuðla að og viðhalda friði í Evrópu, þá fær þetta samband alveg ofboðslega mikilvægt hlutverk og þarf að starfa í samræmi við það. Jean Monnet, ég vona að ég sé að bera það rétt fram, einn af frumkvöðlum og upphafsmönnum Evrópusambandsins, hann sagði eins og frægt orðið að Evrópa yrði mótuð og búin til í glímunni við svona einhvers konar meiri háttar erfiðleika. Ég ætla nú bara að segja þetta eins og hann segir þetta á ensku, ekki frönsku þó. Europe will be forged in crisis and will be the sum of the solutions adopted for those crises. Þetta raungerðist í fjármálakreppunni og eftirköstum hennar. Þetta raungerðist í viðbrögðunum við heimsfaraldri og nú raungerðist þetta með mjög afgerandi hætti í kjölfar innrásar Rússa inn í Úkraínu. Og þá hefur það komið í hlut Evrópusambandsins að kynna víðtækari og svona meira afgerandi þvingunaraðgerðir, efnahagslega þvingunaraðgerðir, getum við kallað þetta bara efnahagslega stríðsrekstur gegn Rússlandi heldur en bara nokkuð tíman í sögunni. Og það er Evrópusambandið sem hefur tekið sér mjög svona virkt hlutverk í baráttunni við upplýsingaóreiðu, falsfréttir og annað í Austur-Evrópu. Það hefur meira að segja komið í hlut Evrópusambandsins að senda hergögn til Úkraínu, nokkuð sem hefði þótt óhugsandi fyrir nokkrum mánuðum. Undanfarna daga hafa bæði Olaf Scholz, kanslari Þýskalands, og Emmanuel Macron, forseti Frakklands, talað að það sé að renna upp nýtt skeið í Evrópu sem kalli á meiri samstillingu og samvinnu á vettvangi Evrópusamstarfsins. Þjóðverjar hafa kúvent sinni varnar- og öryggisstefnu og hvatt önnur Evrópuríki til að fylgja því fordæmi. Og ég verð að segja, mig grunar að nær allir svona frjálslyndir og alþjóðlega sinnaðir leiðtogar í Evrópu séu ósammála hæstvirtum utanríkisráðherra Íslands um að hlutverk Evrópusambandsins sé ekkert endilega neitt meira heldur en áður. Það er einfaldlega þannig að það bara blasir við okkur svolítið nýr veruleiki í alþjóðamálum. Og Evrópusambandið hefur bara sýnt það núna á síðustu vikum að það hefur alla burði og samstaðan er þannig innan þess meðal þessara vestrænu lýðræðisríkja sem deila gildum að svo mörgu leyti að þróast í takt við þetta. Ætlar ráðherra í andsvar? Forseti býður hæstvirtum utanríkisráðherra Þórdísi Kolbrúnu R. Gylfadóttur orðið gerð svar. Afsakið, frú forseti. Þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna hér og langaði bara að bregðast við því sem hann fjallaði þar helst sem er hlutverk Evrópusambandsins og orð mín þar. Ég vona að sambandinu gangi sem allra best við að ná sínum markmiðum og skil ágætlega og bara nokkuð vel að ríki eins og Úkraína sæki þar aðild. Það er enda mjög langt síðan þau gerðu það og Evrópusambandið hefur ekkert verið mjög virt í svörum þegar kemur að aðild þeirra að sambandinu. En mín orð snéru að hlutverki þeirra í öryggis- og varnarmálum. Það er að segja að það væri eðlilegt að Evrópusambandið líti meira til öryggis- og varnarmála vegna þeirra stöðu sem upp er komin, en það þýði ekki endilega hlutverk Evrópusambandsins sé að verða meira í því samhengi. Og ef við horfum á til að mynda getu Evrópusambandsríkja og hlutverk og hlutfall þeirra innan til að mynda Atlantshafsbandalagsins, að þá er staðreyndin sú
að 80% af umsvifum og fjármagni innan Atlantshafsbandalagsins kemur frá ríkjum sem eru ekki í Evrópusambandinu. En það mjög eðlilegt að Evrópusambandið endurmeti sína stöðu í þessum málum nú, rétt eins og einstaka ríki innan sambandsins gera, við gerum og ég hugsa að flest ef ekki öll ríki geri líka. Þá svarar andsvari hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson. Já, virðulegi forseti. Það er kannski ekki að koma neinum á óvart að það eru Bandaríkin og Bretland sem kannski ásamt Þýskalandi og Frakklandi eru stærstu eru þau ríki sem verja mest til varnarsamstarfsins á vettvangi NATO. En nú það bara þannig að undanfarnar vikur hafa einmitt sýnt að það virðist vera vilji hjá Evrópusambandinu til þess að útvíkka að einhverju leyti hlutverk sitt þegar kemur að varnarmálum. Til dæmis bara þessar vopnasendingar til Úkraínu eru nú ansi skýrt dæmi um það. Þetta er eitthvað sem ég held kannski að okkur hefði ekkert endilega dottið í hug hérna fyrir örfáum mánuðum. Eins þegar kemur að bara glímunni við kannski óefnislegum öryggisógnum, til dæmis falsfréttum og upplýsingaóreiðu og netárásum. Þarna er líka Evrópusambandið að í rauninni taka virkari þátt en áður. Þessar efnahagslegu þvingunaraðgerðir, ég meina, auðvitað er þetta á vissan hátt, ég meina þetta er einhverju leyti varnar- og öryggisstefna sem þarna er verið að reka og það er Evrópusambandsins sem stendur að henni, einmitt til þess að stuðla að friði og reyna að bregðast við þessari gríðarlegu ógn við friðinn með svona skilvirkum en leið friðsamlegum hætti. Svo ég kannski bara endurtek það sem ég sagði hérna áðan. Ég held að í raun þessi sýn utanríkisráðherra á Evrópusambandið og framtíð þess að það sé ekkert endilega að taka sér aukið hlutverk þegar kemur að öryggis- og varnarmálum. Ég held bara að þetta sé í raun sýn sem stangast svolítið á við kannski það sem flestir svona leiðtogar og flestir af svona bestu leiðtogum einmitt Evrópusambandsríkjanna eru einmitt að kalla eftir núna. Og ég tek undir þau orð hæstv. Ráðherra að nú þarf Evrópusambandið aldeilis að standa sig í stykkinu. Þá tekur til máls hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti. Já, við ræðum hér skýrslu utanríkisráðherra og ég verð nú að viðurkenna, ég held ég hafi tekið þátt í þessari umræðu á hverju ári frá því ég settist á þing, en það er ánægjulegt að sjá hversu margir taka þátt í þessari umræðu núna. Málið er brýnt og hefur reyndar alltaf verið brýnt að við ræðum utanríkismál. Það hefur kannski ekki farið nægilega mikið fyrir því, en auðvitað er ástandið núna með þeim hætti að við verðum að ræða þetta mál. Og ég ætla að taka undir það sem ég hef heyrt marga þingmenn segja hér. Fyrirgefðu, virðulegur forseti, er það ekki 15 mínútur sem ég hef í fyrstu? Nei. Vá, þá skulum við drífa okkur. Ég ætlaði samt að taka undir það sem ýmsir hafa sagt hér og hrósað hæstv. Utanríkisráðherra fyrir framgöngu hennar. Ég ætla ekki að gleyma því á síðustu dögum. Það er mikilvægt að hér ríki samstaða og það er mikilvægt að við tölum hátt og skýrt þegar kemur að því að ráðist inn í annað land. Brotin eru alþjóðalög og brotið er á mannréttindum fólks. Við eigum alltaf að nota rödd okkar þegar svo ber undir og við eigum alltaf að tala skýrt og fyrir það vil ég hrósa hæstv. Ráðherra. Ég skal líka viðurkenna það að ég átti nú kannski síður, ég átti alls ekki von á því að til slíkra stríðsátaka kæmi í Evrópu á þeim tíma sem ég sæti hér á þingi. Og ég hélt reyndar bara að það væri liðin tíð að við sæjum vopnaða hermenn, skriðdreka, sprengjuárás og slíkt í Evrópu. Ég bara trúði því í einlægri von að slíkt myndi ekki henta aftur.
Ég er þess þó full meðvituð að auðvitað eru ógnirnar víða. Maður átti von á kannski öðruvísi ógnum út af umhverfisöryggismálum, netöryggismálum og öðrum fjölþáttaógnum. Frekar þá að stríðsrekstur væri í formi dróna eða eitthvað slíkt. En þessar myndir sem maður er að birtast manni núna á hverjum degi eru bara hryllilegar og eitthvað sem ég hélt að við myndum ekki þurfa að upplifa aftur. Og mér langar þá aðeins í þessu samhengi að segja að við erum auðvitað búin að sjá þessa spennu magnast upp og stigmagnast. Og því miður þá hefur kannski við hinn vestræni heimi bara ekki tekið nógu alvarlega. Pútín og aðgerðir hans hafa ógnað okkar heimsmynd í töluverðan tíma. Þetta er ekkert alveg glænýtt. Og maður veltir því oft fyrir sér, hefði verið hægt að stíga fastara niður þegar var ráðist inn í Georgíu, Krímskaginn, þegar Lúkasjenko stelur í rauninni forsetastólnum í Hvíta-Rússlandi, sem eru eina ástæðan fyrir því að hægt er svo að ráðast núna inn í gegnum Hvíta-Rússlands. Allt þetta svona fær mann til að hugsa þessa hluti og ekki síst það einmitt að í gegnum okkar samstarf þá höfum við vinnum mjög mikið og náum með Norðurlöndunum en ekki síður líka Eystrasaltsríkjunum. Og þessi 3 minni Eystrasaltsríki, Baltiklöndin, eru okkur nátengd og þau eru okkur mjög þakklát fyrir sinn stuðning á sínum tíma, en þau hafa líka svolítinn tíma núna kallað eftir aukinni aðstoð. Þau hafa verið að benda okkur á hvað ógnin er mikil. Því þau upplifa það auðvitað að nágrönnum sínum og eru búin að gera í talsverðan tíma. Mig langar líka að tala varðandi Norðurlandasamstarfið. Ég ætla aðeins að flétta yfir, það er svo margt sem ég hefði viljað segja. En sem formaður Íslandsdeildar Norðurlandaráðs þá átta ég mjög vel á mikilvægi þess að við vinnum náið með Norðurlöndunum. Þetta eru ríki þar sem við eigum mjög margt sameiginlegt. Samfélagslega, félagslega, en líka út frá öryggishagsmunum. Og það var auðvitað svolítið nýtt að við sáum það á Norðurlandaráðsþingi núna í haust að Jens Stoltenberg, framkvæmdastjóri NATO, mætti á fundinn og hélt býsna góða ræðu og satt þar fyrir svörum. Og það er svolítið nýtt á vettvangi Norðurlandaráðs séum við farin að tala öryggismál. En nota bene þetta var í haust, en þetta sýnir það, þetta er búið að vera magnast upp og við þurfum að taka því mjög alvarlega. Þá ætla ég að færa mig yfir á norðurslóðir sem er málaflokkur sem ég held að sé okkur einna mikilvægast í alþjóðasamhengi. Þarna erum við staðsett á mjög sérstökum stað út frá öryggis- og varnarmálum og við höfum átt sæti í Norðurslóðaráðinu þar sem við höfum verið bara við borðið, setið við borðið með sama atkvæðisrétt og aðrir í Norðurslóðaráðinu, það er að segja Rússar öðrum megin, Bandaríkjar hinum megin og Kanada og svo Norðurlöndin öll sem er. Og ég heyrði hér á ræðum og samtali við hæstv. Ráðherra áðan, einmitt það var þessar vangaveltur, að það hefur verið þannig að öryggismál hafa ekki verið til umræðu á þessum vettvangi og það er auðvitað af ákveðinni ástæðu, en það hefur ítrekað verið kallað eftir því að það þurfi að finna einhvern vettvang til að ræða öryggismál á þessum slóðum. Og þarna höfum við auðvitað líka séð Rússa byggja mjög upp herstyrk sinn á norðurslóðum. Þeir hafa verið í töluverðri uppbyggingu og rök þeirra eru þá að þeir séu að gæta landamæra sinna sem eru kannski bara allt í einu að birtast núna við bráðnun ís. En þegar þetta land er undir stjórn aðila eins og Pútín sem sýnir af sér það sem hann hefur sýnt núna á síðustu árum og ekki síst á síðustu dögum og vikum, það sem er blákalt logið hvað standi til, að þá er þetta eðlilegt að við hér hræðumst og það er alveg eðlilegt að við veltum fyrir okkur býtu, en hvað með Norðurskautið? Hvað gæti mögulega gerst þar? Ég ætla að halda aðeins
áfram hérna og fara næst í loftslagsmálin og það nátengt auðvitað norðurslóðamálunum. Og ég skal alveg viðurkenna það að ég átti frekar von á því að við værum að tala á norðurslóðamálum hættu tengda loftslagsbreytingum. Og það auðvitað alveg ofboðslega relevant og það sem við erum að horfa upp á. Við værum væntanlega ekki að tala svona mikið norðurslóðamál ef ekki væri vegna loftslagsvandans og vegna bráðnunar ís. Þá væri þarna bara ís, en nú ísinn að bráðna og það bara hefur ofboðslega mikil áhrif á lífríkið allt en svo líka á öryggis- og varnarhagsmuni okkar. Og það hefur nú aðeins verið rætt hér og maður má alveg velta því fyrir sér hvort að þetta sé ekki okkar kannski stærsta mál og ég hef sagt að frá því ég byrjaði hérna á þingi að loftslagsmálin væri stærsta viðfangsefni en svo kemur alltaf eitthvað annað, það kemur COVID og það kemur bara stríð í Evrópu og við megum á sama tíma ekki gleyma því að þetta auðvitað risastór málaflokkur. Og því tengt auðvitað eru orkumálin og orkuskiptin hér á landi og það að við séum svo lánsöm að eiga þess kost að vera algjörlega sjálfbær hvað orku varðar ef við förum alla leið í orkuskiptunum. Og þegar maður horfir svona á stóru myndina og fer að velta þessu fyrir sig sem að gerast í Evrópu í dag, að þá þetta sorglegt að horfa upp á það hvað Evrópa og kannski hvað sérstaklega Þýskaland, stærsta ríki innan Evrópusambandsins, hafa leyft sér að verða háðir orku, gasi frá Rússlandi. Og hvað þessi kaup á gasi eru öllum líkindum einmitt að renna núna inn í hernaðaraðgerðir Pútíns. Maður veltir fyrir sér ef þessar þjóðir hefðu gengið lengra í því að uppfylla loftslagsmarkmiðin sín, í því að skipta út orkugjöfum fyrir græna orkugjafa, væri ástandið eitthvað betra. Og það allavega, góðu fréttirnar eru allavega þær að Þjóðverjar hafa stigið niður ákveðin skref í því að ætla ekki að láta gas renna núna úr Nord Stream 2 leiðsluna og með því draga úr eða stoppa alveg innkaup á gasi frá Rússlandi. Þetta auðvitað allt of stuttur tími, ég hélt ég hefði allavega 15 mínútur en 10 mínútur allt of stutt, en þá bara aðeins að enda á þessu. Lífskjör Íslendinga byggja á frjálsum vöru- og þjónustuviðskiptum og það auðvitað risamál fyrir Ísland og mér finnst við hafa staðið okkur mjög vel í því og ég held að sé hægt að hrósa hæstv. Ráðherra og ekki síður kannski fyrrverandi hæstv. Ráðherra einmitt að hafa staðið vörð hagsmuni Íslands þegar kemur að þessum þáttum. Það þarf ekki að ganga inn í Evrópusambandið til að eiga gott samstarf við Evrópusambandið og ríki þess. EES-samningurinn skiptir okkur öllu máli en ekki bara EES-samningurinn, heldur það að vera almennt með það viðhorf að vilja vinna með öðrum ríkjum, vilja eiga frjáls vöru- og þjónustuviðskipti. Og þá ætla ég að enda á því sem ég byrjaði í ræðuna, við eigum auðvitað alltaf að tala fyrir mannréttindum, jafnrétti og að alþjóðalög séu virt, því það eina leiðin til að ná fram friði í heiminum. Til máls tekur hæstv. Umhverfis-, orku- og loftslagsráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Virðulegi forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra og hv. þingmönnum fyrir umræðuna og mér leyfist vonandi fyrirgefst að fá að taka þátt í þessari umræðu en eðli málsins samkvæmt þetta mér mikið hjartans mál og okkar og vonandi allur almenningur og hv. þingmenn áttar sig á mikilvægi þessa málaflokks sem umræðan hefur verið svolítið lítil og verður vonandi meiri. Ég vil fyrst, virðulegi forseti, að því að hér hafa menn í fullri alvöru komið fram og tala hér aðild okkar Evrópusambands með þeim hætti að það verður að leiðrétta þessu umræðu. Fyrst aðeins vegna þess að menn hafa verið að tala samkomulagið við Breta. Og það voru reyndar viðreisnarmenn, þá var formaður Viðreisnar, hv. þingmaður Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir, sem talaði fyrst tækifærin sem í Brexit. Og allir sem hafa aðgang á Google frænda geta fundið það. Og þá var að vísa í því að við efum vegna þess að Evrópusambandið hefur ekki viljað, og við séum á þeirra
partur af þeirra nánustu vinaþjóðum ekki viljað ljá máls á því, þrátt fyrir að verið mjög treg í taumi með það, og vonandi mun það breytast vegna þess að nú erum við að semja aðra hluti við þá, en það vann ég af alla mína tíð sem utanríkisráðherra, að veita okkur tollfrjálsan aðgang að þeirra markaði fyrir sjávarafurðir. Þeir eru búin að hleypa Kanadamönnum, Japönum og Mercosur tollabandalaginu með tollfrjálsan aðgang en ekki EES-ríkjum. Og þá talað það að það hefur ekki nýtt tækifærin í samningu við Bretland. Fyrst skal það tekið fram að viðskiptaráðherra Bretlands lagði sérstaka áherslu á það að samningur sem við náðum við Breta voru betri heldur en þeir sem Evrópusambandið með við þá. Og samskipti okkar við Breta hafa ekki verið jafn náin og umfangsmikil í áratugi. En í ofanlag var það þannig að okkur stóð til boða samningur sem að þýddi miklu meiri aðgang heldur en við höfum núna að sjávarútvegsmarkaði Breta. Sömuleiðis að það var gert ráð fyrir því að það yrði innflutningur landbúnaðar af bæði mjólkurduft og 1000 tonn af því og sömuleiðis af lambakjöti og þó svo var einhver innflutning á móti. Það var tekið tillit til þess, virðulegi forseti, tekið tillit til smæðar okkar og það var, ef við tökum þetta út frá þeim mælikvarða sem kannski eðlilegt að gera þegar við komum mjólkurvörunum sem hlutfall af heildargreiðslumarki, að þá fengum við innflutning upp á 8,3% með 1,1% af innflutningi. Og hins vegar vildi ríkisstjórnin ekki fallast á þessa tillögu mína, en þegar ég fór ráðuneytinu og ég var stýrinn þá þetta stendur þetta enn til boða. Þetta er þýtt fyrir okkur mun betri aðgang heldur en okkar samkeppnislönd og aukið samkeppnisforskot okkar. Þannig að það er ekki rétt þegar menn halda því fram að menn hafi ekki getað nýtt tækifærin. En vegna þess að við erum með viðskiptafrelsi þá gátum við tekið ákvörðun að gera það ekki, þó svo ég hefði orðið undir þar í ríkisstjórninni. Og hér tala menn í fullri alvöru það að það fylgir viðskiptafrelsi að ganga í Evrópusambandið. Viðskiptafrelsi. Við afsölum okkur viðskiptafrelsinu við göngum í Evrópusambandið. Svo einfalt er það. Og ef menn skoða skýrsluna viðskiptamálin áfram gakk, þá sést það alveg skýrt að við erum með 90% tollfrelsi í okkar landi, meðan Evrópusambandið er með 27%. Og þegar menn skoða gögn sem voru gerð þegar við vorum í aðlögunarviðræðunum, að þá kom það skýrt fram að ekki aðeins að 75% af öllum að tekjum og tollum færi inn í Evrópusambandið, því að þetta er sameiginlegt tollabandalag, heldur í ofanlag að þá þurftum við að setja nýtt flóknara tollkerfi sem kostaði 30 milljónir evra. Og bara til að setja eitthvað samhengi að þá er það þannig að á þeim tíma voru tollverðir að starfsmenn tollsins og Ísland 168. Ef við berum okkur saman með þau lönd sem eru næst okkur í stærð, eins og Malta, þá eru ekki 168 starfsmenn þar, ef voru ekki heldur 430. Í Luxemburg 495. Og sömuleiðis ef við berum saman viðskiptanefnd okkar og Evrópusambandsins, að þá er augljóst að það er víðfeðmara. Hér tala menn líka í fullri alvöru það að öryggi okkar sem betur borgið með í gangi í Evrópusambandið. Öryggi okkar. Virðulegi forseti, við erum í góðum málum, öryggismálum, vegna þess að við erum aðilar að Atlantshafsbandalaginu og við erum með tvíhliða varnarsamband við Bandaríkin. Og bara svo að setja þetta í samhengi, að varnarviðbúnaði Atlantshafsbandalagsins er innan við 20%, í Evrópusambandinu. Og Evrópusambandið mun aldrei verja okkur. Það liggur alveg fyrir ef að slíkir alvarlegir atburðir myndu koma fram. Við getum nefnt sömuleiðis að það er nefnt orkumálin. Hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir fór hér ágætlega yfir það að það sem menn sitja uppi með núna eru rangar ákvarðanir Evrópusambandsríkjanna og Evrópusambandið gerði ekkert í því þó allir bentu á það að Evrópa er orðið svo háð gasi, orku frá Rússlandi. 41%. Og í ofanálag á sama tíma eftir að Pútín var búinn að fara inn í Georgíu, búinn að fara á Krímskaga, það ákváðu menn að fara í verkefni sem heitir Nord Stream 2
sem áttu að auka enn frekar viðskiptin við Pútín-stjórnina, styrkja enn frekar efnahaginn hjá Pútín-stjórninni. Þetta er Evrópusambandið, virðulegur forseti. Þetta er Evrópusambandið. Og ég þekki þetta mál ágætlega því ég tók þetta upp á mjög mörgum fundum og það sem maður gat. Og við eigum ekki að líta til Evrópusambandsins þegar kemur að orkumálum. Ef við tölum loftslagsmálum, af hverju ég að fá gesti frá helstu fjölmiðlum heims til að taka viðtal við umhverfis-, orku- og loftslagsmála? Það er ekki, virðulegi forseti, að því ég er svo skemmtilegur eða neitt slíkt. Það er ekkert með mynda mannkosti mína eða galla að gera. Það er vegna þess að við erum svo framalega í loftslagsmálum. Við erum búin að fara í gegnum 2 orkuskipting, rafvæðinguna og hitaveituvæðinguna. Var það Evrópusambandið sem leiddi það? Í upphafi síðustu aldar? Var það Evrópusambandið? Já, virðulegur forseti, ég er að tala við hv. þingmann. Það er allir aðrir, sýnist mér ESB, sínar hornir úr salnum. Þannig að ég vil bara tala um þann eina sem er eftir. Og ég var nú vonandi til þess að yrði aðeins fleiri. En þannig að þessi rök standast engan veginn. Þegar menn tala um þetta styrki efna okkar verðinni, býttu förum aðeins yfir það. Evrópa er auðvitað miklu meira heldur en bara þau lönd sem eru í tollabandalaginu. Er sérstaklega slæmt ástand í efnahagsmálum í þeim löndum sem fyrir utan Evrópusambandið? Er þetta eitthvað hræðilegt í Noregi? Er þetta eitthvað hræðilegt í Sviss? Er þetta eitthvað hræðilegt í Liechtenstein? Er þetta eitthvað hræðilegt í Bretlandi? Virðulegi forseti, þessi rök halda ekki vatni. Og þegar menn tala að hlutirnir séu svo frjálslyndir í Evrópusambandinu, virðulegi forseti, ég hef bæði hér innanlands og sömuleiðis á alþjóðlegum vettvangi, til dæmis sem við tökum bara eitt dæmi út, barist fyrir réttindum hinsegin fólks. Eigum við að fara yfir þau lönd sem við berum okkur saman við innan Evrópusambandsins, hvað það varðar? Það er ekki öll löndin eins og Norðurlöndin, því miður. Og mér finnst alveg sjálfsagt að menn fari í það ef þeir trúa því. Ef þeir trúa því að það sé skynsamlegt að fara í Evrópusambandið. En menn eiga að fara rétt með. Við missum viðskiptafrelsið, það verður minna viðskiptafrelsi ef við göngum í Evrópusambandið. Það er alveg klippt og skorið og staðreyndirnar tala sínu máli og það skiptir engu máli þó að mér segi hérna viðskiptafrelsi og ESB í sömu andráni 1000 sinnum, milljón sinnum, að það breytir ekki þessum staðreyndum. Við afsölum okkur viðskiptafrelsinu sem við börðumst fyrir svo lengi og sem betur við náðum því og okkur eru alltaf vegna vel þegar við erum með frelsi í viðskiptum og það væri sorglegt ef að við myndum einhvern tíma stíga það skref að afhenda það öðrum. Fyrir utan það hefði náttúrulega bara slæm áhrif á íslenskan efnahag. Það er bara svo skýrt. Og virðulegi forseti, það að nefna öryggis- og varnarmál í sömu andrá og Evrópusambandið, já, það er sjálfsagt að taka það umræðu, en það er ekki gott fyrir þá sem vilja að Ísland gangi í Evrópusambandið. En síðan mætti nefna margt fleira. En að hv. þingmenn kalla stundum eftir að tala um Evrópusambandið, ég er alltaf til í það, en nú aðalega tala annars staðar vegna þess að ESB-sinna hafa ekki verið tilbúin í þá umræðu þegar á hólmenn er komið og ég sem var utanríkisráðherra í 5 ár, aldrei vildu hv. þingmenn sem talaðu að fara í Evrópusambandið taka þá umræðu við mig, en ég vona að það gerist allavega eitthvað í þessar umræðu þó ég sakni þingmanna sem eru fylgjandi því hér í salnum núna. Þá veitir andsvar hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Sigmar Guðmundsson. Já, virðulegur forseti, ég vil þakka hæstv. Ráðherra fyrir skelegga ræðu og auðvitað getur maður treyst á það að þegar að orðið Evrópusambandið er notað í hans munni að þá verður andlitið gjarnan svolítið rautt og það fylgir því reiði því að það hefur ekkert farið fram hjá neinum hver afstaða hæstv. Ráðherrans er til Evrópusambandsins, hvorki nú né fyrr. Ég hvet hæstv. Ráðherra
til þess að taka sér penna í hönd eða setjast við tölvuna sína, skrifa grein og birta í helstu dagblöðum í Evrópu og tala skýrt fyrir því að það sé ekki viðskiptafrelsi í Evrópu. Ég myndi gera það snarlega og sjá hver viðbrögðin verður. Og mér langar til þess að spyrja hæstv. Ráðherra, hefur hann mikið gert af því að ræða það þegar hann hefur verið á fundum með ráðamönnum í Evrópu í utanríkisráðherratíð sinni að fullyrða þetta við þá að þeir búa ekki við viðskiptafrelsi, að það sé ekki þannig í Danmörku, að það sé ekki þannig í Svíþjóð, það sé ekki þannig í Finnlandi, það sé ekki þannig í Þýskalandi eða Frakklandi eða öllum ríkjum Evrópu, að menn búa ekki þar við viðskiptafrelsi. Þetta auðvitað málflutningur sem heldur ekki neinu vatni. Það er bara þannig. Þegar við erum að meta aðildina að Evrópusambandinu, og ég get ímyndað mér það að hæstv. Ráðherrann sé svolítið órólegur núna vegna þess að hann er að sjá það hvernig afstaða landsmanna er að breytast í skoðanakönnunum allhressilega, að auðvitað flettast öryggis- og varnarmál inn í þetta vegna þess að þjóðir Evrópu eru þarna með samráðsvettvang til þess meðal annars að grípa til aðgerða, mjög harkalegra efnahagsráðstafana gagnvart Rússum, sem heldur betur er að hafa áhrif á stríðsrekstur Pútíns og það hversu fast land hann hefur undir fótum heima fyrir. Við auðvitað verðum að tala um mannréttindamálin líka í þessu samhengi. Við þurfum að tala um gjaldmiðilinn, við þurfum að tala um efnahagsmálin almennt og að nota hitaveituna hér sem einhver sérstök rök fyrir máli sínu og sem einhvers konar punkt gegn Evrópusambandinu er svo langsótt að ég ætla eiginlega ekki að elta neitt sérstakar ólar við það. Þetta er einfaldlega spurning um alhliða, mjög víðtækt hagsmunamat fyrir þjóðina. Það getur breyst á hverjum tíma fyrir sig, en það er ekkert frálegt við að halda því fram að aðild eða umræða aðild að Evrópusambandinu sé heppilegri í dag heldur en á öðrum tímum, einfaldlega vegna þess að afstaðan í Evrópu í friðar- og varnarmálum hún er að breytast. Hún er að breytast hratt og hæstv. Ráðherrann veit það mætavel. Ég bið hv. þingmenn að virða ræðutíma sem er takmarkaður í andsvörum. Þá svarar andsvari hæstv. Umhverfis-, orku- og loftslagsráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Já, virðulegi forseti, talandi um rauða og reiða hv. þingmenn. Ég geri engar athugasemdir við það þó að hv. þingmaður reiðist aðeins, það er allt í lagi. Sannleikanum er hver sá reiðastur. Og hv. þingmaður spyr, býtu, ertu búin að ræða þetta við þessa þjóðir eins og ekki viðskiptafrelsi? Það vita allir, sko. Sjálfsögðu. Þetta er ekkert leyndamál, þetta er tollabandalag, sko. Heldur að Danir og Svíar viti ekki að þessi í tollabandalagi? Trúir hv. þingmaður því? Nú er það þannig, eitt land var að fara út úr Evrópusambandinu. Hver voru helstu rökin? Þeir vildu viðskiptafrelsi aftur. Og ég veit ekki, það er svo skrítið þegar maður ræða við hv. þingmenn og þá ESB sinna sem að stundum poppa upp, þó að oftast var hann lítið fyrir þeim, að ég er í alvöru að halda upp í samræðum það hvort að ESB sé tollabandalag ekki, sko. Það var ekkert viðskiptaráðuneyti nema bara það sem að var að eiga við Brussel í Bretlandi áður gengu út. Þeir þurftu að setja allt á stað aftur vegna þess að þau ekki gert fríverslunarsamninga í áratugi vegna þess að Brussel gerði það fyrir þá. Og þeir voru mjög ósáttir með áhersluna þar vegna þess að það var ekki hagsmunir Breta hvernig það var gert. Þannig að stutta svarið í spurningunni hvort ég talaði um þetta við kollegana og aðra í öðrum löndum, já, en þú þarft ekki að útskýra fyrir þeim, þau eru auðvitað að vita þetta. Það er bara íslenskir ESB sinna sem bara einhvern veginn skilja þetta ekki, sem eru með alveg slíkum ólíkindum. Og mannréttindi, ég var að fara í það, virðulegi forseti, sem betur búið við með meiri og betri mannréttindi heldur flest ríki innan ESB. Þarf ég að útskýra það líka fyrir hv. þingmanni? Er það ekki eitthvað sem öllum ljóst? Og mér finnst nú hugrekki að tala um gjaldmiðilinn og fara að tala um evruna, en það er sjálfsagt að fara í það aftur, sko. Alveg sjálfsagt. Og ef menn halda það að henni sé hampað evrunni hér alla álfu í þeim löndum sem eru með evru, þá er það fullkominn misskilningur. Og það er, sko, þegar kemur að loftslagsmálum, að þá ástæðan fyrir að menn að líta til okkar, við höfum margt fram að færa, og þegar menn halda því fram að við höfum eitthvað elta Evrópusambandið í loftslagsmálum, nei, við tókum þessu ákvarðanir sjálf, sem við erum að flytja út, hugvitið, eins og til dæmis hitaveituna. Ekkert með Evrópusambandið að gera, ekki nokkurn skapaðan hlut. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Sigmar Guðmundsson.
Já, virðulegur forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir svarið. Já, auðvitað á hann fundi og hefur átt fundi með helstu ráðamönnum ríkja Evrópu í sinni tíð sem utanríkisráðherra. En það sem ég kannski reyna að draga fram er það að þótt að ríkin viti það mæta vel að þetta eru bæði skuldbindingar og svo eitthvað sem að menn leggja fram, menn fá eitthvað og gefa eitthvað, bara eins og alltaf í svona sambandi, að þetta snýst kannski það, ég held að það sé ekkert einhver almenn vitneskja það í Evrópu, meðal ráðamanna í Evrópu, að það sé ekki viðskiptafrelsi í þessum löndum. Það held ég að það sé bara, segir sig alveg sjálft að það lítur enginn þannig á. Auðvitað er það þannig að þú færir einhverjar fórnir með því að ganga inn í svona samband eins og Evrópusambandið, en þú færir líka helling í staðinn. Þetta er eins og ég var að rekja í minni fyrri ræðu, þetta er hagsmunamat út frá mörgum mismunandi þáttum og það er ekki hægt að taka út eitthvað eitt afmarkað svið og nota það til þess að slá allt hitt út af borðinu. Og við höfum talað mikið sem einn anga af þessu er auðvitað gjaldmiðillinn og svona sá efnahagslegi stöðugleiki sem að mörgu leyti er meiri í þessum löndum, sérstaklega sem að standa hér nær okkar og eru innan sambandsins, af því að þau eru með þennan stærri gjaldmiðil. Við þurfum ekki að fara mjög djúpt ofan í þá umræðu, en af því að við erum að ræða þetta núna hins vegar í samhengi við þennan ófrið og þetta stríð sem allt í einu brostið á í Evrópu, þá er það auðvitað þannig að það er ný vídd inn í umræðuna. Og það er alveg hárrétt sem að hv. þingmaður Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir sagði fyrr í dag, að kannski höfum við ekki verið nógu dugleg við að tala það að Evrópubandalagið er margt, meðal annars bandalag frið. Evrópubandalagið var stofnað frið, Evrópusambandið var stofnað frið og á stóran þátt í því að það hefur verið friðsælla í álfunni heldur en var auðvitað löngu á undan. Þannig að það eru svo margar hliðar á þessum peningi og þetta snýst miklu meira heldur en bara tolla eins og hæstvirtur ráðherrann stillir málum upp að sé einhvern veginn algjört lykilatriði í þessu öllu. Þetta eru mörg önnur svið og þetta allt saman þurfum við að samþætta þegar við erum að meta hagsmunina og ástandið í dag í Evrópu eru enn ein rökin fyrir því að það er vel fýsilegt að ganga þarna inn og hagsmunum Íslands sem betur borgið þar inni heldur en fyrir utan. Þessi skoðanaskipti breyta engum afstöðu mín í því. Forseti ítrekar það við hv. þingmenn að virða ræðutíma. Þá svarar andsvari öðru sinni hæstv. Umhverfis-, orku- og loftslagsráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Já, virðulegi forseti, hv. þingmaður og þingmenn Viðreisnar hafa verið að tala að vilja fara í Evrópusambandið til að fá viðskiptafrelsi. Það er rangt. Það gengur ekki. Þú afnemur viðskiptafrelsi. Ég skil hv. þingmann svo að hann er hættur að nota núna og þeir þessi rök, þessi viðskiptafrelsisrök, enda standast þau engin nokkra einustu skoðun. Það er gott. Hann vil hins vegar ekki fara á dýptina í umræðunni. Ég vil fara á dýptina og ég vil ræða alla þætti. Og því meira sem ég fæ að ræða þetta, því betra. Mér finnst alveg einstaklega skemmtilegt að taka þessu umræðu. Og halda því fram að Evrópusambandið einhvern veginn tryggt frið í Evrópu. NATO gerði það. Og það eru þau lönd sem fyrir utan Evrópusambandið í Vestur-Evrópu, segjum bara EFTA-ríkin, þau eru ekki að skapa neitt ófrið í álfunni. Samt eru þau ekki í Evrópusambandinu. Það er bara fullkomið misskilningur ef einhver heldur slíku fram. En við eigum að fara í dýptina og við skulum svo sannarlega fara í dýptina þegar kemur að evrunni. Gerum það. Tölum vextina. Þau eru mismunandi eftir evruríkjunum, en förum líka í það að þau ríki, hv. þingmaður ekki aðeins tala of lengi, heldur getur hann ekki hlusta á það sem að hér er sagt, en hann kemst ekki hjá því. Ef þú ert með evru á Íslandi, þá þýðir það þegar við efnahagslega áföll og það er alltaf sveiflur í öllum ríkjum, þá þýðir það atvinnuleysi. Það þýðir atvinnuleysi. Það þýðir atvinnuleysi. Og ef að hv. þingmenn ætla að tala fyrir evrunni, verða þeir að segja líka frá því. Og þeir verða líka að segja frá því, og við getum tekið bara tiltölulega dæmi sem er stutt í sögunni, sem er þegar að fjárhagshrunið kom. Ef við höfum evru, þá er hér orðið ennþá meira atvinnuleysi, miklu meira atvinnuleysi. Eins og var í þeim ríkjum sem fóru hvað verst út úr því. Og hv. þingmaður, eins og aðrir, þetta er óþægilegt, en það verður samt sagt, hv. þingmaður verður að horfa í augun á fólki ef hann ætlar að tala fyrir evru og segja það. Þið verður bara að þola það
að missa vinnuna þegar verða sveiflur í atvinnulífinu niður á við, sem verða alltaf og enginn stjórnmálamaður getur ekki lofað því alla framtíð að það mun ekki gerast. Forseti minnir hv. þingmenn á að nota ræðupúlt til að svara og koma máli sínu að. Næstur tekur til máls hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Frú forseti, ég vil byrja á því eins og svo mörg hér í dag að þakka fyrir þessa umræðu og ég bara nefna hvað gagnlegt að eiga reglulega almenna umræðu utanríkismál í þessum sal og rifja upp það sem að ég ræddi nú einhvern tímann við hæstv. Umhverfis-, orku- og loftslagsráðherra, maður farin að munda, það hvort væri ekki fleiri málasvið sem væri gott að taka þessum tökum og hvort loftslagsmálin væri ekki gott dæmi málaflokk sem væri sniðugt að fá skýrslugjöfum með þessu formi allavega einu sinni á ári. Það er búið að fara víða í umræðunni í dag og mig langar bara að tæpa á einu mjög afmörkuðu atriði í skýrslu ráðherra sem samt að ég tel eitt lykilatriðið í til dæmis þeirri deilu sem í gangi núna við Rússa, þar sem alþjóðasamfélagið að reyna að þrýsta á Rússland að hætta árásum sínum á Úkraínu. Það flækir dálítið stöðuna að Rússland á kjarnavopn. Ríki sem búa yfir slíkum gereyðingarvopnum, það bara erfiðara að tala við þau á alþjóðasviðinu. Það erfiðara að þrýsta á þau, virðist vera. Í skýrslu hæstv. Ráðherra hér kafli afvopnunarmál þar sem að bara undirstrikað það að afvopnun sé ein af lykilstoðum í þjóðaröryggisstefnu Íslands og að fyrir alþjóðaöryggi sé lykilatriði og forgangsmál að styrkja framkvæmd samningsins bann við útbreiðslu kjarnavopna og friðsamlega nýtingu kjarnorku, svokallaðan NPT-samning, sem ég verði að segja, frú forseti, ekki sá besti. Hann búinn að vera til dálítið lengi. Við erum með kjarnavopn. Það vegna þess að þessi samningur því marki brenndur að vera kannski fullmikið á forsendum kjarnavopnaveldana. Þess vegna hafa friðarsinnar lengi barist fyrir því að alþjóðasamfélagið komi sér saman einhver verkfæri sem býti betur til þess að draga úr útbreiðslu, ég ætla ekki að nota orðið útbreiðslu, draga úr þeirri freistingu ríkja sem þegar búa kjarnavopnum að halda áfram að þróa þau. Eins og raunin hefur verið hjá kjarnorkuveldunum 5 sem eru aðilar að NPT-samningnum og stýra þar með svona rauða þræðinum í afvopnunarumræðu í heiminum. Þau eru náttúrulega full að fjárfesta í uppfærslu á sínum vopnakerfum. Hvað getur litla Ísland gert í þessu? Jú, við getum nýtt okkur það að vera ein rödd eins og öll önnur ríki hafa heila rödd á alþjóðasviðinu. Við erum eitt af ríkjum Sameinuðu þjóðanna, við erum því miður eitt af ríkjum NATO, en á öllum þessum vettvangi þá getum við talað alveg jafn mikið og miklu stærri ríki og við getum talað fyrir raunverulegri afvopnun sem snýst ekki bara að ríkin sem eigi kjarnavopn í dag séu bara svolítið snyrtilegri með það, heldur snýst endanlega útrýmingu þeirra af jarðarkúlunni. Sem útrýmingu vopnanna, ekki ríkjanna, svo það sé á hreinu. Í þessu samhengi langar mig að nefna 2 þingmál sem mælt hefur verið fyrir og liggja inni í utanríkismálanefnd. Annars vegar frumvarp til laga friðlýsingu Íslands fyrir kjarnorkuvopnum og bann við
við umferð kjarnorkuknúinna farartækja sem hv. þingmaður Jódís Skúladóttir er fyrsti flutningsmaður að, og hins vegar tillögu til þingsályktunar undirritun og fullgildingu samnings Sameinuðu þjóðanna bann við kjarnorkuvopnum. Ég leyfi mér að vera dálítið bjartsýnn framgang þessara mála í utanríkismálanefnd í ljósi þess að meðal flutningsmanna beggja mála er hv. þingmaður Bjarni Jónsson sem við búum svo vel að er formaður utanríkismálanefndar. Og þetta síðar nefnda þingmál, ég ætla að koma að því seinna, en lýsa fyrst þeim áhyggjum sem ég hef af framgangi þessara mála vegna þess að þau hafa verið lögð fram áður. Tillagan að undirrita og fullgilda samning Sameinuðu þjóðanna bann við kjarnorkuvopnum var til dæmis til umfjöllunar hér á síðasta þingi og þá barst umsögn frá utanríkisráðuneytinu þar sem kom fram að afstaða Íslands til kjarnavopna sé skýr og feli í sér að stefna skuli að kjarnavopnalausri veröld. Og þar er jafnframt rifjað upp að í þjóðaröryggisstefnu sé að finna sérstakt ákvæði sem kveður á að Ísland og íslensk landhelgi sé friðlýst fyrir kjarnavopnum að teknu tilliti til alþjóðlegra skuldbindinga og þar stendur dálítið hnífurinn í kúnni. Vegna þess að ráðuneytið segir síðan hvað það þýðir að taka tillit til þessara alþjóðlegu skuldbindinga. Ráðuneytið telur nefnilega að samningurinn bann við kjarnavopnum gangi í berhögg við skuldbindingar Íslands gagnvart Atlantshafsbandalaginu. Ég vona að hv. utanríkismálanefnd leggist vel yfir það hvort það sé virkilega svo að Ísland hafi ekki sjálfdæmi í þessum málum vegna þess að við höfum gengið í Atlantshafsbandalagið eða hvort við getum sem ríki bara nýtt fullveldisrétt okkar til að friðlýsa Ísland fyrir kjarnorkuvopnum ef við viljum eða nýtt rétt okkar til að undirrita og fullgilda samning Sameinuðu þjóðanna bann við kjarnorkuvopnum sem 59 ríki hafa gert og er þess vegna orðin að fullgildum samningi. Og það er kannski það sem hefur breyst frá því að utanríkisráðuneytið mótaði sér fyrst afstöðu til þess samnings að fyrir ári þá komst samningurinn yfir þau mörk að 50 aðildarríki Sameinuðu þjóðanna höfðu fullgilt hann og þar með öðlaðist hann gildi. Og þá var NATO búið að tapa slagnum fyrir því að kála þessum samningi sem hafði verið planið fram að þeim tímapunkti. Nú er samningurinn orðinn hlutur og þá er þessi harðlína frá hernaðarbandalaginu eitthvað sem er ekki viss að íslensk stjórnvöld þurfi endilega að lepja upp lengur. En svo er reyndar annað sem íslensk stjórnvöld geta gert sem gengur ekki í berhögg við neinar alþjóðlegar skuldbindingar og það er að taka allavega samtalið. Það háttar nefnilega svo til að fyrsti aðildarríkjafundur samnings Sameinuðu þjóðanna bann við kjarnavopnum verður haldinn núna í vor og aðalritari Sameinuðu þjóðanna hefur hvatt ríki til að taka þátt í þessum fyrsta fundi hvort sem þau gerir það sem fullgildir aðilar að samningnum eða sem áheyrnarfulltrúar. Og nú langar mig að freista þess hvort ég særi ráðherrann upp í andsvar til að segja mér hvort hún sé ekki til í að endurskoða þá afstöðu sem kom fram í skriflegu svari hér fyrr í vetur það að Ísland hefði ekki í hyggju að senda áheyrnarfulltrúa á fundinn.
sérstaklega í ljósi þess að til dæmis Noregur og Þýskaland ætla að gera það. Noregur og Þýskaland hafa sömu þjóðréttarlegu skuldbindingar og Ísland gagnvart Atlantshafsbandalaginu en ætla engu að síður að mæta allavega til fundar til að heyra hvað aðstandendur samnings Sameinuðu þjóðanna um bann við kjarnavopnum hafa fram að færa og hvort Ísland og hvort hægt sé að leggja kannski eitthvað að mörkum í gegnum það samstarf í átt að kjarnorkuvopnalausri veröld sem ekki er hægt á öðrum vettvangi eins og til dæmis NPT-samningnum sem Ísland hefur sett allan fókus á til þessa. Það veitir andsvar hæstv. Utanríkisráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna og í mínum huga er grundvallaratriði hvað varðar afstöðu til samnings um allsherjarbann við kjarnorkuvopnum. Ekkert þeirra ríkja sem eiga kjarnavopn er eða ætla sér að vera aðili að samningnum. Þannig að hann mun varla skila tilætluðum árangri. Það er samstaða meðal aðildarríkja Atlantshafsbandalagsins að á meðan að kjarnavopn fyrirfinnast í heiminum verða sameiginlegar varnir einungis tryggðar með fælingarmætti þeirra, hvort sem okkur líkar síðan það betur eða verr. Þannig að kjarnorkuafvopnun verður aldrei raunhæf nema hún sé gagnkvæm og það er og hefur verið grundvallaratriði í afstöðu íslenskra stjórnvalda. Samtökin sem að samningnum standa nálgast mjög lýðræðisríki þar sem vera má að lýðræðisleg umræða getur haft einhver áhrif á þjóðaröryggi með þeim hætti að ef við missum sjónar af því að það sé ekki að afvopnunin sé ekki gagnkvæm þá geti það haft áhrif á þjóðaröryggi því að þrýstingurinn virðist minni á rússnesk, kínversk og norðurkóresk stjórnvöld sem hafa byggt upp vopnabúr sitt á undanförnum árum. Og þar af leiðir þótt markmiðið kunni eða markmiðið sé göfugt að þá sé í raun svari hann ekki hvernig skuli takast á við útlaga eins og Norður-Kóreu sem að margeflist í kjarnorkuvopnaáætlun sinni. Þannig að ég sé ekki fyrir mér eins og staðan núna að við munum breyta afstöðu okkar varðandi þátttöku eða sem áheyrnarfulltrúar vegna þess að við stöndum algjörlega með og erum hluti af sýn og afstöðu Atlantshafsbandalagsins þegar kemur að þessum málum. Það svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Virðulegur forseti, hæstv. ráðherra nefndi í svari sínu samtök sem stæðu að samningnum og það er náttúrulega rétt að þá voru samtökin ICAN sem börðust fyrir því að samningurinn myndi líta dagsins ljós og hlutu friðarverðlaun Nóbels fyrir, en nú er engin samtök sem standa að þessum samningi heldur Sameinuðu þjóðirnar. Þetta er orðinn samningur Sameinuðu þjóðanna. Og þar með þyngist nokkuð róður þeirra sem vilja standa gegn samningnum. Það er bara ekki hægt hann til. Og hvort hann muni eða muni ekki skila tilætluðum árangri, mér finnst það eiginlega ekki skipta máli. Mér finnst þau þurfa að leggja öllu lið sem gæti skilað einhverjum árangri frekar en að leggja árar í bát fyrirfram. Og ef ég væri stríðinn þá myndi ég benda á að 50 NPT-samningurinn hefur ekki skilað meiri árangri en svo að kjarnorkuríkjum hefur fjölgað á síðustu 50 árum. Og það er ekki bara Rússar sem að endurnýja kjarnavopn sín, heldur eru Bretar og Frakkar að leggja milljarða í það og Bandaríkjamenn stöðugt að endurnýja sín vopn. Þannig að er NPT-samningurinn að skila tilætluðum árangri að við erum ennþá með kjarnavopn allan heim 50 árum eftir að hann
tók gildi. Það mætti alveg segja að svo væri ekki. Og þess vegna væri ástæða til að hjálpa öðrum átökum, átaksverkefnum sem ætlað að ná álíka árangri. Og rétt vegna lokaorða hæstv. Ráðherra þegar hún sagði ekki að Ísland myndi ekki taka þátt hvorki sem fullt aðildarríki né sem áheyrnarfulltrúi vegna þess að Ísland stæði með og væri hluti af sameiginlegri sýn Atlantshafsbandalagsins. Já, en það eru Noregur og Þýskaland líka og þau ætla að mæta. Ég veit ekki til annars en að þau standi líka með og séu hluti af Atlantshafsbandalaginu. Þá veitir andsvar síðari sinni hæstv. Utanríkisráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir. Já, frú forseti, það alveg rétt, enda hafa Norðmenn og Þjóðverjar sagt að þau ætla að fylgjast með en hafa líka sagt að það engu breyta í afstöðu sinni. Þannig að þau eru þá þar með að segja að þau séu sammála okkar afstöðu. En þau hafa ekki sagst ætla að vera meðlimir, heldur fylgjast með og mæta á viðburð því mér skilst að það sé í raun ekkert til sem heitir áheyrnarmeðlimir en þú sért þá annað hvort meðlimur eða eins og þau hafa fallist á að mér skilst mæta á þennan viðburð sem framundan er. Það alveg rétt, við erum ennþá með kjarnorkuvopn og það mikil, í því felst mikil ógn fyrir heiminn allan og það hægt að spyrja hversu miklum árangri NPT hefur náð en það má þá líka spyrja hvaða árangri ætla þjóðir sem eru aðilar á þessu að ná ef að löndin ríkin sem eru með kjarnavopnin eru ekki einu sinni þátttakendur í því. Ég myndi telja það ég myndi allavega ekki treysta mér til þess að standa með slíku og ekki telja það ábyrgt að fara í eitthvað slíkt ferðalag án þess að hafa ríkin sem búa yfir kjarnorkuvopnunum og ekki eru til viðtals einu sinni þennan félagsskap að taka einhver skref í þá átt vegna þess að við höfum hér eftir sem hingað til talað fyrir því sjónarmiði að stefna skuli að kjarnorkuvopnalausri veröld og að kjarnavopnum sé eitt með markvissum og gagnkvæmum hætti. Og þar með talið höfum við talað á þann veg innan Sameinuðu þjóðanna og innan Atlantshafsbandalagsins. Og við höfum stutt margvíslegar ályktanir sem lúta að þessu markmiði. En að fara í þennan leiðangur án gagnkvæmni og án þess að hafa ríkin með, ég myndi ekki treysta mig til að styðja slíkt. Það svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Andrés Ingi Jónsson. Frú forseti, ég ætla bara að skilja hæstv. Ráðherra eftir með þá ábendingu að jú, víst til eitthvað sem heitir áheyrnarfulltrúa að þessum samningi. Það hef ég nú bara upp úr bréfi sem aðalritari Sameinuðu þjóðanna sendi öllum aðildarríkjum Sameinuðu þjóðanna í september á síðasta ári. Þar segir með leyfi forseti, ég ætla að byrja á því að lesa þetta upp á ensku, svo skal ég snara því yfir. The Secretary General also has the honor to invite the states not parties to the NPNW to attend a meeting of states parties as observers in accordance with Article 8, Paragraph 5 of the TPNW. Sem sé, aðalritari Sameinuðu þjóðanna sérstaklega búinn að benda ríkjum sem eru í Sameinuðu þjóðunum á það að 8. grein samnings Sameinuðu þjóðanna bann við kjarnavopnum býður sérstaklega upp á það að ríki geti mætt sem áheyrnarfulltrúar. Eins og Noregur og Þýskaland ætla að gera vegna þess að þannig sýnum við móralskan stuðning því verkefni sem við hljótum öll að vera sammála, hvort sem við viljum vera formlega í liði með kjarnorkuveldunum eða ekki. Við hljótum öll að vera sammála að við þurfum að beita öllum ráðum til að útrýma þessum vopnum. Já, aðalritari Sameinuðu þjóðanna. Ég hvet ráðherra til að hlusta á hann, þó ekki sé hlusta á mig. Andsvörum lokið og til máls tekur hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir.
Já, virðulegi forseti. Ég vil byrja eiginlega á því að því ég hef nú verið viðstætt nokkuð margar umræður utanríkismál og skýrslu utanríkisráðherra, en ég vil byrja á því að hrósa hæstv. Utanríkisráðherra fyrir að hafa setið hér allan tímann og tekið virkar þátt í samtali. Það er alveg ótrúlega dýrmætt núna á þessum tímum að við náum að ná upp þessu samtali, samræðum á þessum lýðræðislega vettvangi sem við erum málaflokk sem hefur sjaldan verið jafn mikilvægur og nú að við höfum einmitt svona augun blessuðu á boltanum. Þannig að ég vil þakka hæstv. Ráðherra fyrir það. Ég frétti það að ég hefði misst af forveri hennar í starfi, bara því miður náði ég ekki, ég var á fundi hér úti, en mér skilst að það hafi verið umræðu viðskiptafrelsi og ég hef heyrt þessa ræðu, ég get mér svona til það hvaða ræða þetta var, að það væri sko alls ekkert viðskiptafrelsi innan Evrópusambandsins. Þetta væri bara tollabandalag, það vissu það allir. Ég er svona giska á þetta sem nokkuð veginn ræðan. Já, Evrópusambandið er tollabandalag, fyrst og fremst utan landbúnaðarvörur. Það er svona stærsti, langstærsti hópurinn og ég hefði nú þurft að láta segja mér það tvisvar ef að þingmaður og ráðherra hjá Sjálfstæðisflokknum væri á móti því að viðkomandi lönd væri að setja tolla á landbúnað, en á móti kemur þar fullkomið viðskiptafrelsi innan þessara 27 landa. Og ekki nóg með það, það er oft sagt að við eigum að vera sem fullvalda þjóð að nýta okkur. Ég er búin að heyra fyrir ráðherra líka að segja þetta. Við eigum sko að nota tækin okkar og gera fullt af fríverslunarsamningum. Og hvernig nýtum við þau? Við nýtum þannig að Ísland er aðilega 32 samningum, 3 sem við höfum gert sjálf, 1 óstudd, en allir hinir, 29, eru gerðir í kringum fjölþjóðasamstarf, eins og til EFTA. En hvernig er það hjá Evrópusambandinu? Ef við værum þar, í því viðskiptafrelsi sem er innan Evrópusambandsins, meðal þessara landa sem eru þar, hvað hefur Evrópusambandið gert samninga við mörg lönd? 55 fríverslunarsamninga. Og það er verið að reyna að telja fólki trúi það að það ríki ekkert viðskiptafrelsi. Hvers konar orðræða er þetta? Orðhengilsháttur er þetta. Og ég segi það enn og aftur, tækifæri sem að forveri hæstv. Utanríkisráðherra sagði að væru annars vegar væru fyrst og fremst í tengslu við Brexit og fríverslunarsamninginn, þau birtast ekki í samningnum. Staða Íslands er verri eftir sem áður gagnvart Bretum heldur hún var fyrir Brexit. Það er ekki þessi frjálsa för fólks. Það var tekið hagsmunamat sem við höfum ekki ennþá fengið að sjá í utanríkismálanefnd það að fórna ákveðnum afurðum í sjávarútvegi fyrir það að vera með tollverndina áfram og jafnvel hærri og meiri í landbúnaði. Því Bretar vildu flytja meira inn á landbúnaðarvörum og það var sagt nei og á móti var sjávarútvegi fórnað. Það er bara að tala hreint út þetta. Ég segi eftir þessa umræður í dag utanríkismál að þá er ég hrædd það að samsetning ríkisstjórnarinnar hamli því að við förum í gegnum hið nauðsynlega hagsmunamat sem við þurfum á að halda núna varðandi öryggis-, varnarmál og utanríkismál. Staðan er öll önnur í heiminum í dag heldur hún var þegar stjórnarsáttmálinn var. Þessi skammsýni stjórnarsáttmáli sem afgreiðir bara Evrópusambandið út á borðinu án þess að það hafi verið látið fara fram mat. Og svo leyfa menn sér að gera það þegar við erum fullir aðilar í 30 ár að innri markaði Evrópusambandsins. Hornsteinar íslenskrar utanríkisstefnu er annars vegar EES-samningurinn og hins vegar í varnar- og öryggismálum NATO og varnarsamningur við Bandaríkin. Og er það þannig að við eigum ekki að fara í það að meta hagsmuni okkar þannig að við reynum að átta okkur á hvar þeim er best borgið fyrir okkur á næstu árum og áratugum. Og þess vegna segi ég að þessi moðsuða sem við fáum að heyra og skilaboðin frá ríkisstjórninni þegar kemur að utanríkis- og varnarmálum, þessi óskýrleiki í skilaboðum stjórnvalda og ríkisstjórnarinnar, hann er hættulegur og hann er sérstaklega hættulegur núna á þessum tími þegar við þurfum að ræða öryggi okkar og við þurfum að verja landið okkar og beita til þess öllum tiltækum ráðum. Þar með talið að meta það hvernig við getum orðið enn öflugri innan NATO. Þar með talið að meta það hvernig við getum virkjað varnarsamningi þannig að raunverulega verja okkur alla leið og við séum með á hreinu hvernig við erum varin á erfiðum tímum. Og síðast en ekki síst hvort að hagsmunum okkar, öryggi, viðskiptafrelsi
og vörnum sé ekki betur borgið innan Evrópusambandsins sem núna að taka æ meira til sín á þessu sviði. Er þá ekki betra enn og aftur, virðulegi forseti, að eiga sæti við borðið eins og við eigum í NATO og hefur skilað okkur góðum árangri? Þá tel ég tvímælalaust að við eigum að segja það sama þegar kemur að Evrópusambandinu. Við eigum að fá sæti við borðið og treysta þjóðinni til þess að fara með okkur í þá vegferð. Nú einnig umræðu skýrslu utanríkis- og alþjóðamála lokið. Tekið fyrir 4. dagskrármálið, NATO-þingið 2021, skýrsla, mál nr. 429, þingskjal 612, ein umræða og til máls tekur formaður Íslandsdeildar NATO-þingsins, hv. 2. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson. Forseti, ég mæli fyrir skýrslu Íslandsdeildar NATO-þingsins fyrir árið 2021. Á vettvangi NATO-þingsins árið 2021 bar hæst umræðu það hvernig takast ætti á við áframhaldandi landfræðilegar og hugmyndafræðilegar áskoranir frá Rússlandi. Þingmenn lýstu yfir áhyggjum af hernaðaruppbyggingu Rússa og veru tugþúsunda rússneska hermanna við landamæri Úkraínu, þrátt fyrir fullyrðingar frá Moskvu að herliðið yrði kallað heim. Enn fremur jók fangelsun Alexei Navalny, leiðtoga stjórnarandstöðu Rússlands, og brottvísun Rússa á vestrænu stjórnarerindrekum frá Rússlandi á spennuna í alþjóðasamskiptum. Þingmenn lýstu yfir áhyggjum af vaxandi kúgun stjórnvalda og kölluðu eftir áframhaldandi refsiaðgerðum nema stjórnvöldi í Moskvu endurskoðuðu stefnu sína og létu af mannréttindabrotum og sniðgöngu á alþjóðaskuldbindingum. Öryggisáskoranir á norðurslóðum fengu aukna athygli á árinu og afgreiddi varnar- og öryggismálanefnd NATO-þingsins skýrslu málið. Þar kemur fram að NATO leggi aukna áherslu á norðurslóðir og hafi aukið sýnileika sinn og fjölgað heræfingum á svæðinu. Íslandsdeild tók þátt í umræðum málið og lagði áherslu á aukið mikilvægi norðurslóða, meðal annars í ljósi bráðnunar jökla, mikils áhuga Kína og aukinna hernaðarviðveru Rússa. Þá hafi aukið aðgengi að norðurslóðum ýtt undir áhuga ríkja utan norðurslóða á svæðinu. Í umræðum var áhersla lögð á mikilvægi hlutverks NATO og þörf fyrir stefnu bandalagsins á norðurslóðum í ljósi þróunar alþjóðastjórnmála og sameiginlegs markmiðs aðildarríkjanna að viðhalda norðurslóðum sem lágspennusvæði. Jafnframt var mönnum tíðrætt hvernig styrkja mætti pólitískt samstarf innan Atlantshafsbandalagsins undir merkjum NATO 2030. Samþykkti þingið í tengslu við það verkefni ályktun stuðning við skuldbindingar NATO öfluga varnir til ársins 2030. Enn fremur hvatti þingið NATO til þess að uppfæra grunnstefnu sína í ljósi breyttra aðstæðna, þar sem rík áhersla væri lögð á grunngildi lýðræðisins og stofnana þess. Með uppfærðri stefnu væri hægt að bregðast betur við nýjum áskorunum, þar á meðal vaxandi áhrifum Kína og umsvifum Rússlands, auk þess sem í stefnunni fælist tækifæri til að styrkja tengsl bandalagsins og Evrópusambandsins. Einnig samþykkti NATO-þingið á árinu ályktun þar sem NATO hvatt til þess að koma á fót miðstöð lýðræðislegt viðnámsþol innan sambandsins, sem geti styrkt NATO og lýðræðislegar undirstöður bandalagsins. Mikilvægi miðstöðvarinnar á tímum vaxandi fjölþættra öryggisógna í heiminum væri ótvírætt en markmið hennar væri að leggja aukna áherslu á og vernda sameiginleg lýðræðisleg gildi bandalagsins. Heimsfaraldur kórónuveiru setti mark sitt á starf NATO-þingsins á árinu og fóru flestir fundir og ráðstefnur fram á fjarfundum. Enn fremur var NATO-þingið vettvangur til skoðanaskipta heimsfaraldurinn og þau áhrif sem hann hafði á málefnasvið þingsins. Rætt var efnahagslegar afleiðingar kórónuveirufaraldurs sem eins af mikilvægustu óvissuþáttum komandi ára. Það þótti ljóst að opinber fjármál yrðu ein helsta áskorun aðildarríkjanna og mikilvægt væri að standa vörð framlög til öryggis- og varnarmála. Jafnframt fór fram umræða tækniframfarir og efnavopnahryðjuverk í kjölfar heimsfaraldurs en hann hefur sýnt fram á veikleika á heimsvísu að því varðar líffræðilegar ógnir og árásir.
Af öðrum stórum málum sem tekið voru til umfjöllunar á fundu NATO-þingsins árið 2021 má nefna brotthvarf herliðs NATO frá Afganistan, efnahagslegar og pólitískar áskoranir í Hvíta-Rússlandi og umræður kjarnorkuáætlun Írans og samskipti landsins við nágrannaríki. Einnig var rætt hernaðaruppbyggingu Kína og áhrif hennar á aðildarríki NATO, alþjóðlegt vopnaeftirlit og hlutverk NATO varðandi öryggismál í geimnum. Enn fremur gaf NATO-þingið út 15 málefnaskýrslur á árinu sem nálgast má á vefsvæði NATO-þingsins. Það er 3x2 nato-pa.ent. Nú almennt NATO-þingið. NATO-þingið er þingmannasamtök sem hafa allt frá árinu 1955 verið vettvangur þingmanna aðildarríkja NATO til að ræða öryggis- og varnarmál. Á síðustu árum hefur aðildar- og aukaaðildarríkjum NATO-þingsins fjölgað ört og hefur starfssvið þess verið víkkað í samræmi við þær breytingar sem orðið hafa í ríkjum sem áður tilheyrðu Sovétríkjunum og í ríkjum í Mið- og Austur-Evrópu. 9 lýðræðisríki úr hópi fyrrverandi kommúnistaríkja eiga nú aukaaðild að þinginu, auk hlutlausu Evrópuríkjanna 4, Austurríkis, Sviss, Svíþjóðar og Finnlands, sem þýðir að þau geta tekið þátt í störfum og umræðum á þinginu. Störf þingsins beinast í auknum mæli að öryggismálum Evrópu í heild, efnahagslegum og pólitískum vandamálum í ríkjum Mið- og Austur-Evrópu og hinna hnattræna öryggiskerfi. Í Atlantshafssáttmálanum frá árinu 1949 var ekki gert ráð fyrir þinglegri ráðgjafarsamkundu, en með tímanum jókst fylgi við þá skoðun að nauðsyn væri á skipulegu samstarfi þjóðþinga í tengslu við NATO og til stuðnings bandalaginu. Þingið hefur ekki formlega stöðu innan bandalagsins en smá saman hefur komist á náin og virk samvinna stofnananna. Meginhlutverk þingsins er að efla samstöðu og samráð þjóðþinga á sviði öryggis- og varnarmála. Þingið kemur saman 2 á ári til vorfundar og ársfundar að hausti. Starfsemi þingsins fer að mestu fram í 5 málefnanefndum: stjórnmálanefnd, varnar- og öryggismálanefnd, efnahagsnefnd, vísinda- og tækninefnd og nefnd borgaralegt öryggi. Þessar nefndir eru meginvettvangur umræðna. Þær fjalla samtímamál sem uppkoma á starfssviði þeirra og vinna þau skýrslur. Nefndarálit eru oftast sett fram í formi tilmæla, yfirlýsinga eða ályktana sem nefndin samþykkir og þingið greiðir sín atkvæði Tilmælum er beint til Norður-Atlantshafsráðsins sem fer með æðsta ákvörðunarvald innan NATO og í þeim er hvatt til tiltekinna aðgerða. Ályktunum þingsins er hins vegar beint til ríkisstjórna aðildarríkjanna. Þó þingið sé óháð NATO hafa samskipti þess við bandalagið smá saman tekið á sig fastara form. Á meðal formlegra samskipta má í fyrsta lagi nefna formleg svör við tilmælum þingsins frá framkvæmdastjóra bandalagsins fyrir hönd Norður-Atlantshafsráðsins. Í öðru lagi flytur framkvæmdastjóri bandalagsins ávarp á vorfundum og ársfundum NATO-þingsins og svara fyrirspurnum þingmanna. Í þriðja lagi koma stjórnarnefnd NATO-þingsins og Norður-Atlantshafsráðsins árlega saman til fundar í höfuðstöðvum NATO í Brussel. Að lokum skal nefndur sameiginlegur fundur 3 nefnda NATO-þingsins í Brussel í febrúarmánuði ár hvert til að greiða fyrir samskiptum við starfsmenn og embættismenn NATO, SHAPE, á ensku Supreme Headquarters Allied Powers in Europe, æðstu bækistöðvar bandamanna í Evrópu og Evrópusambandsins. Á NATO-þinginu eiga sæti 265 þingmenn frá aðildarríkjunum 30. Stærsta sendinefndin er sú bandaríska með 36 þingmenn en Ísland er í hópi þeirra smæstu með 3 þingmenn. Alls á 91 þingmaður frá 11 aukaaðildarríkjum sæti á NATO-þinginu og taka þeir þátt í nefndafundum, nema fundum stjórnarnefndar og þingfundum en hafa ekki atkvæðisrétt. Þeir hafa þó rétt til þess að leggja fram breytingartillögur. Nú að Íslandsdeild NATO-þingsins á síðasta starfsári fram að alþingiskosningum 25. september áttu eftirfarandi aðalmenn sæti í Íslandsdeild. Sá sem hér stendur, Njáll Trausti Friðbertsson, formaður þingflokki Sjálfstæðisflokksins, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir, varaformaður þingflokki Viðreisnar og Willum Þór Þórsson,
þingflokki Framsóknarflokksins. Ritari Íslandsdeildar var Arna Gerður Bang, alþjóðaritari. Njáll Trausti Friðbertsson lét af störfum sem varaformaður vísinda- og tækninefndar NATO-þingsins eftir 3 ár í embætti og var kjörinn skýrsluhöfundur nefndarinnar til næstu 2 ára. Ný Íslandsdeild var kosin 1. desember í kjölfar alþingiskosninga. Aðalmenn eru Njáll Trausti Friðbertsson, formaður þingflokki Sjálfstæðisflokksins, Andrés Ingi Jónsson, varaformaður þingflokki Pírata og Stefán Vagn Stefánsson, þingflokki Framsóknarflokksins. Nú að fundum NATO-þingsins á síðasta ári. Að venjubundnu ári kemur NATO-þingið saman til funda 2 sinnum á ári. Á svokölluðum febrúarfundi heldur stjórnarnefndin fund með framkvæmdastjóra NATO og Norður-Atlantshafsráðinu. Já, þessi 2 fundir annars vegar vorfundurinn í maí og ársfundur í október eða nóvember. Og síðan kemur febrúarfundurinn líka og heldur stjórnarnefndin fund þá með framkvæmdastjóra NATO og Norður-Atlantshafsráðinu. Og jafnframt kemur stjórnarnefnd þingsins saman til fundar í mars eða apríl ár hvert. Loks halda nefndir og undirnefndir þingsins reglulega málstofur og fundi á milli þingfunda. Á árinu fóru nefndastörf að mestu fram á fjarfundum vegna ferðatakmarkana af völdum faraldursins. Þar að auki sóttu fulltrúar Íslandsdeildar ýmsa fjarfundi sem skipulagðir voru á árinu málefni NATO-þingsins. Árið 2021 tók Íslandsdeild þátt í vorfundi í maí, einnig tók formaður þátt í febrúarfundi og fundi stjórnarnefndar í mars og ársfundi í október. Annars, þetta svona stutt útgáfa af skýrslunni. Hvet þingmenn og aðra til að lesa og kynna sér málefnin og þar má líka finna ýmislegt efni og skýrslur í tenglum við starf NATO-þingsins. Og þessar 15 skýrslur hægt að finna á vef NATO-þingsins sem voru samþykktar á síðasta ári. Undir skýrsluna rita Njáll Trausti Friðbertsson, formaður, Andrés Ingi Jónsson, varaformaður og Stefán Vagn Stefánsson. Einnig má finna frásagnir frá fundum, umtalsvert nákvæmar frásagnir á vefsíðu Alþingis undir NATO-þinginu og síðan aftur ályktanir sem voru samþykktar í þinginu á síðasta ári, sem voru á síðasta ári 4, 5, 6, 7 talsins og eru líka á íslensku undir NATO-þinginu á vef Alþingis. Af nógu að taka í þessu starfi. En ég ætla svo sem ekkert að fara. Við erum búin að taka mikla umræðu þessi mál í dag sem tengjast NATO, frú forseti, og þannig að ég held að það sé komið nóg af þeirri umræðu frá minni hálfu í dag. Nú einni umræðu skýrslu Íslandsdeildar NATO-þingsins lokið. Tekið fyrir 5. dagskrármálið ÖSE-þingi 2021 skýrsla. Mál nr. 420, þingskjal 601. Ein umræða. Til máls tekur formaður Íslandsdeildar ÖSE-þingsins, hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, já, ég átti nú ekki von á því að það yrði bara flutt hér skýrsla NATO-þingsins en ekki tekið til umræðu. Það líklega vegna þess að við erum auðvitað búin að vera að ræða þessi risastóru mál í alþjóðasamhenginu núna í allan dag. En ég ætla hér að stikla á stóru í skýrslu Íslandsdeildar ÖSE-þingsins og mér finnst við hæfi núna á þessum tímapunkti að rifja aðeins upp hvað ÖSE er. Öryggis- og samvinnustofnun Evrópu, eða ÖSE, starfar á grundvelli Helsinga-lokagerðarinnar, eða eins og það heitir á ensku Helsing Final Act frá árinu 1975. Með Helsingi-lokagerðinni skuldbundu aðildarríkin sig til þess að bæta samstarf sín á milli, virða landamæri hvers annars og tryggja mannréttindi íbúa sinna. Helsingi-lokagerðin er hins vegar ekki hefðbundin sáttmáli í lagalegum skilningi þar sem hún er ekki staðfest af lögþingum í löndum þeirra þjóðhöfðingja sem undir hana rituðu. Og þetta gerir náttúrulega samstarfið að ákveðnu leyti sérstakt, en það er alveg greinilegt að okkur hefur því miður ekki tekist að
uppfylla þau skilyrði eða skuldbindingar sem gerðar voru með þessum sáttmála á sínum tíma. En ÖSE sem sagt ólík öðrum fjölþjóðlegum stofnunum hvað þetta varðar, að þetta ekki lagaleg skylda á viðkomandi ríkjum, en væri það kannski betur. Markmið ÖSE sem sagt að stuðla að friði, öryggi, lýðræði og samvinnu á starfssvæði sínu og standa vörð virðingu fyrir mannréttindum og meginreglum réttarríkisins. Það var svo árið 1990 þar sem samþykkt var svokallaður Parísarsáttmáli, annar en við vísum kannski oftar til í daglegu tali, en það var sem sagt samkomulag að innan ÖSE yrði líka starfandi ÖSE-þingi þar sem 57 þjóðþing í Evrópu, Norður-Ameríku og Mið-Asíu myndu skipa sína fulltrúa. Þetta eru 323 fulltrúar og þar af á Alþingi 3. Og þess vegna erum við 3 sem skrifum undir þessa skýrslu. Það er ég sem formaður Íslandsdeildar, Helga Vala Helgadóttir sem varaformaður og Ágúst Bjarni Garðarsson. En ég var líka í Íslandsdeild ÖSE-þingsins á síðasta kjörtímabili. Þá var Gunnar Bragi Sveinsson formaður og með okkur var Guðmundur Andri Thorsson. Afsakið þetta. Þannig að ég ætla bara að stikla svona á stóru, en það er sem sagt hefðbundið hjá ÖSE-þinginu að það séu 3 fundir á ári og ÖSE sem svona alþjóðlegur stór svona stofnun átti auðvitað í ákveðnum erfiðleikum með að aðlagast COVID því að í reglum þingsins var mjög skýrt kveðið á það að það þyrfti að kjósa og greiða atkvæði um mál í eigin persónu. En það var ekki hægt, eðli málsins samkvæmt, á tímum COVID og ég vil nú meina að það hafi tekið vel til og ég held að það hafi jafnvel bara verið miklu meira að gerast á vettvangi ÖSE á tímum COVID vegna þess að það voru haldnir fleiri fundir þá sértækari málefni og þá var það gert í gegnum fjarfundabúnað. Og mér finnst það þá sýna sig mjög að alþjóðastarf getur líka vel farið fram í gegnum fjarfundabúnað. Ég ætla samt að segja það að mér finnst það alls ekki geta komið í staðinn fyrir að hitta fólk í eigin persónu, en starfi getur verið bara enn öflugra og klárlega er hægt að spara eitthvað bæði í fjármunum en ekki síður í kolefnisspori þegar hægt er að notast við fjarfundi þegar hinu verður ekki við komið. Og það sem hefur líka verið gert töluvert í ÖSE-þinginu er að halda fundi sem eru þá með þeim hætti að formenn landsdeildanna eða formenn stjórnarnefndanna eins og það heitir mæta til fundar en aðrir fulltrúar eru á fjarfundi, svona hybrid fundir til þess að halda stærð fundanna, hafa einhver takmörk á því, á þessum miklu takmörkunartímum sem verið hafa á síðustu árum. Nú, ég ásamt því að vera formaður landsdeildarinnar þá á sumarfundinum okkar þar sem Margaret Satterfield, sænskur þingmaður, var kosin forseti, þá tilnefndi hún mig í kjölfarið sem sérstakan talsmann norðurslóðamála. Og ég hef því þá gegnt því embætti núna í nokkra mánuði, en ÖSE-þingið starfar þannig að jafnframt því að vera með 3 starfandi fastanefndir, að þá er líka töluvert talsmenn ákveðna málaflokka sem að þá flytja skýrslur og þeirra hlutverk er þá að vekja athygli á sínum málum og halda utan umræður á vettvangi ÖSE þau. Og þar var þar leiðandi ánægjulegt að fá það verkefni að halda utan umræður norðurslóðamál innan ÖSE. Það er málaflokkur sem hefur ekki hingað til fengið mikla umræðu. Þingið hefur nú kannski meira verið auðvitað að horfa á loftslagsmálin, mannréttindamálin og fókusinn kannski meira verið í Austur-Evrópu, Mið-Asíu og svo sem víðar, en kannski ekki alveg upp á norðurskautinu. Ég hafði á fyrri ársfundum komið inn með ályktanir eða breytingar á orðalögum í í ályktunum okkar umhverfismál þar sem minnst hafði verið sérstaklega á norðurslóðamál. Og það verður ennþá meira krefjandi að velta fyrir sér umræðum norðurslóðamál á vettvangi ÖSE núna á næstunni, þar sem við horfum upp á það sem er að gerast í heiminum og Rússar eru hluti af eitt af þeim ríkjum sem hafa landamæri á norðurslóðum og tilheyra norðurskautsráðinu
og ég var þar af leiðandi að vonast eftir því að geta átt gott samstarf við fulltrúa í öllum norðurskautsríkjunum í vinnu minni. Hef nú þegar haldið einn fjarfund þar sem að ég fékk fulltrúa allra norðurskautslandanna, en alls ekki allir tóku til máls og Rússinn gerði það ekki. Þetta var svona 2-3 vikum fyrir innrásina. En eins og ég sagði hérna áðan þá því miður þannig komið að markmiðum ÖSE hafa ekki náðst, og það var það mjög sérstakt að vera á síðasta ÖSE-fundinum núna úti í Vín, þar sem að þá nóttina hafði Rússland, sem auðvitað hluti af ÖSE, ráðist inn af fullum krafti inn í Úkraínu, sem líka hluti af ÖSE. Rússnesku fulltrúarnir voru á fjarfundi, Úkraínumaðurinn var á staðnum og lýsti þessum hörmungum og þeirri miklu seiglu sem byggi í úkraínsku þjóðinni og hvernig hann og samþingmenn hans myndu berjast og verið væri að vopnvæða þingmenn. Það var auðvitað átakanlegt á að hlusta, en það auðvitað svo að eins og ég nefndi hér áður þá hefur maður fundið þessa spennu stigmagnast, og á vettvangi ÖSE hefur auðvitað verið til umræðu og komið til mjög harðra orðaskipta varðandi stöðuna á Krímskaga, innrásina þar á sínum tíma, innrásina í Georgíu og svo sem Nagorno-Karabakh og fleiri svæði sem hafa verið undir í þeirri umræðu. Á ársfundinum okkar síðasta sumar, sem var haldinn svona með mjög sérstöku þætti, þá mætti ég sem fulltrúi Íslandsdeildar, en aðrir voru viðstaddir í gegnum fjarfundarbúnað. Þá var svo komið að ekki var hægt að greiða atkvæði hefðbundnar ályktanir vegna þess að reglurnar gera ráð fyrir því að það sé gert með handauppréttingum, en það var þó búið að koma áleiðis breytingum þannig að það var hægt að kjósa forseta þingsins og hægt var að bera fram brýn málefni. Og þar voru brýn málefni og ályktanir sem voru samþykktar. Sú fyrsta fjallaði aukna kynþáttafordóma á ÖSE-svæðinu, önnur aðgerðir hvítrússneskra stjórnvalda gagnvart stjórnarandstöðu og sú þriðja uppbyggingu herafla Rússa við landamæri Úkraínu og hernumdum svæðunum. Og þetta í júlí á síðasta ári, byrjun júlí 2021. Rússar og hvítrússar mótmæltu ályktunum harðlega, og ég ætla að grípa hér aðeins niður. Ég er ekkert að lesa þessa skýrslu, hún liggur fyrir og þingmönnum og öðrum geta kynnt sér það, en svona aðeins til að setja okkur inn í það hvernig orðræða þessa aðila á þessum fundi. Þá til dæmis ítrekuðu Rússar þá afstöðu sína, Krímskagi væri bara hluti af Rússlandi, og maður hefur margoft heyrt þá hvernig þeir standa vörð það og hvernig þeir lýsa ástandinu á Krímskaga með allt öðrum hætti heldur en Úkraínumennirnir sem sitja sama fund. Og maður stundum veltir því fyrir sér hvort að aðilar séu að ræða sama hlutin þegar þeir eru að tala þessi mál, því að sjónarmiðin eru svo ofboðslega ólík að það bara engin heil brú þarna á milli. En þeir vildu ítrekuðu þetta að Krímskagi væri hluti af Rússlandi og flutningur herafla innan Rússlands væri þeirra innanríkismál og kæmi okkur þar af leiðandi ekkert við. Rússar hvöttu til þess að ÖSE-þingið yrði vettvangur samræðna og samstöðu frekar en sundrungar. Formaður hvítrússnesku landsdeildarinnar mótmælti ferðabanni þarlendra stjórnmálamanna sem sett var á af hálfu Evrópusambandsins í kjölfar þvingara lendingar farþegaflugvélarinnar í Minsk í maí það ár. Fulltrúinn sagði óásættanlegt að ræða viðkvæm pólitísk mál í einu aðildarríki þegar fulltrúar ríkisins hefðu ekki tök á að taka þátt í umræðunni nema með fjarfundabúnaði. Hann sagði skoðanafrelsi og tjáningafrelsi hafa breyst í götulýðræði og uppþot í Hvíta-Rússlandi og benti á að hollensk stjórnvöld hefðu beitt mótmælendur harðræði í fjölmennum mótmælum gegn samgöngubanni í tengslu við útbreiðslu COVID-19 þar í landi í byrjun árs. Og það óhætt að segja að þessi skilaboð reiddu auðvitað bæði hollenska fulltrúa en líka aðra fulltrúa ÖSE-þingsins, þegar nú ætla ég ekki að verja það hvernig fórum einhver mótmæli í Hollandi, en að að bera þetta tvennt saman og leggja það að jöfnu. En eftir að Lúkasjenko hreinlega stal forsetastólnum
í kosningunum 2020 þá brutust auðvitað út mjög mikil mótmæli í Hvíta-Rússlandi og sjaldan hafa þau verið meiri en þarna. Það eru þúsundir manna í fangelsi í Hvíta-Rússlandi, fréttamenn og stjórnarandstæðingar sem hafa fæstir fengið einhvers konar réttarhöld. Jafnvel þó að réttarhöld hafi verið haldið þá hafa þau verið lokað og meinað öllu því sem við teljum eðlilegt og hluti af alþjóðalögum. Þannig að þessi sýn þessara aðila sem þarna tala, annars vegar frá herrum Rússlands það sem þeir telja innanríkismál Rússlands þegar verið var að ræða þá Krímskaga og hins vegar Hvíta-Rússland þar sem forsetinn hreinlega fyrirskipaði farþegaþotur sem var að fljúga yfir lofthelgina að snúa við og lenda í Minsk og 2 farþegar þessara farþegaþotu voru dregnir út og fangelsaðir og ef ég best veit sitja enn í fangelsi. Svona veruleikinn í þessum löndum og þetta okkur svo fjarri en birtist okkur svo með áþreifanlegu hætti í því sem að gerast í dag, hversu mikilvægt að halda alltaf á lofti mannréttindum og alþjóðalögum. Mig langar að vísa það var góð ræða hjá framsögumanni í stjórnmála- og öryggismálanefndinni, hann Litái og eins og ég sagt áður í dag að það áhugavert að hlusta á félaga okkar í þessum 3 litlu Baltic löndum þegar þeir tala öryggismálin og ítreka eftir þetta var í júlí á síðasta ári þar sem hann var að hvetja okkur til að takast á við þessar óvæntu áskoranir sem þá var heimsfaraldurinn en minna okkur jafnframt á öryggismálin og hann harmaði það að öryggi á ÖSE-svæðinu hefði verið ógnað með hernaðartilburðum, hernámi, innlimun landsvæða og mannréttindabrotum. Og það hefði ekki tekist að leysa átökin í Úkraínu, Georgíu, Nagorno-Karabakh eða Transnístríu. Auk þess sem fjölþáttaógnir og netárásir færðu sífellt í aukana. Alþjóðleg samvinna væri í uppnámi og þingmenn þyrftu að axla ábyrgð sína og standa vörð gildi ÖSE. Og þegar maður les þetta þá þetta svo sannarlega góð áminning. Á sama tíma fléttum við hér í símanum okkar og sjáum að 71 barn hefur verið drepið í árás Rússa á Úkraínu. Þar af leiðandi alveg ljóst að þau fallegu og mikilvægu markmið sem sett voru fram með ÖSE og ÖSE-þinginu og ÖSE-þingmenn hafa alla jafna reynt að halda á lofti. Því miður erum við bara mjög langt frá þessum markmiðum. En eftir að hafa verið svona neikvæð þá ætla ég samt sem áður að segja það að ég hef ekki trú á því að það þýðir neitt annað en að halda áfram og bara ítreka það að ég sem fulltrúi ÖSE-þinginu tek til máls og ræði mannréttindi, ræði mikilvægi alþjóðalaga og ég hvet okkur öll þingmenn þegar við erum á erlendu vettvangi að nota tækifærið ávallt og taka til máls og hnykkja á því sem skiptir öllu máli til að möguleiki sé að halda uppi friði. Það að alþjóðalög séu virt og mannréttindi og jafnrétti sé ávallt virt. Nú einni umræðu skýrslu Íslandsdeildar ÖSE-þingsins lokið. Tekið fyrir 6. dagskrármálið Alþjóðaþingmannasambandið 2021 skýrsla, mál númer 430, þingskjal 613, ein umræða. Til máls tekur formaður Íslandsdeildar Alþjóðaþingmannasambandsins, hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hildur Sverrisdóttir. Frú forseti. Á þingskjali 613 liggur fyrir ársskýrsla Íslandsdeildar Alþjóðaþingmannasambandsins og mun ég í stuttu máli gefa þingheimi kynningu á helstu málum í brennidepli innan sambandsins á liðnu ári. Ársskýrsla Íslandsdeildar fyrir árið 2021 gerir störfum þingmannanefndarinnar ítarleg skil auk skipan Íslandsdeildar. Ég mun því aðeins stikla á stóru hér en vísa að öðru leyti í skýrsluna sem mælt fyrir. Aðild að IPU, sem erlend skammstöfun fyrir Alþjóðaþingmannasambandið, áttu í lok árs 2021 178 þing en auka aðild að sambandinu 13 svæðisbundin þingmannasamtök. Markmið sambandsins að stuðla að skoðanaskiptum þingmanna frá öllum heimshornum alþjóðleg málefni, vinna að friði og samstarfi þjóða
og treysta í sessi lýðræði og þjóðkjörin fulltrúaþing. Áhersla er lögð á að standa vörð um mannréttindi sem eins af grundvallarþáttum lýðræðis og þingræðis. Þá vinnur IPU að styrkingu þjóðþinga og aðstoðar við þróun lýðræðislegra vinnubragða innan þeirra. Sambandið styður starfsemi Sameinuðu þjóðanna og á margvíslegt samstarf við stofnanir þeirra. IPU heldur 2 þing á ári, auk þess heldur sambandið alþjóðlegar ráðstefnur og málstofur, oftast málefni sem efst á baugi innan Sameinuðu þjóðanna hverju sinni og þá gjarnan í tengslum við tiltekna ráðstefnu Sameinuðu þjóðanna. Af þeim fjölmörgu málum sem fjallað var á vettvangi Alþjóðaþingmannasambandsins eða IPU á árinu 2021 vil ég leggja áherslu á nokkur atriði, en þau tengjast öll markmiðum sambandsins sem að vinna að friði og samstarfi meðal þjóða og treysta lýðræði og þjóðkjörin fulltrúaþing í sessi. Á árinu 2021 bar hæst umræður þær áskoranir sem heimsfaraldur kórónuveiru skapaði þjóðþingum heims. Á haustþingi IPU var samþykkt ályktun hvernig nýta megi alþjóðlegan stuðning þjóðþinga til að jafna dreifingu bóluefna í baráttunni við COVID-19. Þar var lögð áhersla á nauðsyn þess að alþjóðasamfélagið tryggi tímanlegan, sanngjarnan og hagkvæman aðgang að öruggum og viðurkenndum bóluefnum. Þá var áréttað að umfangsmikil bólusetning gegn COVID-19 stuðli að almannaheill á heimsvísu. Í umræðum var enn fremur bent á skýran mun milli Afríku og umheimsins í alþjóðlegri dreifingu bóluefna. Einnig var á árinu haldinn fundur þingkvenna þar sem rætt var áhrif COVID-19 á jafnréttismál og hvernig tryggja megi jafnrétti kynjanna á tímum heimsfaraldurs. Enn fremur gaf IPU út leiðbeiningar hvernig þjóðþing geta tryggt að afskipti stjórnvalda á tímum COVID-19 taki mið af jafnréttissjónarmiðum og brjóti ekki gegn mannréttindum. Jafnframt voru útbúin 2 mínútna myndbönd þar sem kynnt var hvernig þjóðþing og þingmenn hefðu brugðist við faraldrinum á heimsvísu. Þá fór fram umræða hlutverk þjóðþinga við að sigrast á heimsfaraldri og voru þingmenn sammála að COVID-19 hafi sýnt fram á að IPU hefði hæfni og getu til að aðlagast nýjum áskorunum og óvæntum aðstæðum. Áskoranir samtímans fyrir lýðræði og leiðir til að sigrast á sundrungu í samfélögum voru jafnframt í brennidepli og samþykkti IPU yfirlýsingu þar sem helstu áhersluatriði umræðunnar voru dregin fram. Forseti IPU sagði í umræðu yfirlýsinguna að undanfarin 2 ár hefðu einkennst af hættulegri afturför varðandi sameiginlegar skuldbindingar alþjóðasamfélagsins gagnvart mannréttindum og lýðræði. Faraldur valdarána og beinna árása á stofnanir þjóðþingja hafi átt sér stað meðal annars í Súdan, Mjanmar og Afganistan. Alþjóðasamfélagið þurfi að standa saman og krefjast þess að horft verði til stjórnskipulegra reglna. Þá lagði hann áherslu á mikilvægt starf IPU við að verja lýðræðið og aðstoða aðildarríki IPU við að virða lýðræðislega stjórnarhætti. Á haustþingi IPU var samþykkt ný stefna fyrir árin 2022 til 2026. Stefnan er aðgerðamiðuð og sniðin að því að IPU nái að vinna að markmiðum sínum og standist þær alþjóðlegu áskoranir sem framundan eru. Sérstök áhersla er lögð á lýðræði, mannréttindi, loftslagsbreytingar og stuðning við innleiðingu Parísarsamkomulagsins. Jafnframt hefur IPU í samstarfi við Alþjóðaheilbrigðismálastofnunina eða WHO að Sameinuðu þjóðirnar staðið fyrir fjölmörgum ferfundum heimsfaraldurinn og áhrif hans á ýmsa málaflokka. Þar hafa þingmenn og sérfræðingar haft vettvang til skoðanaskipta áhrif hans, aðgerðir og þróun. Þá hefur heimsfaraldurinn með sínum ströngu ferðatakmörkunum opnað á möguleika þingmanna til að nýta sér fjarfundi í auknum mæli til framtíðar. Enn fremur voru þingmenn aðildarríkjanna sammála að baráttan við faraldurinn hefði varpað ljósi á mikilvægi enn frekari samstöðu og alþjóðlegs samstarfs. Forseti, af öðrum stórum málum sem tekin voru til umfjöllunar á fundum IPU árið 2021 má nefna stefnumótun þjóðþinga til að efla frið og öryggi með áherslu á loftslagsbreytingar og aðlögun. Þá ályktaði IPU samþættingu stafrænnar tækni að hringrásarhagkerfinu
svo ná megi þróunarmarkmiðum Sameinuðu þjóðanna og alþjóðlega löggjöf til að berjast gegn kynferðislegri misnotkun barna á internetinu. Að lokum ber að nefna mikilvægt starf sambandsins við að efla lýðræði en mörg aðildarþing þess eru ekki lýðræðislega kjörin og í sumum fer ekkert eiginlegt löggjafarstarf fram. Sem dæmi slíkt starf á árinu 2021 má nefna svæðisbundnar málstofur heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna og áhrif heimsfaraldurs COVID-19 á innleiðingu þeirra. Enn fremur gefur Alþjóðaþingmannasambandið út handbækur og skýrslur fyrir þingmenn til að aðstoða þá við að hafa áhrif í ólíkum málaflokkum. Á árinu var meðal annars gefin út handbók í samstarfi UN Women kynbundna lagasetningu og skýrsla kynferðislega áreitni og ofbeldi gegn konum í þjóðþingum Afríku. Forseti, ég vil taka fram að mikil áhersla lögð á mannréttinda- og jafnréttismál í starfi IPU. Í því samhengi vil ég nefna að sérstök nefnd mannréttindi þingmanna sem gegnir veigamiklu hlutverki innan IPU og gefur út viðamikla skýrslu fyrir hvert þing. Á grundvelli skýrslunnar samþykkir ráðið fjölmargar ályktanir mannréttindabrot gegn þingmönnum. Nefndin vinnur mikið starf á milli þinga þar sem hún fer yfir mál þingmanna sem mannréttindi hafa verið brotin á, hvort sem er að ræða fangelsun, hótanir, barsmíðar, mannshvarf eða dauðsfall. Þá vil ég nefna þá miklu áherslu sem Alþjóðaþingmannasambandið leggur á að styrkja hlut kvenna í stjórnmálum með ráðstefnum, fundum og útgáfu handbóka og skýrslna, svo og með ýmsum formlegum og óformlegum hætti. Jafnframt hefur árleg samantekt samtaka á stöðu kvenna í þjóðþingum heims vakið athygli og er iðulega vitnað til hennar í umræðum og í fjölmiðlum. Þá er norrænt samstarf mjög sterkt innan IPU og eru norrænu landsdeildirnar almennt mjög virkar í starfi sambandsins. Norrænu landsdeildirnar halda samráðsfund til undirbúnings fyrir hvert IPU-þing og fer Íslandsdeild með formennsku í hópnum núna í árið 2022. Það er ljóst að fjölbreytt verkefni bíða IPU á árinu 2022 og ber það helst að nefna umræðu áskoranir samtímans fyrir lýðræði og baráttuna gegn loftslagsbreytingum. Eins og áður sagði að gerð grein fyrir því sem fram fór á fundum nefndarinnar í fylgiskjölum skýrslu þeirra sem hér er mælt fyrir og vísa ég til hennar varðandi frekari upplýsingar störf nefndarinnar. Ég vil að lokum þakka Íslandsdeildarmönnum gott samstarf á þessum mikilvæga vettvangi og læta svo mæltu lokið umfjöllun minni skýrslu Íslandsdeildar IPU fyrir árið 2021. Nú er einni umræðu skýrslu Íslandsdeildar Alþjóðaþingmannasambandsins lokið. Tekið er fyrir 7. dagskrármálið, kosningalög og starfsemi stjórnmálasamtaka, viðmiðunardagur kjörskrár og fleira. Frumvarp mál nr. 424, þingskjal 605, önnur umræða. Enginn hefur kvatt sig hljóðs og er umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Útbýtt er á fundinum þingskjali 650, stjórn fiskveiða og fleira stjórnarfrumvarp, þingskjali 652, lögreglulög, frumvarp flutningsmaður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir og fleiri, þingskjali 653, viðurkenning á heilbrigðismenntun sem aflað hefur verið í öðru landi, fyrirspurn flutningsmaður Helga Vala Helgadóttir, þingskjali 658, grænar fjárfestingar ríkisins, fyrirspurn flutningsmaður Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Fleira liggur ekki fyrir þessum fundi. Boðað verður til næsta fundar með dagskrá. Fundi er slitið.